ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט. אונזער היינטיגע גאסט איז ר' ישראל מאזעס, א משפיע אין ארץ ישראל וואס טוט אויף אסאך פאר בחורים און פאר יונגעלייט און פאר מענטשן וואס זוכן צו ווערן נענטער צו די אייבערשטער. ר' ישראל איז זייער א אינטערעסאנטע מענטש, זייער א original מענטש, אים קען מען נישט קאפיען, he is one of one, און איך האף אז די עולם גייט enjoy ען און הנאה האבן פון די אינטערוויו מיט הרב החסיד ר' ישראל מאזעס שליט"א. איר זענט ארץ ישראל'דיגע? יא, וואס זאגסטו? יא, ברוך השם. פון ווי? וואס הייסט פון ווי? איך וואוין דא אין ירושלים. גאנץ לעבן? יא, ניין, איך בין געבוירן אין בני ברק, אבער אלט וואוין איך דא. ווי אין בני ברק? וואס הייסט ווי אין בני ברק? אין בני ברק אין וויזשניץ. אה, קומסט פון וויזשניץ? יא יא. okay, און איך שטעל מיך פאר דעמאלטס איז געווען איין וויזשניץ. יא, איין וויזשניץ, צוויי וויזשניץ. לאמיר רעדן למעשה, לאמיר רעדן למעשה, דו הערסט? so לאמיר רעדן למעשה, וואס מיינסט וואס מיינט למעשה? למעשה מיינט צו זאגן, למעשה מיינט צו זאגן אז א מענטש watch ט די פאדקעסט יא, ער דארף מיט עפעס ארויסקומען, נישט סתם ער האט געהערט אה א מענטש, אינטערעסאנטע מענטש, funny guy, וואס גייט אים העלפן פאר זיין לעבן, פארשטייסט? נאכאמאל, ס'דא איינער ס'זוכט די views, קען זאגן ס'איז אויך א געוואלדיגע זאך אז מ'האט views, מ'מאכט פרנסה, אבער ס'נישט דאס די תכלית, די תכלית איז אז איין מענטש, פון די אלע מיליאנען מענטשן וואס זיי זעען עס, זאל עפעס רוקן אין זיין קאפ, אנהייבן צו טראכטן אנדערש. יא, 100%. ווייל רוב מענטשן טראכטן א גאנצע צייט, ער קען נישט ארויסגיין פון זיין box, ער טראכט אלעס איז אין די אין די box, ער קען נישט זען, ער קען זיך נישט זען אינדרויסן, וואס גיי איך האבן פון דעם, א יעדע זאך, ער זאגט אים אפשר קענסטו מאכן, וואס גיי איך האבן פון דעם, גיי ארויס פון די איך, זע די picture, זע זע וואס גייט דא פאר, זע די גאנצע זאך, גיי ארויס פון דיין לעכל, רוב מענטשן לעבן א גאנץ לעבן, זיי קענען זיך נישט ארויסזען, אפילו יעצט ער קומט אין בית מדרש, ער קומט דאווענען, קומט ער אויך נאר פאר, ער קען נישט כאפן ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ער קען זינגען זייער שיין מיט א קוואר, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, אבער וואס האט דער באשעפער מיט אים, ווען האט ער די לעצטע מאל געטראכט פון אים, ווען האט ער גערעדט מיט אים, ווען ער דאגה'ט און ער פירט און ער מאכט און ער נעמט קאנטראל, פארשטייסט פארוואס? ווייל ער ווייסט דא א באשעפער ערגעץ, מ'האט אים דערציילט, אבער ער לעבט נישט מיט דעם, ס'איז אפגעהאקט, די קאפ פארט אויף איין זייט, יא, ער ווייסט דא א באשעפער, יא, שמע ישראל, ער גייט דאווענען, ער לייגט ארויף תפילין, ער לויפט, ער גייט, ער קומט, ער האט איין דזשאב, נאך א דזשאב, ער מאכט נאך א ביזנעס, נאך א deal, ער flip ט, ער מאכט, ער לויפט, ער קומט. למעשה ווי איז דער מענטש, וואס מאכט ער מיט זיין לעבן? ווייסט okay, אלע גייען פון דא, קיינער בלייבט נישט דא, יא? יא. פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? דו מאכסט דאך אסאך פאדקעסט, אסאך גייען, יא, יעדער שטייט, פארשטייסט? קיינער בלייבט נישט דא. פארשטייסט? מענטשן בלייבן נישט דא. אלע קומען און גייען. און און א יעדן טאג, א יעדן טאג הערסטו א מזל טוב, א יעדן טאג הערסטו א ברוך דיין האמת. מען האלט עס א יעדן טאג מיט, אבער וואס, קענסט זען אינמיטן א לוויה מענטשן שלאגן זיך שוין דארט, צוזאמען מיט די ירושה, און וואס וועט זיין, ער רעדט שוין נישט מיט אים און ער מיט יענעם, דו ביסט דו ביסט מארגן next, וואס גייט דא פאר? נאר וואס, די מח ווייסט איין זאך, און די הארץ לעבט עס נישט, עס איז גארנישט, מען האט געבויעט א נייע community, עס איז דא אזא נייע, וויאזוי רופט מען עס, א community? יא, מ'האט געבויט אזא נייע דאס אויף א אידישע וועג, אבער בעצם וואס די חילוק פון א איד מיט א גוי, פארשטייסט? און די joke פון שידוכים מיט מיידלעך יא, אז א גוי דארף א מיידל, א איד דארף א שידוך, און א איד דארף פרנסה, איינער צו לעבן פאר בהמה איז טאקע וואס די חילוק? א איד איז הייליג, מ'רעדט נישט א איד איז א נשמה חלק אלוקה ממעל, אבער מ'רעדט אויף די צורה פון לעבן הייסט די צורה פון לעבן אז איך האב יוצא געווען, איך בין גוט, איך בין גוט, יא, איך האב יוצא געווען, איך בין, איך קען גיין ווייטער, איך קען ווייטער לעבן מיין לעבן, כאילו, יוצא געווען. איך זאג די אידן, זיי קומען דא פון אמעריקע אויף יום טוב, יא, מען גייט צוריק אין אמעריקע, זאגט מען back to reality. וואס איז געווען סוכות? וואס, ביסט געווען אין עולם הדמיון? ווי ביסטו געווען? וואס איז reality? reality איז די אנגעצויגנקייט, די נאכלויפן די דאלער, די די זיין נערוועז מיט busy, מיט מיט מיט, איך האב נישט קיין צייט, איך קען נישט רעדן, וואס מיינט reality? וואס מיינט reality? וואס איז אידישקייט? אידישקייט איז דמיון? ס'איז פס. אמאל זאגט מיר איינער, פרעג איך אים, אמאל רעדט צו מיר א איד, פרעג איך אים וואס איז מיט די פרנסה, ער פרעגט מיר וואס מאכט פרנסה, און זאג איך אים ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, זאגט ער מיר יא אבער back to reality, זאג איך אים reality איז דא א באשעפער, דיין באשעפער וואס דו האסט, פארשטייסט דיין באשעפער וואס דו האסט אין דיין קאפ, וואס יא, וואס ער איז דארט ברענג אים אהער, און דער וואס דו האסט דא שיק אים אהין, פארשטייסט? געב א דריי דיין קאפ, כאפ! פארשטייסט? וויאזוי בין איך אנגעקומען דא? דער אייבערשטער האט מיך גענומען און געברענגט דא, פארשטייסט? ס'איז נישט, איך האב דיך נישט געזען אסאך יארן, יא? וואס איז געשען? דער אייבערשטער האט אזוי געפירט אז זאל איך ארויספארן א WhatsApp מיט א דעיט מיט א ס'קומט אלץ דער אייבערשטער, ס'איז נישט איך האב עס געטון נישט דו, פארשטייסט? ס'איז יעדער איינער, אבער דאס איז די זאך, נאכאמאל ווען א מענטש איז צוקנאקט און צובראכן, צופליקט, ער ווייסט דא א באשעפער און דא אזוי וויל דער אייבערשטער, אבער ווען הייבט אן צו, זאכן רוקן זיך, הייבט אן צו נעמען credit, זעסט קוק וואס כ'האב געטון, דא זאגט די תורה, דא זאגט די תורה, דא זאגט די תורה, אה יא, זאג נישט כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זאג נישט אז דו האסט עס געמאכט. און דאס איז זייער שווער פאר א מענטש צו זאגן, ווייל ער האט דאך געארבעט אזוי שווער, פארשטייסט? אבער דאס זאג איך, מען דארף אריינלייגן אלע כוחות, אלע כוחות, אלע כוחות מען האט, צום point, אלע כוחות צום point. וואס מאך איך דא אויף די וועלט? און וואס האב איך מיטן אייבערשטן? וואס האב איך מיטן אייבערשטן? וואס וואס איז מיין קשר צום אייבערשטן? וואס האב איך מיט דעם? למעשה ווי בין איך, יא? יעדער איינער האט א נשמה, יעדער איד וויל זיין וואויל, יעדער איד איז וואויל, אבער למעשה, איך, לעב איך די אידישקייט, לעב איך ווי א איד, צו לעב איך אזוי ווי א גוי, אבער איך וויל נישט קיין גיהנום, איינער זאגט מיר ער גייט אין בית מדרש, ער וויל נישט קיין גיהנום, ער וויל נישט קיין גיהנום, זאג איך אים, ער גייט אין גיהנום, ער זאגט מיר איך שפיר א גיהנום אין בית מדרש, זאג איך אים פארוואס גייסטו דאווענען, זאג מיר דיין, זאגט ער מיר איך וויל נישט קיין גיהנום, זאג איך אים ווילסט קיין גיהנום דארט, דו באקומסט עס דא, פארשטייסט? מען דארף קומען אין בית מדרש ווייל דו האסט ליב דעם אייבערשטן, לעב מיטן אייבערשטן, און ארויסגיין פון די א victim פון די פון די פון די גאנצע קאפ אזוי ווי דער אייבערשטער וויל אונז לייגן אין די רערן מיט די גיהנום, ס'איז דא א גיהנום, זיכער איז דא א גיהנום, ס'איז א חלק פון יסודו פון, ס'איז זיכער דא א גיהנום, איז דא יש דין ויש דיין, איז דא שכר איז דא עונש, אבער די עונש איז נישט קיין שטראף אזוי ווי מ'גייט דיך א נקמה, ס'איז פארקערט מ'גייט דיך ריין מאכן, מ'מאכט ריין א מענטש. אבער ווייל די עולם איז היינט צומישט און צוחישט מיט די רגש'דיגע וועלט, מענטשן זענען נישט געזונט, אכציג פראצענט פון די וועלט. נישט געזונט? נישט געזונט, ברגש, די עולם אין emotional איז נישט געזונט. וואס מיינט דאס? מיינט מיינט נישט, ער קען נישט געבן love, קען נישט נעמען love, קען נישט רעדן צו א מענטש נארמאל, קוקן אין פנים, זאגן וואס זיי האבן צו זאגן, אלעס איז אזוי ווי, קענסט מיך צוריק call ן? איך קען דיך צוריק רופן? ניין, איך מיין, ס'איז נאר א משל, יא, זאגט א מענטש גוט מארגן, ער קוקט אויף יענע זייט, וואס קוקסטו? איך. כאילו האט דיך נישט באמערקט, ווייסט איך מיין, אדער א מענטש ווילסט אים געבן שלום עליכם, איך קען דיך, איך קען דיך יא, איך קען דיך נישט, וואס האסטו מורא? מיינסט איך דארף געלט? וואס זאג מיר וואס איז וואס איז דיר געפאלן א פחד? לאמיר זאגן איך דארף געלט, וואס איז געשען וואס? א געזונטע מענטש, שלום עליכם שלום, וואס גייט פאר? א מענטש שמייכלט, wow, אזא שמייכל האב איך לאנג נישט געזען, דאס זאגט א געזונטע מענטש, א קראנקע מענטש, יא? א קראנקע מענטש, גלייך הייבט ער אן, די קאפ הייבט אים אן צו לויפן, און ער קען נאך נישט רעדן, און ער ווייסט נאך נישט ווי צו deal ן מיט דעם, יא? ער זעט א מענטש וואס איז נישט פונקט אזוי ווי פון זיין דאס, יא, ער ווייסט, וויאזוי רעד איך מיט אים, וואס זאג איך אים? א מענטש פרעגט אים א שאלה, עס קומט א גוי, פרעגט, what's די, איך ווייס נישט, call the rabbi, איך פארטרעט נישט די, פשוטע זאכן, נאכאמאל, ער נישט, די רגש'דיגע וועלט, יא, מען זאגט מען דארף מורא האבן פון, ער זעט א לייב, יא, לאמיר זאגן אז א מענטש זעט א לייב, יא, איז א געזונטע מענטש כאפט פלייצע לויפט אוועק, יעצט ווען א מענטש ווייסט נישט וואס צו טון, און ער ווערט פארפרוירן יא, ער האט מורא אבער ער מאכט נישט גארנישט, ער עסט אים אויף פארשטייסט, ער כאפט נישט די אלע זאכן יא, ס'איז פשוט די עולם הרגש, די עולם הרגש, די משל חלק פון א מענטש, די פשוטע זאך פון שפירן ס'איז מיר קאלט, ס'איז מיר הייס, ס'איז מיר הייס, פארמאך, מאך אויף די steam, קענסט די מענטשן אלץ איז מיר גוט, אלץ איז מיר גוט, ס'איז גוט, ס'איז גוט, לויט, זאג מיר וואס גייט פאר מיט דיר, ווילסט טרינקען צו נישט? ניין ניין איך דארף נישט, ס'איז גוט, אדער אדער פארקערט איינער איז אויף די אנדערע זייט, האסט גרעיפ דזשוס? ניין גרעיפ דזשוס מיט סעלצער, האסט סעלצער? געב מיר cola אויך, די קוקן די מענטשן זיי ענדיגן נישט, ס'איז צוויי מענטשן ביידע זענען נישט אויף דאס, אדער א מענטש וואס איז אינגאנצן צוקוועטשט ער קען נישט, א יעדע זאך ס'קומט א פורים יא אנשטאט צו זיין פרייליך ווערט ער אנגעצויגן מיט נערוועז, יא גוט דעם גוט נישט געווען מיט די גאולה, און מתנות לאביונים, ער איז יא אביון נישט קיין ער טרעפט קיין אביון ער ווייסט נישט וואס צו טון. ער איז אינגאנצן צושפילט, יעצט, זיינע קינדער מיינען דאס איז אידישקייט, לאז מיך אפ, איך וויל לאמיך לעבן ווי א נארמאלער דאס, פארשטייסט? לאמיר לעבן ווי א נארמאלער גוי, מקיים זיין אפאר מצוות אויך, יא, מ'קען דאך נישט אינגאנצן דאס, אבער די געשמאק, יא, פון א שבת, פון תורה, פון תפילה, פון די גאנצע אידישקייט, יא, איז דאך אזוי זיס, ס'נישטא קיין זיסע זאך אויף די וועלט, יא, יעדער איינער אמאל האסטו געדארפט הערן די בעל תשובה יא? וואס ער קומט דערציילן איך בין געווען אויף די וועלט, ס'איז גארנישט דא צו זוכן, היינט יעדער בחור פופצן יאר האט שוין אלעס געזען, ער איז צופרידען נישט צופרידן, ער איז אנגעזעצט יא, ער איז צוקלאפט יא, קענסט אים העלפן? זיכער, געב אים וואס די תורה זאגט, נאר ווייל מען ווייסט נישט כאילו מענטשן ווייל מען לעבט עס נישט יא, א רגע אז א מענטש יא, דא איינער וואס זאגט מיר יעדער איינער ס'פארט אפ זאגט זאג איך אים זייער גוט ביסטו געפארן זייער גוט, אז איך האב געהאט שכל האב איך זיך אויסגעטון. דאס זאגסטו? אזוי זאגט יענער מענטש. אה okay. יענער מענטש, ווייל יענער מענטש ליידט יא, און ער איז שוין זעכציג יאר ער קען שוין נישט אבער אינגאנצן פארביסן פארווייטיגט ער כאפט נישט עס האט גארנישט מיט אידישקייט די אלע נערוועזקייט מיט אלע אנגעצויגנקייט ס'איז סתם קראנקע מענטשן, נאכאמאל די קריסטן איז אויך דא קראנקע מענטשן ס'איז נישט א אידישע זאך, כ'מיין אין יעדע פלאץ איז דא קראנקע מענטשן, נאר דא איז מען תולה די קרענק מ'איז מלביש א יעדע קרענק אין א מאמר חזל, יעדע קרענק אין עפעס א הלכה, מ'בויט גאנצע בנינים ביי אונז מיט מנהגים מיט דמיונות, נאכאמאל ס'איז דא, איך מאך נישט אוועק, ס'איז דא מנהגים, ס'איז דא דאס, א יעדע פלאץ, אבער איך רעד צו זאגן באופן כללי ווי זאכן הייבן אן צו פארן לינקס יא, מיינט צו זאגן אמאל מאכט א מענטש אביסל יא, א מענטש הייבט אן צו גיין אביסל שיף יא, ס'הייבט אן אביסל גיין שיף יא, אין אפאר יאר ארום האלט מען דארט, כאפסט? די זאך אז ס'איז נישט גראד יא, אז ס'איז נישט אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, מיט די געשמאק, מיט די. אזוי ווי דער אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין א וועלט, יא, אידן זאלן ליב האבן דעם אייבערשטן, ער האט געמאכט זיין פאלק, יא, און מענטשן זאלן זיין צופרידן. איז ס'גייט מער, מ'ווערט מער צוקוועטשט און מער צוקוועטשט, אזוי ווי לב טהור, ס'האט זיך נישט אנגעהויבן אין איין טאג, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט אביסל עקסטרעם, יא, שפעטער געגאנגען ווייטער, כאפסט, ביז עס איז געקומען אזא מצב וואס מ'טוט, אבער אין א יעדע פלאץ זאג איך איז דא אביסל פעפער פון לב טהור, אין א יעדע פארמאכטע מקום איז דא אביסל, אביסל, נאך, ס'איז נישט קיין חיסרון, אבער, אבער, פארוואס? פארוואס דארף מען פייניגן מענטשן? וואס? פארוואס דארף מען פ. ניין, איך מיין צו זאגן, איך, וואס איז די גאנצע, די גאנצע, נאכאמאל, ס'דא מענטשן, קראנקע מענטשן וואס זוכן צו טרעטן אויף אנדערע מענטשן, פון זיי דארף מען שטיין ווייט. זיי זוכן צו, דא מענטשן וואס זיי זוכן צו קאנטראלן, זענען מסוכנ'ע מענטשן, וואס זיי זוכן שולט זיין אויף מענטשן ממש מיט אזא רציחה, אז ממש פאר גארנישט, ווייל זיי זענען, ס'איז א געוויסע מחלה בנפש. so וויאזוי קען, וויאזוי קען א בחור וויסן, למשל ער איז אין ישיבה און ס'איז דא א מנהל וואס דערגייט אים די יארן, וויאזוי ווייסט ער אויב אויב ס'קומט פון א גוטע פלאץ וואס אפשר איז די בחור נישט בסדר, וויאזוי ווייסט ער אויב אפשר איז די חס ושלום די מנהל נישט בסדר? ער דארף וויסן איין זאך, ער דארף וויסן איין זאך, ער דארף זיין אמת'דיג מיט זיך, ער האט געמאכט א mistake, זאג איך האב געמאכט א mistake, יעצט אויב די משגיח וויל נישט אננעמען דאס אז אז ער האט תשובה געטון און געענדיגט איך געב אויף די phone, לאמיר איך, אויב די משגיח איז ממשיך סתם צו פייניגן רודף'ן און ער זוכט קומט א יעדן טאג אויב ער זוכט דארף ער וויסן דער משגיח איז קראנק, איך דארף תשובה טון, יא איך האב געזינדיגט, יא איך קוק שמוץ, ס'איז נאך א זאך, אבער ער איז קראנק, כאפסט? ווייל נישט אזוי רעדט מען. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode ללכת, חברה, ס'קומט כ א אדר, די עולם גייט פארן אין ליזשענסק, ללכת has a bunch of charter options, מ'קען פארן צו קברי צדיקים all over פוילן, אוקריינע, אונגערין, רומעניע, און ללכת גייט care נעמען פון אלעס, עסן, hotels, buses, transportation, flights, אלעס אלעס אלעס, מיט איין phone call קען מען care נעמען פון די גאנצע זאך, call ללכת today די phone number איז seven one eight two one five one five six six, that's seven one eight two one five one five six six, מען קען אויך גיין צו זייער website ללכת dot com, that's L A L E C H E T dot com, אוודאי ללכת, אלע ווייסן אז זיי קענען care נעמען פון אלעס אין every country ארום די וועלט ווי דו ווילסט נאר פארן, אויף vacation, קברי צדיקים, business trips, א trip מיט די שול, מיט א קעמפ, מיט די family, whatever it is, ללכת will take care of it, call them today, seven one eight two one five one five six six, שכוח ללכת! לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר! חברה, ס'דא א special deal פאר די צוהערער און watcher פון טיף טיף פאדקעסט, דער וואס גייט צו מפואר'ס website מפואר Judaica dot com, M-E-F-O-A-R-J-U-D-A-I-C-A dot com, קען באקומען א special discount וואס איז נאר available פאר מיין צוהערער און מיין watchers דורך נוצן די coupon code זייענס, Z-I-O-N-C-E. you get a special discount just for using that coupon code, אוודאי מפואר ווייסן אלע איז א קאמפאני וואס מאכט שיינע beautiful gifts און תשמישי קדושה פאר פורים פאר פסח פאר חתנים און כלות פאר בר מצוה בחורים, it's the place where you go to get all your Judaica needs, מפואר Judaica dot com, מען קען אויך רופן מפואר seven one eight four three six zero seven zero seven און זיי האבן locations אין בארא פארק, וויליאמסבורג, מאנסי און לעיקוואוד, נאכאמאל די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, זיי ship ן all over די United States, delivery אין די tri state area, seven one eight four three six zero seven zero seven, שקויעך מפואר! צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. איינער קומט מיר זאגן עפעס א רבי אז זיין רבי קומט אים זאגן דארט זיין דער רבי זכרונו לברכה איז געווען זיין סנדק, זאגט אים יענער רבי, מיין ווען דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט, איך בעט קיינער זאל נישט חלומ'ען, איך מאך נישט נאך איינעם, איך מאך עס מיך אליין נאך, זה הקטן גדול לי האט ער דאס געמיינט? פרעגט מיר יענער מענטש וואס זאגסטו אויף דעם? זאג איך אים, איך זאג דיר איין זאך, דער רבי איז א וואוילער איד, באמת א צדיק, קען זיין אויך זיך א קודש, ער האט אויך געזען ביים מופתים, ס'איז נישט קיין סתירה, אבער ער האט נישט קיין שכל, שכל האט ער נישט, ער האט נישט קיין שכל, און ער איז נישט אזוי רעדט מען צו א מענטש, זאג מיר, דאס גייט העלפן, יא זה קטן גדול יעצט גייט ער ווערן בעסער, יא, ער גייט אויף זיין טעלעפאן, דו האסט אים געהארגעט. סתם א פראסק אין זיין נשמה. יא, גארנישט, האסט אים אראפגעהאקט נאך, און וואס האט מען געטון? און וואס, איז נאכאמאל, איז נאר וואס, ווייל ער איז א מענטש פון זעכציג זיבעציג יאר, אזוי האט מען גערעדט צו אים, און ער מיינט אז ס'ארבעט, ער כאפט נישט אז ס'ארבעט נישט, די עולם פליט, דאס איז אויך די פראבלעם, אונז לעבן דא אין צוויי וועלטן, ס'איז דא דא איין וועלט פון מענטשן וואס זיי לעבן אין שטעטל, ס'האט זיך גארנישט געטוישט, זיי האלטן דאס, זיי מאכן נאך אלעס, און זיי מיינען די פראבלעם מיט די בחור אז ער הערט מוזיק פון די קבר זינגען, איך האלט נישט בכלל נישט קיין אנדערע זאך, און קען אים אפילו נישט אויפקלערן ווייל אה מען טאר נישט הערן די זאכן, ער וויל נישט וואס גייט דא פאר, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? נאר מען זאגט מען דארף רעדן אקעגן די טעלעפאנס, רעדט ער אקעגן די טעלעפאן, וואס די טעלעפאן ווי ס'נעמט איבער די מענטש מיט די גאנצע זאך, איך האב, ער זעט א מענטש האט א טעלעפאן, ער זעט אבער ס'איז נישט באמת וואס דארף דער מענטש, פארוואס פארוואס זוכט ער א טעלעפאן, וואס איז אים שלעכט אין ישיבה, וואס איז אים שלעכט אין, פארוואס האט ער נישט קיין סיפוק, ניין מען דארף מאכן א גרויסע קול קורא, די זאך ארבעט נישט. ס'ארבעט פאר הונדערט יאר צוריק האט עס געארבעט, אפשר. יא, נאכאמאל, אויב דו האסט קיין ברירה, נאכאמאל, ס'איז נישט אז ס'ארבעט נישט. מענטשן זאגן מיר נאר פראסקעס ארבעטן, דא אסאך מענטשן וואס זיי זאגן א פראסק ארבעט, מען קען אמאל געבן א פראסק, ס'איז נישט קיין דאס, און מ'זאגט שוין פראסק, child abuse, קענסט זיך בארואיגן. יעדער איינער, אלע וואס שרייען שלאג נישט די קינדער, ער שלאגט אליין די קינדער, ס'איז בסדר גמור, אלע שלאגן די קינדער, שאלה וואס דו מאכסט שפעטער. שפעטער ביסטו א נארמאלער מענטש, האסט געכאפט האסט זיך אויסגעגעבן די כעס, צו דו ביסט נאך איינגערעדט ביסט נאך מחנך. אויב איינער כאפט איך האב געהאט א שווערע מינוט, וואס ווילסטו פון מיר, אזוי ווי יעדער מענטש, וואס איך בין עפעס א מלאך? אבער דא א מענטש הייבט אן דאס איז שיטה, ביי אונז שלאגט מען, מען דארף שלאגן, קום אהער, איך גיי דיר. ער כאפט נישט אז ער איז קראנק אויף די נערוון. און אזוי אזוי איז רוב, רוב מענטשן, כמעט נישט דא קיין מענטש אין די וועלט קען זאגן איך האב געמאכט א mistake, איך האב געזאגט א טעות. ניין, א גאנצע טאג דארף ער זיך פארענטפערן. א מענטש קומט זאגן ביסט קראנק, איך בין קראנק, דו ביסט קראנק, משוגענער, צודרייט. מאך אויף דיין קאפ, מאך אויף דיין קאפ, וועגן דעם זאג איך דיר, אז דער אייבערשטער האט געגעבן א מתנה וואס הייסט שכל, 99 פראצענט נוצן עס נישט, פארשטייסט? בהמות, אקסן, געפארט, און ס'איז יעדע פלאץ, א יעדע פלאץ, מ'נעמט אריין מענטשן, ס'איז דא דריי ביליאן מענטשן אויף אינסטעגראם, דריי ביליאן מענטשן, יא? יעדער איינער פון זיי זוכט צו כאפן attention, יא? דריי ביליאן מענטשן, יא? ס'איז א אינטערעסאנטע וועג פון קוקן אויף די זאך, אבער ניין ניין ניין, סתם סתם. דא אסאך אמת, יא יא יא. יא יא, נאכאמאל, איך זאג דיר א זאך, דריי ביליאן מענטשן, יא? יעצט, ווען א מענטש טשעקט אריין דארט, ער כאפט נישט ווי דו ביסט יעצט אריין, דו ביסט אין אזא zoo מיט דריי ביליאן בהמות און חיות מיט עופות, וואס זענען דא דיך צו כאפן יעצט. א יעדער איינער אויף זיין וועג. איינער גייט דיר פארקויפן געלט, איינער לאקשן, איינער קוגל, א יעדער איינער וואס דו ווילסט וועסטו האבן. די עיקר ער שטופט דיר עס אריין אין נאז, זיי, נאך א שעה, נאך א שעה, פארברען דיין צייט. מענטשן פארברענען זייער לעבן מיט גארנישט און נישט, פארשטייסט? follow אים, follow אים, וואס האסטו פון דעם? לאז אפ, נו, האט שוין חיזוק, האסט חיזוק איז גיי ארויס פון דארט, וואס איז חיזוק, פארשטייסט? א מינוט שפעטער קוקט ער ווייטער דעם. איך מיין צו זאגן נאכאמאל, נאר וואס? מען האט געמאכט אזא זאך, די גאנצע וועלט איז דא פאר איין זאך, איך מיין די גאנצע, בעיקר די קאפ פון די וועלט, די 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 מענטשן וואס זיי פירן די זאך, יא, די זיצן פון אויבן וואס זיי שטופן אריין אין דיין נאז וואס זיי ווילן זען, יא, די מענטשן, זיי טראכטן נישט פון דיר, ביסט בכלל נישט קיין member, זיי טראכטן איין זאך, ווי מאך איך נאך א דאלער, יא? און דער מענטש, דער בחור כאפט נישט אז די גאנצע, די גאנצע די, די ביליאנען וואס ער מאכט, אילאן מאסק האט געמאכט נאר 400 ביליאן דאלער, ס'איז דיין בלוט דיין פלייש, דו כאפסט עס נישט, יא, א גרויסע בעל צדקה, וואס בעל צדקה? ס'איז דאך אזא משוגענע וועלט, יא, און מענטשן כאפן נישט, און מ'קוקט און מ'וואטשט און מ'דאס, און איינער קומט זאגן, אה, ביסט דאך די משוגענער דו, וואס האט מיט אידישקייט? איך רעד מיט דיר זיין א גוי, אפילו א גוי, מען זאגט אפילו זיי פאר זייערע קינדער, אבער נישט קיין חילוק, ס'איז נישט קיין, לאמיר נישט רעדן יעצט פון די, איך זאג סתם, זע ווי ס'פירט דיך, יעדע נארמאלע מענטש האט א phone, איז ער יעדן טאג פינף שעה אויפן phone, יעדע נארמאלע מענטש, יעדע נארמאלע, וואס ער fight נישט, א נארמאלע, א מענטש האט גדרים מיט דאס, ס'איז א געסעטלטע מענטש, א אינגערמאן מיט קינדער מיט א ווייב, יעצט א בחור איז צווישן צען און פופצן שעה א יעדן טאג, יעצט שבת איז אויב ער האט יראת שמים און ער דאס און ער פרובירט זיך צו רייסן, העלפט אים דער אייבערשטער. אויך טויזענטע בחורים סטראגלען מיט שבת. יא. און און קיינער רעדט נישט פון דעם, ס'איז כאילו לא היה. מען מיינט ער גייט מיט א רעקל, איך דארף יא דיין בעקיטשע, איך דארף נישט דיין בעקיטשע, כאילו, אה, ביי אונז. כ'האב גערעדט אמאל ביי עפעס א ישיבה, מען האט מיך געוואלט רופן שפעטער, זאגט ער פארוואס פרעג איך דיר איינער פון די, פרעג די staff, זאגט האסט גערעדט פון נסיונות, ביי אונזער ישיבה איז נישטא קיין נסיונות. ס'איז נישטא קיין נסיונות, אוי, קוק אריין אין דיינע אויגן אליין, הער דיך אויף צו נארן די מענטשן יארן, יארן, פארשטייסט, מען נארט זיך און מען נארט זיך. קומען צו דיר בחורים וואס זאגן דיך אפן אז זיי האבן א פראבלעם מיט שבת? זיכער! ווייל איך זאג אים! איך זאג אים וואס איז דא? מען דארף היטן שבת! דער רבי האט רוח הקודש? איך האב בכלל נישט קיין רוח הקודש. א בחור וואס איז פופצן שעה אויפן phone וואס זאל ער מאכן שבת? ס'איז addiction, דו כאפסט נישט addicted די גאנצע קאפ, דו האסט נישט קיין בחירה, דאס זאג איך דיר. נישט אזוי ווי דו האסט א נסיון, אמאל פרעגט מיר איינער, ביסט א פרייע איד, פארוואס ענק געבן נישט קיין בחירה, איך געב פאר מיין זון א בחירה, זאג איך אים, דו פאר דיין זון, דו געבסט אים די טעלעפאן ביי די דריי יאר, יא? וואלט איך א לאקע, געבסט אים בחירה, ער געט דיך נישט קיין אנדערע וועג אפילו, דו האסט אים פארכאפט די קאפ. יא, אוועקגענומען די בחירה. אוועקגענומען די בחירה, די זאך איז בכלל נישט דא קיין בחירה אין דעם. ס'איז נישט דא קיין בחירה, די רגע וואס א מענטש דאס, ער ווערט addicted, ער דארף די dopamines, יא, און דאס גייט אויף אזא וועג, אין א מינוט געט עס ארויס, יא, פאר א נארמאלע וועג צו באקומען dopamine דארף א מענטש גיין, יא. ארבעטן שווער. ארבעטן שווער, מיט דאס נאך א טאג ארבעט, ער באקומט ער עפעס צוויי, צוויי פראצענט, דריי פראצענט, יעצט אויב ער האט געלערנט א בלאט גמרא, מער, אויב האט עס דבוק אין אייבערשטער, אבער איך רעד א פשוט'ע מענטש וואס האט נישט, בסדר, אבער האט די געוויסע סיפוק, ס'האלט אים. א מענטש וואס ער וואטשט אין דריי מינוט ווי זיין מח פליקט, פארשטייסט? ס'איז, ס'ראקט, יעצט שפעטער ארויסגיין פון דעם, אנהייבן צו לעבן ווי א נארמאלער מענטש, ער קען נישט! ווי די לעבן? און ער כאפט נישט ער איז depressed, וואס איז געשען? בסדר האב איך דאס, איך גלייב, קען אלע מענטשן, איך גלייב נישט, מיינסט טאקע דער אייבערשטער, זיכער מיין איך דער אייבערשטער, ביסט חלק אלוקי ממעל, איינער פרעגט מיר מיינסט טאקע דער אייבערשטער גייט אים אן זיך מאכן toilet, אסאך מאל די פרייע מענטשן פרעגן מיר די שאלה, זאג איך אים, דו כאפסט נישט אז דו ביסט א חלק אלוקי ממעל, נישט קיין חילוק גייסט אריין אין toilet איז די חלק אלוקי ממעל אין toilet, נישט קיין חילוק צו, כאילו, דא האט מען פארמאכט, לעשט אויס די cameras, יעצט קיינער, דו ביסט א נשמה, דו פילסט עס אינעווייניג. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די נושא וואס איך האב דיר געזאגט וועגן די בחורים. יעצט, ווען א בחור פופצן שעה, יא, עס קומט שבת, עס קומט שבת, מען טשעקט ארויס פון אלע נארישקייטן מיט די, יעצט, אויב ער איז אפן מיט זיך און ער זוכט help, איז עס זייער שווער ער האט נישט וועם צו רעדן, וועמען זאל ער זאגן, וועמען זאל ער זאגן, וועמען זאל ער זאגן אז struggle מיט שבת? פון רוב מנהלים, משגיחים, משפיעים וואלט מען זיך געדארפט שעמען. ווער גייט דיך אנקוקן ווי א נארמאלער מענטש אויב זאגסטו אים אז דו האסט א פראבלעם מיט שבת? דאס איז זייער א שווערע זאך פאר אסאך בחורים ווייל זיי האבן נישט מיט וועם זיך אויף צו עפענען. דאס איז א שווערע פראבלעם, דאס איז א שווערע פראבלעם, דאס איז א ריזיגע פראבלעם, יעצט, יעצט זאג איך אזוי, אבער נאכאמאל, אויב דער בחור, ער דארף פארשטיין אלעמאל, אלעמאל, דער אייבערשטער ווארפט דיך נישט אריין אין וואסער, אויב די אבער ער שיקט דיר נישט עפעס א שטריק, ס'איז דא אלעמאל איז דא מיט וועמען צו רעדן, אבער מ'דארף עס זוכן. מ'דארף עס זוכן. און מ'דארף אויך אראפנעמען די ego אביסל. אראפנעמען די ego דאס איז איין זאך, און נאך אנהייבן צו כאפן, יא יא דער משוגענער קומט מ'גייט איך גיי רעדן צו אים, יא ס'גייט מיך נישט אן, קענסט די מענטשן איך דארף נישט קיין help מיט דעם, הער אויף מיט דאס, און גיי צו דעם מענטש, יא אפילו ער האט נישט קיין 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 דאס דא ווייס איך מיין א גרויסע מומחה, פארשטייסט אין יעדע פלאץ, איך האב געזען אין יעדע פלאץ אויף די וועלט ווי ס'איז דא אידן, איז דא ביידע סארטן, דא די וואס זיי קנאקן אראפ און די וואס זיי קנאקן ארויף, נאר וואס? די וואס זיי קנאקן אראפ האבן גרויסע בענקלעך מיט גרויסע מוסדות מיט די פירט די גאנצע די וואס זיי הייבן אויף זענען אפאר רחמנות חברה וואס זיי גייען נאך געלט, יעצט דער בחור דארף פארשטיין, דער וואס זיצט אויפן שטיל, יא ער קען זיין א וואוילע איד אבער מיר קענען נישט העלפן, ווייל והא ראיה קוק ווי איך בין צו דאס, איך קען אפילו נישט רעדן צו אים, איך רעד צו אים ער הרג'ט מיך אויפן פלאץ, משוגע איש קיין שבת, אבער דער משגיח אויכעט, ווען ער הערט א בחור היט קיין שבת, ער מיינט דער בחור האט עפעס אקעגן שבת, איך כאפ נישט דער בחור וויינט איך וויל היטן שבת, ער קען נישט, העלף מיך ארויס, ער איז addicted, עס האט גארנישט מיט שבת, מאנטאג קען ער אויך נישט, לאמיר זאגן מאנטאג, יעצט גיימער מאכן א project, מאנטאג לייגסטו אוועק די phone, ער קען נישט, נישט דינסטאג, די זעלבע זאך מיט drugs, מיט א יעדע זאך, נאכאמאל, א יעדע מענטש, ירא שמים אין א פארמאכטע פלאץ מיינט, דא איז די gate איך גיי נישט אריבער די gate, יא דאס איז ירא שמים איך גיי נישט אריבער, יעצט רוב מענטשן, רוב מענטשן איז ס'האט נישט מיטן אייבערשטן, ס'האט דאס די gate. יעצט די second וואס די gate איז צובראכן, יא, מיט איינמאל ווייסטו שוין נישט וואס איז די אייבערשטער וואס איז גארנישט, געענדיגט, ס'איז שוין אפן, ס'איז שוין נישט, יא אבער ס'איז דא נאכאמאל, דא שטייט לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס איז, יעדער האט זיך זיין גדרים, אפילו א פרייע מענטש ווייסט אשת איש איז די. אבער דא מענטשן וואס ווייסן נישט אשת איש געפילטע פיש אלס איז איין זאך ער כאפט נישט געפילטע פיש אשת איש ער האט נישט קיין gate ער כאפט נישט דא א באשעפער ס'איז דא דאס דא מנהגים ס'איז דא דאורייתא ס'איז דא דרבנן ער כאפט נישט וואס קומט ארויף וואס קומט אראפ וואס איז די ווער רעדט צו מיר וואס איז דאס ער מיינט א מצוה דא מענטשן וואס זיי גייען זיי לויפן רצח'נען שעכטן אנדערע אידן זענען איינגערעדט זיי מאכן א מצוה ער כאפט נישט און קומסט אים זאגן, הער אויף, ניין איך מאך א מצוה. ראטעווע אידישקייט. ראטעווע אידישקייט, יא, איז דא דא אזעלכע, דא אזעלכע וואס זיי לויפן, עס איז אלע זאכן, עס אין אלע וועגן איז דא די זאך, איז דא א מענטש וואס ער גנב'עט און ער גזל'ט און דאס אלעס צו קענען געבן צדקה, רבי איד גנב'ע נישט גזל נישט, געב נישט קיין צדקה, דער אייבערשטער דארף עס נישט האבן פון דיר, ער דארף נישט דיין צדקה, ער דארף נישט דיין גזילה, זיי א ערליכע איד, וואס מיינט זיי א ערליכע איד? זיי ערליך, מאך נישט קיין שטיקס, הער אויף מיט די games, הער אויף מיט די scam, הער אויף א גאנצע טאג צו צו דרע, דער אייבערשטער זעט דיין הארץ, ער זעט דיין נשמה, ער ווייסט וואס גייט פאר, קענסט אים נישט אפקויפן מיט די שיינע פנים, יא, שלום עליכם, אזוי שטארק, אוי, קענסט אלע חברה, ער קויפט נישט אפ די לאקשן, ער זעט inside, ער זעט די נשמה, ער זעט דיין דיין קישקעס, ער זעט דיך, ער זעט די גאנצע זאך, מען קען נישט, אויף אים קען מען נישט, און דאס כאפט מען נישט, אסאך מענטשן מיינען אז אין דעם עולם השקר, יא, די עבודת השם איז אויך א חלק פון די שקר, דארף עס גוט fake ן, טו דיך אן א גראבן רעקל, קום אריין אין בית מדרש, און ווייסט מען, איינער הייבט אן צו רעדן פון נסיונות, ברוך השם ביי מיר, ברוך השם אלץ בסדר, היינט גיב איך פאר איינעם אזא קונטרס וועגן שמירת הברית, אויף ענגליש, שפעטער קומט ער מיר זאגן וואס מ'האט באליידיגט, גיבסט מיר אזא קונטרס? זאג איך אים, דו האסט אויף די מנוול דו שייגעץ דו, כ'וועל דיר זאגן וואס דו האסט סתם ביינאכט געקוקט, האק שטיק קאפ דו, וואס? וואס ארבעסטו אויף מיר? שפילט נאך די game אויכעט, ער איז געווארן אזוי געל. ער זאגט מיר, זיי מיר מוחל, ביסט גערעכט, איך האב נישט געכאפט, כאילו, ער האט זיך אליין, וואס האקסטו אין קאפ, דו ביסט משוגע דו, זאג מיר איין מענטש וואס struggle ט נישט מיט די זאך, וואס וואס איז מיט דיר, ניין די די דמיון די, איך זע גלייך ווען איינער הייבט אן צו מאכן די סארט faces, ווייס איך ער bluff ט, ווייל אויב ער איז געווען אמת'דיג, האט ער אנגעהויבן צו טראכטן, אויב ער לייגט ארויס א פנים, יעצט איז ער אין שפילן די game, און דא מענטשן וואס זיי מאכן עס, ער איז איינס אין די וועלט, זענען actors די איך האב נישט קיין אהנוג, נישט קיין אהנוג וואס זיי מאכן עס אזוי ווי די. דאס איז אויך א פראבלעם ביי אלע קראנקע מענטשן. זיי נישט מודה זענען קראנק, פארשטייסט? זיי נישט מודה אז א מענטש האט געוויסט איך בין קראנק איז ער געגאנגען העלפן, איז געווען א מחיה, האט מען אויפגעהערט, אבער די פראבלעם איז דער קראנקע מענטש א חלק פון די קרענק, און א יעדע קרענק, א יעדע קרענק קומט מיט א דעקל, יא, זאגט מען איך געב נישט קיין דעקל, ווייסט מען איך געב נישט קיין דעקל, איך געב נישט קיין דעקל פאר די קרענק, קומט מיט א דעקל אז אז ער מכחיש, ער מכחיש, ער איז מכחיש, ער לעבט אין א הכחשה, דא מענטשן איינער זאגט מיר ער פירט א גרויסע א גרויסע א גרויסע ווי ווי מען זינגט נו אזא סטודיאו, מענטשן קומען זינגען און הייבט אן צו רעדן אסאך מיט מענטשן, זאג מיר וואס טוט דיך וויי? גארנישט טוט מיר נישט וויי, פארוואס קומסטו? איך קום ארויסגעבן מיין טאלאנט, איי איך קען דאך זינגען אזוי ווי א תרנגול די הערסט? האט קיין שייכות, די מענטש כאפט נישט אויס ווייטאג מיט pain, און ס'איז א געוויסע וועג צו ארויסגעבן די ווייטאג, מ'קען אפילו זינגען די פארענטשעס די פארענטשעס, נישט קיין חילוק, א יעדע ניגון וואס ער קריכט ארויס פון זיין דאס איז ס'איז א געוויסע therapy, יא? מיינט צו זאגן, אבער דער מענטש אויב ער כאפט וואס גייט מיר באמת פאר, וואס טוט מיר באמת וויי, יא? איז אז מ'האט געקענט לייגן זאכן אויפן טיש, זאג די אמת וואס טוט דיר וויי, נאכאמאל נישט יעדער איינער האט מיר געטאטשט, קענסט אלע מענטשן די ערשטע זאך אפשר האט איינער געטאטשט, נישט יעדער איינער האט מיר געטאטשט, ס'דא אנדערע פראבלעמען אויכעט, ס'דא אנדערע פראבלעמען אויכעט, דער מענטש האט נישט באקומען קיין love, דער מענטש האט באקומען צופיל. ניין, ער האט נישט באקומען צופיל love, דער מענטש האט אים געלאזט מאכן וואס ער וויל, געהאט קיין געיט, ס'איז אויך א נארמאל, דא דער מענטש איז געווען מאך וואס דו ווילסט, מאך וואס דו ווילסט, געהאט א love, ער דארף איין זאך, ער דארף א וואנט, אז פון דא קען מען נישט גיין ווייטער. פארשטייסט? פון דא קען מען נישט גיין ווייטער. וויאזוי ווייסט מען טאקע וואס איז די ריכטיגע מאס love, ווייניגער love, מער love, דיסציפלין? love מיינט נישט געבן א hug, א hug איז א תוצאה וואס קומט ארויס, אזוי ווי לאכן האט נישט מיט שמחה, ס'איז א סימן, א מענטש איז בשמחה, לאכט, שמייכלט, אבער נישט דאס איז די זאך, אבער נישט דאס, נישט דאס איז די איז די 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 סימן, די סימן פון די סימן פון א מענטש איז בשמחה לאכט, yes, די סימן פון א מענטש וואס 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 ער האט love, יא, וואס ער געבט love, ער וויל געבן א hug יענעם, ער וויל ער וויל געבן, ער וויל געבן, אבער די גאנצע אהבה איז געבן א מקום פאר יענעם, אים געבן א מקום, אוועקגעבן, נעמען, אפערן מיט די, אונז זעמיר א גאנצע טאג דא צו שלעפן, יא, יעדער איינער דאגה'ט פאר זיך, יא, ס'איז בעצם עולם התאוות, יא, די גאנצע יעדער איינער זוכט צו שלעפן. אהבה איז פארקערט פון תאווה, אהבה איז געבן, נעם. וואס ווילסטו, וואס קען איך דיר נאך געבן, ווילסט די גמרא, נעם די גמרא. וואס קען איך דיר העלפן, וואס גייט פאר. יעצט, דאס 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 הייסט געבן אהבה. יעצט, ס'דא געבן אהבה, איז דא, למשל יענער גייט אים זייער שווער, ער האט נישט קיין דזשאב. איז דא אזא זאך, בסדר, קום יעדע ראש חודש, איך געב דיר טויזנט דאלער, דארפסט נישט ארבעטן, ס'גוט. כ'האב דיך ליב. האסט אים ליב, אבער האסט געהארגעט דעם מענטש, ווייל דער מענטש דארף עפעס טון מיט זיין טאג. יא, אסאך מאל א טאטע האט רחמנות אויף זיין זון, ער האט נישט קיין, ס'איז נישט דא וואס צו טון, דער מענטש דארף, נאכאמאל, דא א מענטש, יעדע זאך האט א יוצא מן הכלל, לכאו' בכלליות, דו קענסט נישט נעמען זיין דזשאב, יא? בסדר, שטיי נישט אויף אינדערפרי, שטייט אויף נאכמיטאג, ס'גוט! ניין, שטיי אויף אינדערפרי, ביסט א מענטש, ניין? דו ביסט depressed! איך האב אמאל געהאט א דירה, געהאט אפאר דירות פאר חברה, וואס האבן נישט געהאט, זיי האבן נישט געהאט ווי צו וואוינען, איך האב שטארק רחמנות געהאט מענטשן homeless, איך האב אויפגעמאכט, איך האב געהאט פינף דירות צו העלפן די חברה, זיי האבן זיך געוואלט הרג'ענען און שיסן איינעם די צווייטע יעדן טאג, ס'איז געווען ששון ושמחה, פארוואס? ווייל מענטשן נעמען נישט קיין אחריות אויף זיין לעבן, יא? איך געב אים אלעס פאר free, איך געב אים צו עסן דא עפעס א גראסערי, ווער ס'וויל קען גיין קויפן דארט אויף מיין חשבון, שלאפן האט ער, א מחיה, איך העלף זיך, איך העלף כלל ישראל. ער האט נישט קיין סיפוק. ער האט נישט קיין סיפוק און ער איז נערוועז און די ערשטע וואס ער וויל הרג'ענען איז זיך. מיינט צו זאגן זיי האבן געהאט אלע טענות אויף מיר פון דא ביזן הימל, קיינער האט נישט געדארפט צאלן קיין פרוטה, איך האב געבעטן אבער ס'האט גארנישט געהאלפן, אבער די חברה, ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג, פארשטייסט? ער דארף זיך שטעלן אויף די פיס. יעצט, נאכאמאל, איך אליין האב מורא'דיגע רחמנות אויף די מענטשן, ווייל איך בין אליין געווען אסאך יארן אזא סארט מענטש, א גרויסע עבד השם, אבער אבער א געוויסע פלאץ וואס, ווייס איך מיין צו זאגן, געהאלטן פייער אקעגן פילן, מ'דארף נישט נעמען קיין פילן, דער אייבערשטער וויל זאלסט זיין משוגע זיי משוגע, לאז דיך אפ, לאז דיך אפ מיט אלע therapy, געווען זייער עקסטרעם אויף יענע זייט. אז ס'איז אמת, איך האלט נאך ביז היינט אז נישט יעדער איינער דארף נעמען פילן, אבער אסאך א גרויס חלק דארף יא נעמען, אבער ס'איז א מענטש דארף זיך העלפן, ס'איז דא פראבלעמען, ווייל איך האב אוועקגעשטופט מיינע זאכן אז כאילו אבער איך יא לאז, אזוי ווי מ'רודפ'ט די מענטשן, קיינער נישט דא צו רודפ'ן, נאכאמאל, ס'איז דא די רשעים די שלעכטע מענטשן אפילו אסאך מאל דא עלטערן וואס זענען סתם זענען פארביטערט זענען פארווייטאגט ס'איז פאר זיי שלעכט מאכן שלעכטס פאר צווייטע, ס'איז דא אזעלכע מענטשן. האט קיין קשר. ס'קומט נישט פאר קיין שלעכטע פלאץ. ס'קומט נישט קיין שלעכטע פלאץ, אבער פאר זיי איז שלעכט איז ער שלעכט, דא א מענטש אים קאלט ער פארמאכט די דאס פאר דיר איז הייס, אבער ער קען נישט פארשטיין וואס גייט פאר מיט דיר, פאר מיר איז הייס. דא מענטשן וואס זיי קענען נישט געבן קיין מקום פאר א צווייטן, ווייל ער קען נישט געבן קיין מקום פאר זיך, ווי קען ער געבן א מקום פאר יענעם, אסאך מענטשן זאגן מיין טאטע האט מיר נישט געגעבן קיין love, מיין מאמע, כאפ נישט דיין טאטע האט אויך נישט באקומען קיין love און ער קען נישט געבן פאר זיך love, וויאזוי קען ער דיר געבן love, פאר זיך אליין ער האט זיך פיינט, ער מאכט איין טאג זאכן וואס ער וויל נישט מאכן. יעצט וויאזוי גייט מען ארויס פון דעם? וויאזוי הייבט מען אן צו. א מענטש וואס איז אריבער א לעבן אן קיין love אן קיין דאס, קיינער האט נישט געקוקט אויף אים, ער איז געווען דער נעבעך, ער איז געווען דער רחמנות, מען האט אים צוטרויטן, ער איז א victim, ווי גייט מען ארויס פון דעם? מען הייבט זיך אן אליין צו בויען, הייסט מען לאזט אפ די נצרך לבריות, מען לאזט אפ דאס אז יענער גייט מיר העלפן, און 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 ווען גייט יענער רחמנות האבן אויף מיר, און ווען וועל איך באקומען פון איינעם עפעס, און ווען ניט ער, און מען הייבט פשוט אן אליין זיך געבן love, די ערשטע זאך זיך געבן love דארף מען זיך געבן א hug, וויאזוי געבט מען זיך א hug אזוי? מיר זעען אסאך רעבעס מאכן אזוי, ס'איז א רעבישע תנועה דאס, די ערשטע גיב דיך אליין love, די ערשטע אזוי, גיב דיך אליין love, נעם דיך ארום, און און זינג, הייב זיך אן געבן אליין love, וואס הייסט א מענטש געבט זיך love? אז ער שטייט אויף אינדערפרי, ער גייט ארויס פון בעט, ער וויל בלייבן מיט די טעלעפאן, ער טאנצט ארויס פון בעט, ווייסט, איך בין אין בעט ווער איך depressed, איך וויל עס נישט מאכן, איך וויל זיין א מענטש, איך וויל, וואס קומט עס אריין דא, וואס. די רגע וואס ער הייבט זיך אן צו געבן love, יא, דו זעסט ער געבט זיך love, ער זאל אויפשטיין אינדערפרי, ער לויפט אין מקווה, ער גייט דאווענען, ער גייט, ער גייט צו נעמט א דזשאב, ער מאכט, ער טוט, ער דרייט זיך, ער קומט, ער נישט קיין חילוק, נישט קיין פרוטה, נישט קיין חילוק, ער געבט זיך love, ער זאגט ס'איז מיר געלונגען, איך האב היינט געמאכט א טאג, איך בין ארויס, איך האב זיך איינגעהאלטן, ער האט שווערע נסיונות, ער מישט ווייטער, ער געבט נישט אויף, ער היט זיך אויג מיט די, ס'איז אים שווער, אה, דער מענטש לעבט, ער לאכט. פארוואס ווייל ער fight, ער לעבט, ער לעבט אויף די וועלט, ער איז דא, ער מאכט וואס ער האט צו טון. יעצט דער מענטש וואס ליגט אין בעט דריי שעה מיט די phone, ביז ווען ער קומט ארויס, שפעטער דאס, יעדע זאך ציט אים, ער האט נישט קיין שום, ער האט נישט קיין שום motivation, ווען איינער קומט אים זאגן, וויאזוי קען מען זיין happy? ער קלינגט אריין די dealer, ברענג מיר אביסל drugs, אה, ער נעמט drugs, אה, ער ווערט הויעך, ער ווערט הייליג, ער ווערט דער בארדיטשובער רב, פון איין מינוט צום צווייטן, ער האט זיך געלעגן דריי שעה געקוקט אינס, יעצט יעצט איז בארדיטשוב, דער מענטש איז אויף heavy drugs, קום אראפ פון דעם, דו הערסט? און דאס איז א שווערע זאך, ווייל די רגע וואס דער אייבערשטער האט געמאכט די וועג אזוי, די וועלט אויף אזא וועג, אז ווען א מענטש מאכט א גוטע זאך שפירט ער גוט, ווען ער מאכט א mistake שפירט ער שלעכט, יעצט, דא א זאך וואס הייסט drugs, צו אלקאהאל, צו צו וואטשן שמוץ איז אויך drugs, אלע זאכן וואס איז drugs, גיין אין קאסינא איז אויך drugs, drugs מאכן געלט איז אויך drugs, אויף א געוויסע level, מיינט צו זאגן. ס'איז ביליגע dopamine. יא יא, ס'אלע יעצט רוב מענטשן אנשטאט צו זיין כאילו שפירן אפשר גיי איך צוריק דרייען די דריידל אפשר ניין לאמיר נעמען drugs ס'איז סאך גרינגער, שפעטער ווען איינער זאגט אים שטיי אויף עס איז אזוי שווער האלט דיך איין ס'איז אזוי שווער פארוואס ביסטו דא אויב נישט פאר אזוי שווער פארוואס ווער ביסטו דו ביסט דאך א ביסט דאך א חלק אלוקי ממעל דו קענסט זיך נישט איינהאלטן די נסיון נאר וואס ווייל א מענטש איז אזוי צוגעוואוינט צו גארנישט fight מיט זיך נאכאמאל רוב מענטשן דארפן געלט גייען ארבעטן זיי רייסן זיך אונטער אבער ער קומט אהיים ער רירט זיך שוין נישט, ער זיצט, זיין זון שרייט אים אויף, טאטי, ברענג מיר toilet paper, טאטי, כ'האב נישט קיין כח, בעט מאמי, און די מאמע ליגט אויך אין בעט האט נישט קיין כח, דו הערסט, און די קינדער טאנצן ארום, קיינער, פארשטייסט איך מיין צו זאגן, שטעל דיך אויף געב אים דאס, איך האב געארבעט אזוי שווער, האסט טאקע געארבעט אזוי שווער, אבער האב רחמנות אויף דיין זון, פארשטייסט? די זעלבע זאך אויך די גאנצע צרה פון די וועלט, אזויפיל מענטשן struggle ען, אזויפיל מענטשן מאכן מיט, יא, איז דא מענטשן זאגן איך קען אים נישט אנקוקן, וואס ווילסטו פון מיר, קוים וואס איך ענדיג מיין טאג, קוים וואס דו ענדיגסט דיין טאג, ווייסט פארוואס קוים וואס דו ענדיגסט דיין טאג, ווייל דו טראכסט נאר פון דיר, אז דו וועסט ארויסגיין אביסל, וועסטו אנהייבן צו העלפן אנדערע אידן, געבן א שמייכל, א גוט ווארט, דארפסט נישט זיין יענעם therapist, יענער יענער איז שוין גענוג therapist ן דא, דו דארפסט געבן א גוט ווארט, געבן א שמייכל, זען יענער איז דא, ס'איז דא אזא מענטש, דא אזא מענטש משה גרוינעם, יא, וואס ער האט נישט קיין קינדער, לאמיר זאגן א משל יא, רעד מיט אים, וואס גייט פאר, וואס מאכט מען, אפשר האסט גערעדט מיט, פרוביר, ער זעט wow, און דער מענטש wow האסט מיר ממש געהאלפן, האסט קיין אהנונג וואס מאכסט פארוואס איז נישטא אזעלכע מענטשן אזוי ווי דיר, הלוואי ס'איז געווען. ווייסט די אלע מענטשן זאגן מיר פארוואס איז נישט דא אזעלכע מענטשן אזוי ווי דו, אפשר קומסטו מיט, קום אריין, welcome to the club, הייב אן צו העלפן אנדערע אידן, גענוג שוין, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן, א גאנצע טאג איך, ער זוכט פאר וועמען צו דערציילן זיינע צרות, ס'איז זייער גוט, אבער ער האט יענעם צרות אויכעט, מאכן א ביזנעס, דו האסט יענעם, דו האסט דערציילן, קום ארויס, הייב אן צו רעדן, זיי א נארמאלער מענטש, דארפסט נישט קומען אין בית מדרש לייגן א גרויסע sign, רבותי איך בין די גרעסטע רחמנות, איך קען נישט. אויף א נארמאלע וועג, יא, אבער מיט דיינע גוטע חברים, הער אויף צו פאלשן. זאג אים די אמת, איך בין יעצט קומען פון דערהיים, ס'איז געווען א מלחמת גוג ומגוג, איך האב געדארפט כאפן פלייטע ווי קומען אין בית מדרש, זאג אים די אמת אין פנים! וועט ער דיר זאגן, אויך איך בין געקומען! פרעגט מיר לעצטנס א אינגערמאן, אז זיין ווייב שרייט אויף אים, וואס טון? זאג איך אים, שלום עליכם, עס איז שוין ראשונה. איך האב, געדענקסט איך האב דיר געזאגט ביי די שבע ברכות אז די ווייב שרייט? איך האב געמיינט ס'איז א joke, ס'איז נישט קיין joke, ס'איז די אמת. דאס הייסט געלעבט! דא א מענטש, ער האט חתונה, ער האט א פרוי, וואס ער האט ליב האט זי פיינט, וואס זי האט פיינט האט ער ליב, און מיט דעם דארף מען לעבן, מיט דעם דארף מען deal ן, שפעטער איז דא קינדער, איין קינד זאגט איך האב מער ליב מאמי, איין קינד מער טאטי, דארף מען טאנצן אינאיינעם, דאס הייסט טאנצן מיט די ווייב מיט די קינדער, דאס הייסט מיט טאנצן די חתונה, דאס דאס פאר דעם ביסטו חתונה געהאט, פאר דעם ביסטו דא אויף דער וועלט. איך וויל די שטוב זאל זיין מסודר פונקט אזוי ווי איך וויל, קען די מענטשן דאס דארף ליגן דא, ער נעמט זיך אוועק פון דא און פייניגט צאם די קינדער, זאל זיין מסודר. ווייסט די די בילדינג דא, דווקא די בילדינג, ס'איז אין די אנדערע שנעלער דא, אמאל האב איך געוואלט נעמען א דירה דא, יענער זאגט מיר וואטש אויף די דירה, זאג איך אים איך נעם נישט די דירה אפילו איך באקום עס פאר free, ווייל איך וויל חרוב מאכן די דירה, איך וויל לעבן אין א דירה, איך האב קינדער אלע דארפן טאנצן איבערדרייען אויסרייסן וואס מען קען, זענען קינדער לאז זיי זיך אויסגעבן, וואס? זאל עס מאכן ביי די פופציג ביי א פאדקעסט? זיי דארפן לעבן אויף די וועלט, פארשטייסט? מען קען נישט אזוי, מען קען, וואס איז די קינד שולדיג ווען אים זאגן די, שפעטער ווען א מענטש גייט אזוי, איז די ערשטע זאך, די ערשטע זאך נאכאמאל, איז אלעס דארף מען גיין מיט שכל, נישט נעמען א יעדע זאך אויף א, נעם דיין שכל, טראכט אריין איין זאך, וואס קען איך מאכן מאכן בעסער מיין לעבן, זאל איך קענען טראכטן פון א צווייטער, יא? ווייל א מענטש געבט נישט קיין פלאץ פאר זיך, ווי קען ער הערן יענעם? ער הערט זיך אליין נישט אויס, ער איז אליין נישט מודה זיינע צרות, ער לויפט אוועק אין בית מדרש אבער כאפט אפילו נישט א ווייב האט געשריגן אויף אים, מיינט ער ווייסט אבער ער וויל עס נישט הערן, ער קומט אין בית מדרש, יא, פארקויפט לאקשן מיט מעשות, קומט צו די אפיס, יא וואס איז געשען משה וואס יא אלץ איז בסדר ווייסט אלץ איז בסדר יא אלץ איז בסדר יא דו קוקסט עפעס אויס זייער צובראכן ניין אלץ איז בסדר ס'איז די וועטער די וועטער אביסל פארקילט אביסל קאלט אביסל הייס קען זיין זאג אים די אמת אין פנים אוי וויי! דא מענטשן וואס זיי לויפן ארום ווייסט ביינאכט אוי עס קומט ביינאכט ס'איז שווער נסיונות און זיי מאכן זיכער קיינער ווייסט נישט, אבער ער קומט צו יענעם מקום דארט, ער טרעפט דארט א גוטע חבר דאס, ער לויפט אוועק, איך האב אים נישט געוואלט טרעפן, אז דו האסט אים געזאגט אין בית מדרש ווי דו גייסט היינט ביינאכט, האבן ביידע געקענט גיין צו די ריבניצער ציון תשובה טון, ווייסט איך מיין, לאמיר אפשרייכן עפעס א אנדערע זאך, אבער יעדער איינער לעבט זיך זיין לעבן, קיינער זאגט נישט פאר יענעם זיינע נסיונות, יא, ער לויפט אוועק ביינאכט, אמאל זוכט זיך עפעס א הצלה member, דריי אזייגער ביינאכט קומט ער ארויס מיט די coffee, איך פרעג אים, זאג מיר ווי גייסטו? זאגט ער מיר איך גיי צו הצלה call, איך האב הצלה call מיט א coffee, איך בעט דיך לייג אראפ די coffee גיי צוריק אריין אין בעט, דו קענסט, האסט א ווייב מיט קינדער ביסט משוגע אויפן קאפ געפאלן, וואס גייט פאר מיט דיר? וואס גייט פאר מיט דיר? מענטשן זענען אינגאנצן משוגע, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? פארוואס? ווייל ער שפילט די game, ער וויל נישט מודה זיין אז ער האט שווערע נסיונות, ער וויל נישט מודה זיין ער האט פראבלעמען מיט שלום בית, ער וויל נישט מאכן ער האט פראבלעמען מיט קינדער, אלעס קוקט אויס שיין, אלעס איז beautiful, הייסט אמאל פלאצט עפעס א דאס, אבער בדרך כלל מען שטופט אלעס אוועק, אפילו אפילו זאגט מיר איינער זיין טאטע זאגט אים דיקע גיי מיט וואסער זאקן, אינעווייניג מאך וואס דו ווילסט, דיקע די וואסער זאקן, זיין טאטע האט איין דאגה, ער דארף קערליך אבער זיין קאפ איז קליין אזוי ווי א ווייניגער ווי א פשוטע פריצה. דארף זאגן פאר דיין זון ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דין דעם אייבערשטן, דיקע זיי עבד השם. די גאנצע קרענק, מיין זון זאל זיין פאפא אזוי ווי איך בין פאפא, ס'איז א קרענק, וואס גייט דיך אן, זאל זיין א ערליכע איד, וואס דארף ער זיין פאפא, ווייל פאפא דארף מער פלייש אויף די פארענטשעס, מיט זינגען די פארענטשעס, ס'איז בסדר, מ'האט זיך א עצה געגעבן אן אים, וואס, דו דארפסט דאגה'ן פאר דיין זון, נישט פאר דיין מוסדות, נישט פאר דיין רבי, נישט פאר דיין רעבעצן. דאס איז אבער א גרויסע נסיון פאר אסאך מענטשן, א גרויסע נסיון. ווייל זיי ווייסן נישט אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און מ'איז דא פאר איין זאך, מאכן די רצון השם. מאכן די רצון השם, פאר דעם ביסטו דא, נישט פאר דינען קיין איין מוסד און קיין איין קאמפאני און קיין איין שיטה און קיין איין שמיטה. דו ביסט דא צו מאכן די רצון השם, פאר דעם ביסטו דא, ביסט א איד, האסט באקומען די תורה מסיני. אונז האבן זוכה געווען פאר דור פון בעל שם טוב, וואס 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 איז געווען 200 יאר צוריק, ס'איז געווען א מצב כלל ישראל איז געקומען האט אריינגעברענגט פנימיות חיות אין אידן, לעבן מיטן אייבערשטן, טאנצן אויף די גאסן, לעבן, פייערן, מאכן יחודים, פליען אין די עולמות, דאס איז געווען בעל שם טוב. שפעטער איז שפעטער אריבערגעגאנגען צו די מגיד, צו די רבי פון לובלין, די אלע פלעצער ווי געגאנגען איז געווען בעל רוח הקודש, האט זיך געגאסן, ס'האט זיך געטון, מ'האט געלעבט, מ'האט געלאכט. הונדערט יאר צוריק איז געווארן א נייע סיסטעם, ס'איז געווארן רעבעס און ס'איז געווארן חסידות'ן, און די טאטע נעמט איבער, די זון נעמט איבער די טאטע, די חסיד דארף זיין א חסיד פון יענעמ'ס זיידן, ווייל מיין זיידע איז געווען א חסיד פון זיין זיידע דארף איך זיין זיין חסיד, נישט געשטויגן נישט געפלויגן, וואס האט עס מיט פארפאטשקעט די גאנצע מעשה, און איך דארף שוין נישט מער רעדן פון דעם ווייל איינער האט זיך פארשטייט זיך, אבער ס'איז א גוטע זאך, דא קאמפאניס און דא דאס, אבער בסדר, פאר דיר איז עס גוט, האסט הנאה דא, איינער זאגט מיר אמאל אז אין די חסידות פאר איין זאך, די ערשטע יארן איז פאר זיין טאטע, שפעטער פאר זיינע קינדער, אבער ער האט נישט גארנישט מיט די גאנצע זאך, און זיין זון מאכט אויך די זעלבע זאך, און נאכאמאל, איך רעד נישט אקעגן די חסידות'ן, ס'איז געוואלדיג, איינער וואס לעבט אין א פלאץ, ער האט הנאה, אדרבה, דביקה אריין אין צדיק, לערן תורה, דין דעם אייבערשטן, נישט דער רבי, דין דעם אייבערשטן, און אויב דער רבי זאגט אז מען דארף דינען אים, דארפסטו אים געבן איין בריק דאס, ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך, ווייל אונז האבן א תורה וואס די תורה זאגט מען דארף דינען נאר דעם אייבערשטן, און קיין צדיק זאגט נישט דינען אים, ווייל אויב זאגט ער דינען אים איז נישט קיין צדיק, ס'איז נישט דא אזא זאך, און מען דארף, און איינער ס'זאגט חסידישע ספרים דארף מען פארשטיין וואס עס שטייט דארט, קיינער שרייבט נישט קיינער דינען קיינעם, ס'איז נישט דא אזא זאך, אנכי השם אלקיך לא יהיה לך אלקים אחרים, מען דארף דינען נאר דעם אייבערשטן, אונז זענען נאר דא פאר דעם. ס'איז אויך א פראבלעם ווען א מענטש הייבט אן צו דינען אפאר געטשקעס איז זייער שווער ווייל ער קען שוין נישט זיין ביי זיך ער דארף צופרידנשטעלן דער דארף צופרידן דו דארפסט צופרידנשטעלן איינעם ווער איז די איינער דער בורא כל עולמים און ער זאגט זיי מכבד דיין טאטע מאמע דארפסטו מכבד זיין טאטע מאמע דארפסט מכבד דיין רבי זיי מכבד דיין רבי זיי מכבד דארפסט אלע מכבד זיין ווייל ער וויל אזוי. חברים דארפסטו מכבד זיין, מכבד זיין א ידיד ווייל ער וויל אזוי, אבער דו דינסט נאר איינעם, די רגע וואס דו ביסט focused, מאכן וואס די רצון השם, ביסטו צופרידן, ווייל דו מאכסט דיין מאקסימום, שפעטער וואס דו האסט געענדיגט, יא, וואס דו האסט געענדיגט, וואס דו האסט געענדיגט, מיינט צו זאגן וויפיל דו קענסט, אז דו קענסט נישט האסטו געענדיגט, האסטו געמאכט דיין, דארפסט נישט זיין צובראכן, דארפסט לערנען פינף שעה, דארפסט לערנען אפילו פינף מינוט האסט דאס געלערנט, געשמאק, געוואלדיג, דיין פינף מינוט אזוי ווי יענעם צען שעה, וואס האט זיך שייכות? דו האסט געמאכט, אויב דאס איז דיין, דארף זיין אמת'דיג מיט זיך, נישט אז יעדער איינער קען נישט, גיי צוריק צו די game, איך קען נישט, איך בין שוואך, איך בין שוואכע דורות, twenty six מיט אלע שטותים, דמיונות אמעריקע מיט אלע חלומות דמיונות, סתם דמיונות, אבער למעשה, דו האסט געמאכט דיין מאקסימום, יא דיין, ווי זאגט מען מאקסימום אויף ענגליש? דיין potential? דיין, דא די מינימום, די ווייניגסטע. מאקסימום איז די בעסטע. מאקסימום איז א ווארט אין ענגליש by the way. אה, מאקסימום. האט די האסט געמאכט א מאקסימום, געענדיגט, געוואלדיג, זיי צופרידן, די האסט געמאכט וואס דער אייבערשטער וויל. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Weber Tours. חברה, נאך אפאר וואכן קומט פסח און איך גיי בעזרת השם פארן קיין אוסטריה, קיין עסטרייך, צו די beautiful Austrian Alps, צו זיין דארט אין די בערג מיט מיין משפחה אויף יום טוב. איז נאך דא צימערן געבליבן. אויב איינער זוכט צו קומען אויף פסח צו א האטעל וואס האט א שיינע פלאץ אין nature, beautiful מנינים, שיינע מקוואות, און אוואדע און אוואדע גוטע כשר'ע פסח'דיגע עסן, קען מען קומען צו Weber Tours, it's a beautiful place און איך ווייס אז איך גיי enjoy ען און כ'האף אז ענק גייען enjoy ען, so call Weber Tours today, mention מיין נאמען קען מען באקומען זייער זייער א גרויסע discount, call Weber Tours today, די phone number איז nine two nine three seven seven two two nine nine, that's nine two nine three seven seven two two nine nine, דארט קען מען שיקן א WhatsApp אדער מאכן א WhatsApp call, פאר די regular phone קען מען רופן eight four five five eight seven sixteen eighty seven, eight four five five eight seven one six eight seven, מ'קען אויך גיין צו די website webertours dot co dot il, that's W E B E R T O U R S dot C O dot I L, שקויעך Weber Tours. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode, מיין גוטע טייערע חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing. אויב זוכסטו א נייע vehicle צו lease ן אדער צו קויפן, קענסטו רופן ר' מענדי, מיט איין phone call קען ער care נעמען פון אלעס, all you have to do is sign, ער גייט care נעמען פון די negotiations, זיכער מאכן אז דו באקומסט א גוטע פרייז און גוטע סערוויס, און די אלע features וואס דו דארפסט האבן אויף דיין vehicle, ס'קומט אן צו דיר, צו דיין הויז, צו דיין ביזנעס, sign סט א document, און דו האסט די שליסלעך, and you're ready to go. איך האב שוין גענומען צוויי cars ביי ר' מענדי, און איך בין זייער excited, און I'm looking forward בעזרת השם צו נעמען נאך cars פון אים, so call ר' מענדי ווייס אין Joyride today. די phone number איז three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, מ'קען אויך גיין צו די link דא און רופן ר' מענדי, אדער שיקן א message אויף WhatsApp צו three four seven five five four one two six six, שקויעך מענדי שקויעך Joyride. יעצט, דא א מענטש ער פרובירט צו מכבד זיין זיין טאטע, ער גייט ער דרייט איבער די וועלט, זיין טאטע איז נעבעך נעבעך נישט געזונט, און זיין טאטע שרייט אים אן, דו ביסט א עשו! און ער ווערט צובראכן מיט צוקלאפט, ווערט צובראכן צוקלאפט, דארפסטו אים, נישט ער רעדט, דא א מחלה אין די מענטש וואס ער רעדט, מענטשן כאפן זיך אסאך מאל, כ'האב לעצטע וואך געמאכט א קידוש, אינמיטן געקומען איינער דארט, הייבט אן צו זאגן דו שייגעץ דו חזיר דו מנוול געב מיר טויזנט שקל האסט מיר אמאל גערעדט עפעס א דירה, כ'האב אמאל געשיקט צו עפעס א דירה דארט, און ס'איז געווען דארט דאס, געב מיר צאל מיר די געלט, געב מיר טויזנט שקל, אינמיטן די קידוש, ס'איז געווען שבת, יא! זאג איך אים, סיידער יעצט איז שבת, זיי אריין, ניין איך וויל טויזנט שקל, איז ברענג מיר מוצאי שבת, זאג איך אים, קיצור, איך זאג אים, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, זיץ, איך הער אים אויס, איך ווייס נישט, ער רעדט, נישט ער רעדט, א מענטש קומט, ער עסט, ער האלט אינמיטן עסן טשולנט מיט גוטע קאטשעניו דארט, מיט דאס, ער האט הנאה, און ער שעלט, ס'איז נישט ער, ס'איז די מחלה. שפעטער זאגט ער מיר, אזא גוטע קידוש, איך נעם דיר אראפ 500 שקל. אבער 500 שקל געב איך, פאר אין די. איז א נארמאלער מענטש, יא, אסאך מאל קען טראכטן אז א מענטש וואס כאפט נישט, ער זעט נישט די inside, ווייסט, ווייל מענטשן לעבן די look, יא, זעסט א מענטש מיט צוויי אויגן מיט א נאז, ער רעדט אזעלכע זאכן, ווייסט איך מיין, מ'דארף מוחה זיין, דארפסט גארנישט מוחה זיין, די מענטש איז פראסקעט אויפן קאפ, מ'דארף אים נישט ענטפערן, ווען אים זאג איך דיר, אסאך מאל זעסט די תמימות פון די מענטשן, אז איינער קומט רעדן און מ'הייבט אן מחאות, ער איז א צודרייטע משוגענער, פארשטייסט? ס'איז בכלל נישט, נאכאמאל, ס'קען זיין ס'איז דאס, אבער ס'איז, ווייסט איך מיין, פארוואס גייט עס אריין בכלל אין דיין קאפ? פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? איז רוב מענטשן איז די זעלבע זאך אז א מענטש האט מיט די מענטשן מיט די נאנטע מענטשן זיינע פון זיין משפחה וואס דער אייבערשטער וויל זאל מכבד זיין אויב איז ער אויף אזא מצב וואס ער שעלט אים צוזאם אויף יעדע קלייניקייט נישט קיין חילוק ס'איז בכלל נישט זיי ס'איז די מחלה אויב דו גיבסט א טייל אפ ביסטו אזא וואוילער מענטש נעבעך ער ליידט פון עפעס ס'איז נישט ער אז דו קענסט זען די זאך אפטיילן די זאך פארשטייסט און אסאך מאל א מענטש יא וואס איז אפגעבריט יא וואס ער קומט פון א פלאץ וואס מ'האט אים גערודפ'ט געפייניגט ער רעדט אקעגן אידישקייט אז ער האט שכל כאפט זיך ער רעדט בכלל נישט קעגן אידישקייט ער רעדט פשוט אויף די ווייטאג מ'האט אים צוזאם גערודפ'ט די יארן דארט און מ'האט געוואלט זאל זיין דאס אבער עס האט גארנישט מיט אידישקייט שטאטליך אז דו הערסט אים אויס דו גיבסט אים א שמייכל קען מען רעדן נאך אביסל שטאטליך קען מען מסביר זיין אבער אז דו שיסט צוריק האסטו אים פארלוירן ווען אים זאג איך דיר די מוסדות היינט איז גוט פאר איין זאך. ס'גוט פאר איין זאך, אז איינער ס' check ט אריין, יא, איינער ס' check ט אריין דארט, מיינט צו זאגן, נאכאמאל, די מוסד זאגט דיך קוק, א געוואלד, קוק וואס אונז האבן דא, דו האסט א בית משוגעים, באנדע משוגעים, קוק אונזערע מוסדות, אה, ווער איז גערעכט? קודם כאפט ער נישט אלע משוגעים קומען פון דיר, יא? דו האסט געמאכט די חורבן, אבער לאז אפ דאס. איך כאפ עס נישט, דו האסט דא א game, לאמיר זען פורים, וואס קומט אויף פורים, לאמיר זען וואס קוקט אויס פורים. פארשטייסט? ביי מיר פארשטעלן זיך אלעס פאר צדיקים נסתרים, פאר גרויסע רעבעס פון דאס, און קוק וואס די עולם פארשטעלט זיך דארט, פארשטייסט? איך מיין נישט יונג די אוועקמאכן די מוסדות, נישט אז איך בין בעסער, ס'איז נישט איך, איך פיר דא א מערכה מיט איינעם, נישט מערכה מיט קיינעם. איך זאג דיר איין זאך, אז די מוסדות האסטו, וואס איז דא אין מוסדות? צו קענען בויען דורות זאלן גיין בדרך השם. דו דארפסט זען מיין מוסדות שטימט מיט דרך השם צו ס'איז אקעגן דרך השם. דרך השם מיינט צו זאגן אז א יעדע איד איז א חלק אלוקי ממעל. איינער שטימט נישט אריין אין דיין מוסד, יא, דא א ישיבה, א בחור, זיי מסדר א צווייטע ישיבה. ווארפט ארויס א בחור, וואס ווארפסטו ארויס בחורים? און ס'געשעט ביי די שענסטע ישיבות מיט גרויסע, ווארף נישט, ס'דא אזא פלאץ פאר אים אויך, היינט איז דא א פלאץ פאר יעדעם איינעם. אפילו ווער ס'גייט זיין א גוי, נישט קיין גוי, א גוי גמור האט אויך א פלאץ. און אפילו ווער ס'וויל זיין וואו דו ווילסט האסטו א פלאץ. קום, זיץ מיט די בחור, וואס ווילסטו? ווילסט מיט אים מסדר זיין? היינט איז א אפענע וועלט, מ'קען שיקן אין די גאנצע וועלט, דא גענוג פלעצער ווי דאס, וואס איז? מ'קען אים שיקן אין ארץ ישראל, מ'קען אים שיקן אין אירופה, איך ווייס נישט דא אין ווי ווי ס'איז דא טויזענטע ישיבות, טראכט אריין, דער בחור דארף עפעס א אנדערע זאך, לאמיר אים מסדר זיין, לאמיר אים העלפן, און מ'בלייבט חברים, ס'נישט אזוי ווי ארויס פון מיין ישיבה, ס'גייט אזוי, די יאר וואס ער איז דא האלט מען קאנטראל אויף אים, מ'קנאקט אים אראפ ביז אונטן, זיי קענען אפילו נישט אויפמאכן די מויל, און ווען ער לויפט ארויס הייבט ער אן צו מאכן פאדקעסט אקעגן די ישיבה, כאפסט? מאכט ער פאדקעסט דא אין ישיבה, לאמיר רעדן מיט דיר, וואס ווילסטו? כאפסט? למעשה די יאר וואס ער איז געווען דא, קוק שפעטער ווי עס קוקט אויס, קען נישט רעדן מיט אים, ער איז זיכער די גאנצע דאס, די מענטש האסטו אים אינגאנצן אראפגעברענגט, נאכאמאל איך האב נישט קיין טענות ווייל יענער איז קראנק, ווען איך זאג דאס קיינער נישט שלעכט, נישט דא קיין שלעכטע מענטשן, ס'איז דא קראנקע מענטשן מיט געזונטע מענטשן, דער קראנקע מענטש בדרך כלל גייט ער אויף די שלעכטע זייט, פארוואס? ווייל דאס איז cash. די גוטע זאך דארף מען ארבעטן אויף דעם. די גוטע זאך אלעמאל, א יעדע זאך וואס דו גייסט אריבער קענסטו גיין קוקן צוויי וועגן. גראד, די גרינגסטע וועג איז גלייך, אה, זעסט איך האב דיר געזאגט. ער קוקט מיך נישט אן און וויל נישט רעדן מיט מיר, אהער אהין. קאפ הייבט אן צו לויפן, טראכט אפשר יענער איז נערוועז, אפשר דארף ער צאלן די mortgage היינט, אפשר. פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? איז דאס איז די זאך, אז מען זעט א מענטש, מען זעט א מענטש, מען זעט א מענטש, גלייך קענסטו טראכטן אויף אים צוויי זאכן. ער האלט נישט ביי גארנישט, קוק ווי ער קוקט אויס, קענסט טראכטן אויף זיין נשמה, קוק אריין inside, קוק אריין, קוק ווי וואויל ער וויל זיין, קוק קוק באמת ווי ער ווי זעסטו אים? זעסטו אים אין בית מדרש? ניין, לאמיר זאגן, אדער אין א מקום קדוש, אדער סתם אין א פלאץ, א רעסטעראנט, ער קומט עסן כשר, wow, זעסט דעם מענטש אפגעקאפלט, ער קומט עסן, געוואלדיג, פארשטייסט? יעדע מאל קענסטו טראכטן אזוי אן אים צו דן זיין לכף זכות, דא זאגט דער רבי, דא זאגט רבי נחמן, א זמרה, אז מען טראכט נקודות טובות אויף א מענטש, וועקט מען אים אויף, מען וועקט אים אויף, מען קוקט אויף די גוטע חלק זיינע, און אן צו רעדן, ס'איז אלעס energy, מען דארף נישט רעדן, אז דו טראכסט אויף אים, ער יעצט. דו געבסט אים די כוחות צו ווערן בעסער. יא, אבער ס'איז אלעס אין דיין קאפ, אלעס איז אין קאפ, ס'איז נישט מיט די זאגן, אין דעם היינטיגע וועלט, יא די גאנצע שקר, יא, מען שטעלט אויף א מענטש, רעד אזוי, זאג אזוי, אפילו דו ווייסט ס'איז נישט אמת, אבער זאג, זאגן אזוי, דאס איז גוט פאר די game, עס איז גוט פאר פאר גנב'ענען פאר גזל'ענען גייט עס זייער גוט ווייל דאס איז די וועג, אבער דו ווילסט רעדן מיט א מענטש אמת'דיג, דארפסטו טראכטן אמת'דיג, אז דיין מחשבה איז אויף איין פלאץ, יא דו טראכסט אויף אים איין זייט, און די דאס אויף א צווייטע זייט, אמאל זאגט מיר עפעס א בחור אויף זיין טאטע, איך האב ארויסגעווארפן שטוב, בקיצור אזוי געפארן א גאנצע מעשה, זיין טאטע גיבט אים א hug ווייל אזוי האט אים די therapist געזאגט, ער האט געהערט ביי שבת קרבתנו, איך ווייס נישט בקשר, נישט קיין חילוק, זאג אים איך געב אים א hug, זאגט מיר עס איז געווען א בעסער לייגט מיר אריין א מעסער אין די רוקן, ער האט מיך אזוי פיינט, איך זעה זיין שנאה, וואס? געב מיר נישט קיין hug, האב מיך ליב, פרענד האב מיך ליב, האב מיך ליב, געב מיר א מקום, פארשטיי איך וויל זיין וואויל, ווער וויל זיין שלעכט? ווער וויל זיין שלעכט? ס'נישט דא אזא זאך, ס'נישט דא אזא זאך, ס'נישט דא אזא חיה, מ'האט עס אויסגעטראפן, די זעלבע מענטשן וואס זיי ווארפן ארויס, זיי האבן אויפגעטראפן די זאך, אז דער מענטש איז שלעכט, און דער מענטש איז דארף מען אונטערברענגען. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ניין. נאכאמאל, ס'איז דא, ס'איז נישט דא, אויף עברית הייסט עס אין ילד שרע, יש ילד שרע לו. יעצט, דו קענסט, א נארמאלע חינוך איז געבן פאר א קינד מאכן וואס ער וויל, און גלייבן אז ער גייט נישט ארויסגיין פון גדרי התורה, ער גייט נישט, ער גייט זיך נישט שמד'ן, גלייב אין אים, לאז אים לעבן, אבער גלייב אין אים, נישט לאז אים לעבן, אז דו לאזט אים לעבן און דו גלייבסט אין אים, און דו גלייבסט, איך האב דיר געזאגט דו גייסט זיין א גוי, איז צו דעם צו געדונגען, קומט דער ראש ישיבה, ער וועט נאך זיין א גרויסע גוי, ער זעט אים צען יאר ארום מיט די tattoos, איך האב שוין געזאגט, דו פערד, דו האסט אים געזאגט, דו האסט אים עס געמאכט, דו ביסט שולדיג, דו האסט עס געטון, די tattoos, דאס איז דיינע כח, דאס איז דיינע תפילות, פארשטייסט, דאס איז דיין בליק, דאס איז דיין מחשבה. אז דו האסט געטראכט אז ער וועט נאך זיין א צדיק, וועט נאך זיין א צדיק. והא ראיה ער ווערט א צדיק שפעטער. אבער ווי אזוי קען א טאטע אדער א ראש ישיבה א מגיד שיעור געבן פאר א קינד א בחור מאך וואס דו ווילסט אבער איך גלייב אין דיר וועסט טון די ריכטיגע זאך. דאס איז זייער א מסוכנ'דיגע פלאץ צו זיין. נאכאמאל, מען רעדט נישט דא פון א קינד פון פינף יאר. כ'פארשטיי, אפילו אבער א בחור פון זעכצן יאר לאמיר זאגן, אכצן יאר. נאכאמאל, דו ביסט אים מסביר אז דו וועסט מאכן אזוי, לאמיר זאגן א בחור וויל נעמען א טעלעפאן, יא? איז מען דארף מסביר זיין פונקטליך וואס גייט דא פאר. איך וועל זאגן נעמסט א טעלעפאן, איך וועל דיר זאגן וואס דו גייסט געשען מיט דיר. זייער פשוט. דו גייסט ווערן צוקראכט, פשוט גייסט ווערן, עס איז נישטא גארנישט, יעצט אז דו רעדסט צו זיין הארץ באמת, און ער זעט אויך אז דו האסט אויך נישט קיין טעלעפאן, נישט אז דו האסט א טעלעפאן און ווילסט ווערן חינוך, ווייל די גאנצע game פון חינוך איז א game וואס? דו האסט א טעלעפאן און זי נישט, וואס ווילסטו פון אים? קענסט וואס האקסטו אין קאפ? אז דו האסט א פילטער האט אויך א פילטער, נישט קיין חילוק, דו קענסט נישט בעטן פון דיין זון א זאך וואס דו טוסט, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? דאס ארבעט נישט, אז דו ביסט א אמת'ע מענטש, אז דו פאלט דיר דאס, פארשטייסט? אז דו זעסט חיים האסט עפעס, איך וויל אויך זען חיים, איך מיין, וואס ווילסטו פון אים? קענסט מיר זאגן וואס דו ווילסט פון דעם מענטש? אז דו האסט נישט, קענסטו אים בעטן. האסטו א רשות, כאילו, קענסטו מחנך, וואס הייסט מחנך זיין? וואס מיינט מחנך זיין? חינוך מיינט צו זאגן, בויען א מענטש, לייגן אויף א געוויסע וועג, זאל פארן, אזוי ווי חנוכת המזבח, חונך זיין, אריינבאקן, יא? און מאכן מ'זאל גיין אליין. א זאך וואס דו מאכסט, וואס ווילסטו פון יענעם? קענסט דעם מענטש לערנען, זיץ און לערן, דער משגיח מאכט נישט אויף קיין אידיש ספר, קוק אריין, קוק אריין טאטל מיט די פינגער. ווען האסטו די לעצטע מאל אויפגעמאכט א ספר? וואס פייניגסטו? מאך נישט משוגע. יא, אבער נישט יעדע זאך וואס א טאטע טוט מעג א בחור טון, און נישט, און נישט, למשל, א טאטע פירט א קאר, קען ער נישט זאגן, קען ער, קען ער יא זאגן פאר זיין קינד וואס איז פינף יאר אלט, דו קענסט נישט פירן די קאר. דאס איז ער וויל נאכמאכן די טאטע און פאר דעם איז זיכער זייער וויכטיג אז די טאטע זאל מאכן גוטע זאכן, אבער ס'דא זאכן וואס א טאטע מאכט וואס א קינד קען נישט מאכן. יא יא די מסביר, א קאר טאקע יא, א קאר ביסטו ביסטו גערעכט ער קען נישט פירן, אבער א טעלעפאן, מוז מען מוחל זיין, אז א מענטש וואס ער קאנטראלט זיך נישט, ער האט קיין חילוק צו ער האט דרייצן יאר צו פופציג יאר, ווייל א יצר הרע האבן אלע. הונדערט פראצענט. לעצטנס האט מיר א מענטש געזאגט פון זעכציג, שוין באלד קרוב צו די זיבעציג, אז ער פאלט א יעדן טאג ממש מיט די טעלעפאן. ער זאגט מיר איך שעם זיך צו זאגן אבער ער זעט ווי איך רעד פון דעם גראב אזוי, ער זאגט מיר איך זע דו האלסט מיט, איך זאג דו זעסט איך האב א ווייסע בארד, איך האב שוין כמעט איר אייניקלעך, איך קען זיך נישט איינהאלטן, נעבעך, ער האט אנגעהויבן צו וויינען, א עלטערע איד, איך ווייס וואס צו טון, איך זאג איך שמעק שוין די ערד, איך גיי, און ס'העלפט מיר נישט ווייל איך ווייס איך גיי שטארבן, איך ווייס, וואס גייט דא פאר מיט מיר? וואס גייט דא פאר מיט מיר? פארוואס? ווייל ער איז נאכנישט געוואקסן. דער מענטש מיט די ווייסע בארד איז קיינמאל נישט געוואקסן. מען האט אים אלעמאל אריינגעלייגט אין א box און עס איז געפארן. ער האט זיך קיינמאל נישט באמת, פארשטייט? ער האט קיינמאל נישט געטון עפעס וואס ער דארף באמת טון ווייל ער וויל טון. ער האט געטון ווייל אזוי מאכט מען, ווייל אזוי גייט מען, ווייל אלע, ווייל אהער, ווייל אהין. וואס, ווער ביסטו? וואס ביסטו? ווער ביסטו? וואס ווילסטו? שטעל אפ א מענטש אינמיטן די גאס, זאג מיר וואס ביסטו? פאפא. וועלכע פאפא? 45? יא. באבוב. וואס מיינט באבוב? באבוב איז א הייליגע זאך, אה זייער הייליג. איך מאך נישט אוועק, ס'איז זייער הייליג. אבער וואס האסטו יא? ווער ביסטו? איך פרעג דיר נישט וועלכע קאמפאני דו קומסט, וועלכע וועלכע קופת חולים, וועלכע דאס, ווי גייסטו אריין די דאס, איך פרעג דיר וועלכע. מענטשן ווייסן נישט ווער זיי זענען, מילא ווען ס'קומט אזא נסיון וואס ס'נעמט איבער די וועלט, ס'איז נישט געווען אזא זאך מבריאת העולם, א זאך וואס ס'נעמט איבער די גאנצע וועלט, פארשטייסט וואס כ'מיין צו זאגן? יא. ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך, ס'איז אלעמאל געווען גזירות אויף פלעצער, דא איז געווען ציונים און דארט איז געווען משכילים און דא איז געווען, יעדע מאל איז געווען, פארשטייסט? ביז פופציג יאר צוריק, ביז פופציג יאר צוריק, יא, ביז פופציג יאר צוריק, איז געווען אידן וואס האבן געוואוינט אין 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 עטיאפיע זעכציג יאר צוריק, און זיי האבן מען האט זיי געברענגט דא אין ארץ ישראל, איז זיי האבן געפרעגט ווי די בית המקדש, זיי האבן געוואלט גיין אין בית המקדש, מען זאגט נישטא קיין בית המקדש, ער איז אראפגעפאלן אויף די ערד, ער האט אנגעהויבן אזוי צו וויינען, צעריסן קריעה, דעמאלטס איז געווען עפעס איינער זאגט האט קיינמאל נישט געזען א איד זיך אזוי מסבל אויפן חורבן, עס איז יעצט געשען ווייל זיי זענען אנטלאפן אינמיטן בית שני, זיי האבן געלעבט דארט אלע דורות, קיינמאל נישט געווען דאס, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט אלע נסיונות, אירופא גזירות איז געווען איבעראל, זיי האבן געהאט זייערע זאכן, זיי האבן זיך אויך געסטראגעלט, יעדער איינער, עס איז אויך גלות אבער עס איז א אנדערע, יעצט איז דא א זאך ס'נעמט איבער די גאנצע וועלט, און א מענטש וואס ער רייסט זיך נישט מיט דעם פאלט, פאלט, ער פאלט, ער פאלט, ער איז נישט ארבעט אויף קיינעם, ער פאלט, איינער וואס ער רייסט זיך נישט מיט דעם, איינער וואס ער לייגט נישט א יעדן טאג א גוט ניין, און ער ווייסט איך כאפ יא און איך כאפ נישט אן, דאס קוק איך יא דאס קוק איך נישט, איך וואטש, איך, אזוי ווי איך פיר א קאר, אזוי איך פאר, פארשטייסט? ווערט צוקנאקט. יעצט ווען ס'קומט צו חינוך הבנים, יא? ווען ס'קומט צו מחנך זיין, דו קענסט נישט פאדערן א זאך וואס דו קענסט נישט טון, וואס ווילסטו פון אים? וואס ווילסטו פון אים? כאטש פארשטיין, מאך אים נישט משוגע, קענסט בעטן א זאך וואס דו טוסט יא. דו נעמסט א דזשאב, קענסט אים בעטן נעם א דזשאב. דאס זאג איך דיר. א קאר קען ער נישט פירן, דארף פאר דאס אכצן יאר, אבער אין די זאכן יא, אין די מישן, ער קען אויך מישן פונקט ווי דיר, פארשטייסט? יא. און ער מישט אויכעט אפילו צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט, אז נישט איז עס נישט די גאנצע game איז ער ווייסט יא צו ער ווייסט נישט, בעסער זאלסט וויסן וואס יא וואס נישט, זע לייג אים א פילטער, און אויכעט זיי מסביר אויך ווי ווייניגער פרוביר גיי שטויס די באל מאך עפעס מיט דיין לעבן האב הנאה מאך בוי טו, און אויך אין ישיבה זאל האבן א געשמאקע חברותא זיין און לערנען זאלן פארשטיין לערן מיט אים אגדתא לערן בוי קאווע דו לערן מיט בוי קאמע לערן מיט אים לערן מיט א ארטסקרול אזא געשמאקע גמרא וואס איז נישט דא יעדע נארמאלע ישיבה ברענגט מען אן אויף זמן ברענג א ארטסקרול וואס מאכט זיך משוגע וואס ווען מען רעדט מען היינט גרויסע רויטע גמרא די מגיד שיעור לערנט חכמה דעם ביינאכט פארשטייסט מיט די מתיבתא איך זע אים וואס האקט ער אין קאפ קומט שפעטער אוי טאר נישט לערנען מיט דעם די פאר די האקסט די פעדי די שקרן די די האסט אויך געלערנט מיט דעם וואס פארשטייסט וואס כ'מיין צו זאגן נאר וואס ער האלט דאך אין איין בלאפן ער קוקט ווייל ער איז א מגיד שיעור ער טראכט ער איז א מגיד שיעור וואס די game קענסט מיר זאגן וואס די game וואס די פראבלעם קענסט מיר זאגן וואס די פראבלעם פון די גמרא וואס איז די פראבלעם פון די איך קען נישט זאגן. איך זעה נישט קיין פראבלעם. ניין אבער די אלע מענטשן איך האב אמאל געזעצן מיט איינעם ער איז געפארן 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 בין געווען אויף די באס דארט בעט איך עפעס א בחור ווילסט לערנען נישט געהאט קיין קאפל און איך הייב אן צו לערנען מיט אים פרעגט מיר מ'מעג לערנען מיט אזא גמרא זאג איך אים דו האסט דאך נישט קיין קאפל דו האסט דאך א פראבלעם מיט די גמרא אין ישיבה האט מען מיר געזאגט די איך האב די גאנצע זאך וואס דו האסט געהערט אין ישיבה האסטו פארגעסן נאר דאס איז געבליבן איך בעט דיר דאס לייג אריין אין קאפ מ'דארף לערנען נאר מיט דעם וואס די פראבלעם צו לערנען מיט אזא סתם משוגע די אלע ביטעס וואס מ'לייגט צו פון די אלע קרענק יא וואס מ'בלאפט זיך און מ'נארט זיך אליין יא פארשטייסט? פארשטיי, ברוך השם ס'איז אסאך בעסער היינט, אבער אויך אין די, נארמאל מיט די קינדער אויך זיי אריינברענגען עבודת השם, זאלן זען, און אויך אז דו ווילסט טאקע, און אז ס'הארט דיך אז דיין זון, איז איז מאך א change, און דו וועסט מאכן א change וועט ער אויך מאכן, די טאטע מאכט, די זון מאכט נאך די טאטע, די טאטע איז אזוי ווי, אזוי ווי, ער מאכט נאך די picture, נישט קיין חילוק וואס די, ער איז דא א שוואנץ פון די טאטע, פארשטייסט? ער איז אזוי ווי דער טאטע אזוי גייט ער טון, און אזוי פלאנט ער, זיין טאטע הצלה member גייט אויך זיין הצלה member, און ער הייבט שוין אן אין חדר זיין הצלה member, אלעס גייט אזוי, יעצט אז דו גלייבסט ס'איז הצלה member איז געוואלדיג, אויב דו ווילסט נישט איז נישט, קענסט נישט קומען זאגן דא איך מעג און דו טארסט נישט, ס'איז נישט דא אזא זאך, דו ווייסט ס'ארבעט נישט, ס'איז א game, דאס אז א בחור איז דא אזא זאך אינגערמאן מעג האבן א smartphone, א בחור נישט, יעצט האסטו א אינגערמאן פון אכצן יאר א אינגע שטינקער אכצן יאר ער האט שוין א smartphone, ביי אים איז בסדר, און דער בחור פון 23 יאר טאר נישט האבן קיין טעלעפאן, זאג מיר וואס די game די וואס די נישט זאגט אין קאפ די וואס, אונז זעמער אלע אין די זעלבע שיף, גענוג שוין זיך נארן, אז מ'טוט אנהייבן צו מודה זיין על האמת, און מ'טוט אנהייבן צו גיין מיט די דרך האמת, ס'טוט וויי, אנהייב טוט עס זייער וויי, ווייל א מענטש קוקט זיך אריין אין פנים, ער זעט וואס גייט פאר מיט מיר, איך בין קראנק אויפן קאפ, איך דארף. אבער שפעטער ווערט אים אזוי זיס, אזוי געשמאק, אזוי זיס, ער ווערט אזוי לעכטיג, דו זעסט א מענטש איז צופרידן מיט זיך, האט נישט אלע דמיונות, ער דארף עפעס זיין, מיט עפעס דאס, קען אלע מענטשן, וואס וואס דארפסטו זיין, דארפסט גארנישט זיין, דו ביסט דו, דו ביסט דו, דארפסט נישט זיין, דו ביסט ווער דו ביסט, דאס ביסטו. די גאנצע זיין ס'איז אויך א געוויסע וועג פון אנטלויפן מיט בויען גאנצע זאכן, דמיונות און חלומות, ווען איינער קומט געבט אים א צאפ, יא יא, די גאנצע זאך קראכט אראפ, ער ווערט צובראכן, דמיונות, ער גייט האבן ביליאנען, וואס דארפסטו ביליאנען, אז עס איז גוט אין לעבן איז דיר גוט, נאכאמאל מען דארף געלט, אדרבה, אז דער אייבערשטער וויל עס זאל זיין עשירות, אבער די גאנצע נאכלויפן די עשירות, מען זאל זיין busy, האבן געלט און אלע גייען מיך דינען, איי קיינער גייט דיך נישט דינען, גיי דינען דאלער, וואס איז א חילוק צו ביי אים צו ביי יענעם, ס'איז גארנישט, קיינער קוקט דיך נישט אן, דער אייבערשטער וויל יעצט די געלט, אלע האקן אפ אויף דיר אויף די זעלבע סעקונדע דו האסט, קיינער וויל אפילו נישט וויסן אז ער האט דיך געקענט, זאג נישט פאר קיינער איך האב דיך געקענט, כאפ ס'איז גארנישט, און מען דינט און מען לויפט און מען דאס, ער אהין, וואס זאל איך זאגן פאר יענעם, אמאל טרעף איך א איד, איך בין געווען אמאל פארן פאר א חתונה אין בארא פארק, איך קום אריין אין שומרי שבת טרעף איך א טאטע פון א בחור, איך בין געקומען, איך בין געקומען מיט די שטריימל נאך די חתונה, איך זעה ער קומט מיט די קאפעליטש, איך ווי איז דיין שטריימל? דו ביסט א טאטע, זאגט ער מיר יא אבער איך שעם זיך. וואס שעמסט דיך? קענסט זאגן וועמען שעמסט דיך? קומט צו שומרי שבת דריי אזייגער ביינאכט, אלע משוגעים דארט, קענסט די חברה דארט שומרי שבת? וועט מען קומען אמעריקע פלעגט מען אלעמאל זאגן מיין פלאץ שומרי שבת דארט שומרי שבת. ער שעמט זיך פון די איד, יא, די homeless דארט, שומרי שבת, ער שעמט זיך פון אים. ער שעמט זיך פון אים, קומט ער מיט זיין קאפעליטש, קום מיט די שטריימל, האסט געמאכט א שמחה, פארן אלע פארפאקט. די מענטש כאפט נישט אז פון די אלע מענטשן וואס ער שעמט זיך זיי גייען אים לייגן אין דר'ערד. ביי די לוויה מען זאגט מען פטר'ט זיך אפ מיט אלע חברותות, די אלע חברותות האט זיך האט זיך געשעמט, פארשטייסט? די אלע מענטשן וואס ער זיי לייגן אים אריין אין דר'ערד זיי דעקן אים צו, ס'איז גארנישט, וואס איז משוגע די. איז נאכאמאל, נישט אז דער מענטש דארף זיך לייגן א גרויסע sign, ניין איך בין א קאפל, איך בין די די, דארפסט, זיי די, דארפסט זיך נישט משוגע מאכן, זיי ווער דו ביסט. פרעגט מיר איינער ניין וואס דארף מען זיין נארמאל צו משוגע וואס האלסטו משוגע משוגע דו מענטש משוגע דו איך האב ביידע געטשקעס אונז דינען דעם אייבערשטן בדרך כלל קען נישט דינען דעם אייבערשטן נאר אויף א משוגענע וועג ווייל ביסט דאך א משוגענע וועלט יא דארף דאך זיין דער נארמאל איז צו זיין משוגע דארף דאך זיין משוגע צו זיין נארמאל באמת צו דינען דעם אייבערשטן דארף דאך זיין אזוי ווי קענסט דעם מענטש אה זאג אים צו לערנען אבער געווארן בעל תשובה קען דער מענטש יא ניין, ס'איז גוט פאר די קאפ. די therapy זאגט אז ס'איז גוט צו לערנען. מיין מקובל, מיין מקובל אין ירושלים האט מיר געזאגט ס'איז גוט. זאגט דער אייבערשטער ווי זאל איך לערנען תורה? גיי איך לערנען, וואס איז געשען? וואס? שעמט זיך, מען שעמט זיך צו רעדן, ווייסט אסאך מאל דא א גאנצע ביזנעס, אזא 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 ביזנעס דיל, הייבט אן צו רעדן. איז דער וואס האט די מערסטע געלט זיצט דארט און ער רעדט כפירה א גאנצע צייט, איך מיט איך. און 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 איינער זאגט דארט כאילו דער אייבערשטער עפעס. וואס דער אייבערשטער? אנטשולדיגט איך האב גארנישט געזאגט, קענסט, ער זאגט ברוך שם כבוד מלכותו. אלע איז יא, יעצט אויב הייבט יא אן צו טריפן אויף די, האסט געהערט די נייע כוכב, ער איז זייער גוט, יא יא איך קען אים, יא ער גייט אריין, איך האלט די game, אלע דינען דא איינעם, הער אויף צו דינען די בשר ודגים, דין דעם אייבערשטן, וואס האסטו מורא פון אים, קענסט האבן ביליאן הונדערט ביליאן דאלער, וואס האסטו מיט דעם, דו באשעפער, דו קענסט מיך נישט העלפן, קענסט מיר נישט, די גאנצע רעספעקט, מיין boss האט מיר געזאגט, מיין boss, איך קען נישט קומען שפעט, מיין boss. די boss איז דער אייבערשטער, דו ביסט יעצט געגאנגען דאווענען, דאווען און שפעטער גיין, אז דער אייבערשטער וויל וועסטו האבן די דזשאב, אז נישט וועט מען דיך ארויסווארפן, ס'וועט גארנישט סייווי העלפן, זוכסט זיך צו געפעלן פאר א מענטש? פארשטייסט? און רוב מענטשן קענען עס נישט פארשטיין בכלל. מיין boss, מיין boss, הלוואי איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג באשעפער געב מיר אזא יראת שמים אזוי ווי די אידן האבן פאר די boss, די הערסט? און אזא רעספעקט, מיין boss מיר מאכט א שמחה, איך דארף גיין א קידוש, ער walk ט צוויי שעה, פארשטייסט פאר זיין neighbor וואס ער האט נישט קיין הענט קיין פיס מיט דאס, גיין אים זאגן גוט מארגן קען ער נישט ווייל ער קען מיך יא קען מיך, בארואיג דיך, chill, האב הנאה, פארשטייסט וואס כ'מיין צו זאגן? און אויך דער מענטש אליין, דער מענטש אליין וואס אלע לעקן אים, ער האט זיך אויך פיינט, ווייל אויב ער האט זיך ליב געהאט האט ער געזאגט הערט מיר אויף צו לעקן, ס'עקלט מיך, פארשטייט, ווייל ער האט זיך אויך פיינט און לעבט אויך אין א דמיון, און ער איז אויך איינגערעדט איינער האט אים ליב, קיינער האט דיך נישט ליב, אלע זענען דא פאר דיין געלט, לייג עס אריין אין דיין קאפ, די עולם כאפט עס נישט, אלע זענען דא פאר דיין געלט, אלע זענען דא פאר דיין, די רגע וואס דו פארלירסט די הויזן, דו הערסט, די עולם יאגט אפ, דו הערסט, קיינער וועט נישט געדענקען פון דיר, די signs אויף די buildings וועט זיך אראפרייסן. און ער דינט א גאנצע טאג דאס, פארשטייסט? נעבעך, דארף בעטן אייבערשטן סך למנין ורצון, באשעפער מאך אונז אויף די הארץ, אונז וויל מיר די דינען, עס קומט א פורים אויף די וועלט, עס קומט א פורים אויף די וועלט, ס'קומט א פורים אויף די וועלט, כ'האב שוין די יאר א נייע פלאן פורים, כ'האב שוין פרובירט אפאר יאר אבער די יאר איך האף ס'וועט גיין, ס'האלט נישט מער דא פופצן מיליאן אידן אויף די גאנצע וועלט, זיבעצן מיליאן. ווענדט זיך וועם מ'פרעגט, יא. יא, מ'רעדט דאך, יא, מ'רעדט דאך אונזערע אידן, מ'רעדט דאך די אידן, די היימישע אידן אן די קאפלעך. איך זאג, איך זאג אלעם ווי איך מיך מסגולים לאנג געשיכן, ס'איז דא צען מיליאן אידן, איך זאג, באשעפער האב רחמנות, האסט דא צען מיליאן אידן, זיי ווייסן נישט אז דער אייבערשטער האט זיי ליב, זיי זענען אלע פריי. שפעטער האסטו דא די מיליאן אידן די פרומע וואס זיי מיינען די אייבערשטער האט זיי פיינט. האב רחמנות אויף ביידע קבוצות. אבער ס'איז אלעס איינס, אלע אידן זענען הייליג, ס'דא די ערב רב אונז האבן נישט קיין שייכות מיט זיי, אבער דאס איז ממש יחידי סגולה, ס'איז נישט קיין דאס, רוב כלל ישראל רוב מנין בנין זענען הייליג זענען וואויל זיי האבן נישט קיין אהנונג, איך גיי יעדן טאג אין פרייע פלעצער, איך זאג דיר די פרייע אידן ווי זיי האבן ליב דעם אייבערשטן, נישט קיין אהנונג, זיי וויינען, גיב מיר ציצית, ברענג מיר א קאפל, איך וויל לערנען תורה, אבער. אבער דארפסט עס מאכן מיט א גוטע וועג, אז דו קומסט מיט א זויערקייט די עולם לויפט אוועק, נישט דאס זוך איך, איך וויל א געשמאק, איך וויל לעבן, איך וויל נישט איך וויל נישט דאס, דאס קען מען נישט פארקויפן ווייטער, פארשטייסט איך מיין צו זאגן? דאס אז מען זעט א ברסלב מיט חבד מצליח צו אריינשלעפן מענטשן פון אינדרויסן יא מיט פרייע מענטשן, ווייל זיי האבן גוטע marketing, פארשטייסט איך מיין צו זאגן? זיי פארקויפן עס אויף א גוטע וועג און זיי האבן פנימיות, אין בעלזא אויך מאכט אויך ביי יעדע פלאץ קיין חילוק סאטמאר, אז מען הייבט אן צו פארקויפן plain אידישקייט און אלע קומען צו לויפן, אז דו פארמאכסט די טיר נאר די היימישע יענער קען נישט אריינקומען, אויב א סקווערער קען נישט אריינקומען אין פאפא יא צו אין סאטמאר כאילו וואס ווילסטו א פרייער זאל קומען? ס'איז א פארמאכטע פלאץ אבער דו מאכסט אויף א פלאץ מיט אהבת ישראל די עולם וועט דיך נאכלויפן דו הערסט געב א גוט ווארט מיט דאס די עולם איז דא פאר דעם, די גאנצע וועלט, אלע זוכן די פרישקייט, אלע זוכן ווי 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 דא די וואס האט אהבת ישראל, ווי דער וואס האט מיך ליב, די עולם חלש'ט פאר אביסל ליבשאפט, אביסל לעכטיגקייט, אבער אמת'דיג, אז דו מיינסט יענעמ'ס געלט איז עס נישטא, אויפן סעקונדע, מען קען נישט פאלשן די זאכן, די פאלשע, איך פרעג אסאך מאל מענטשן, קענסט מיך נישט, ווי ווייסט, אפשר וויל איך די געלט, זאגט ער איך שפיר, איך שפיר עס, איינער וואס ארבעט אויף זיך, יא, איינער וואס האט אביסל די דאס, כאפט גלייך וואס אמת וואס איז שקר, בפרט א מענטש וואס איז אינדרויסן, א פרייע מענטש, יא, וואס איז נישט געווען אין די גאנצע טשולנט, יא. ער כאפט עס א אמת'ע זאך, פארשטייסט? דער מענטש קומט פון אינעווייניג אזוי צומישט און חישט, ער זעט דאך א גאנצן טאג די שווארצע גלעזער, ער ווייסט נישט ווער עס איז אהער ווער עס איז אהין, כאפסט? ער ווייסט נישט וואס גייט דא פאר, זאג מיר, ער טריפט מיט אונז, נישט מיט אונז, יא מיט אונז. אבער וואס איך זאג איין זאך, יעדע מאל איז איין זאך, ווייל דער אייבערשטער איז איינס, אלץ איז איינס, אלץ איז איינס, אלץ איז דער אייבערשטער, אלץ איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, איז דא פופצן מיליאן אידן, לאמיר רעדן, איצט רעדן מיר איצט large, יא, דא צוויי מיליאן פרומע אידן, פון זיי ברוך השם געבן מתנות לאביונים, דא פופצן מיליאן אידן וואס זיי געבן נישט קיין מתנות לאביונים, זיי ווייסן בכלל נישט דא מתנות זענען נישט קיין אביונים, זיי אמת'ע אביונים זיי האבן נישט קיין אהנונג פון שמע ישראל, פון אברהם יצחק יעקב, מען כאפט נישט די עם הארצות עם, ס'איז נישט אזוי ווי אמאל וואס זיין זיידע זיין באבע האט אים דערציילט, קיינער דערציילט נישט גארנישט אלע זענען אויפן phone, פארשטייסט? איז ווער ס'זעט שלום לאנדא דאס, אבער ווער נישט ער ווייסט נישט פון גארנישט, כאפסט? אבער קיינער ווייסט נישט פון גארנישט, נישט קיין פארשטייסט? ס'איז נישט ער ווייסט ער ווייסט אברהם יצחק יעקב גארנישט, מענטשן ווייסן גארנישט, מענטשן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, איך רעד נישט מענטשן אין אמעריקע בכלל וואס מישן זיך מיט די גוים, מענטשן דא ווייסן גארנישט, האבן נישט קיין אהנונג. גארנישט! וואס זיי ווייסן יא איז שקר וואס מען האט זיי איינגערעדט אזוי ווי מען האט איינגערעדט די פרומע. איך מיין צו זאגן, אמאל פרעגט מיך איינער, איינער פרעגט מיר אמאל, איינער פרעגט מיר אמאל, פרעגט מיר, פרעגט מיר דארט וועגן א בחור, ווי קען זיין, ער ווייסט נישט וואס מיינט זיין א איד. איך זאג איך אים, א קל וחומר, אויב די פרומע בחור, די די חסידישע בחור ווייסט פארוואס ער איז א איד, די פריידל ווייסט פארוואס ער איז א איד, ווי זאל ער וויסן? אויב די פרומע ווייסט פארוואס, וואס מיינט א איד, ווער איז א איד, וואס מיינט א איד, ער ווייסט נישט. ווייסט איך בין א איד, איך בין שטאלץ צו זיין א איד, ער ווייסט נישט וואס מיינט א איד, שטאלץ, איך בין שטאלץ צו זיין, וואס מיינט א איד? ער ווייסט נישט וואס מיינט א איד. ווייסט דו, פון דעם זאג איך דיר, די רגע וואס מ'הייבט אן צו גליטשן, דא אסאך רעלידזשעס, נאך א, איך כאפ נישט וואס מיינט א איד, איך כאפ נישט ס'איז א אנדערע זאך אינגאנצן, וואס מיינט א איד, א איד איז א חלק אלוקי ממעל, א איד איז א ניצוץ פון בורא, וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אויף די וועלט און געגעבן א עקסטערע box, אתה בחרתנו מכל העמים, די גוף פון א איד איז א הייליגע גוף, ס'איז א גוף קדוש, אראפגעגאנגען די זוהמא ביי בארג סיני, אונז זעמער הייליג, אונז זעמער נשמות, אונז האמיר אויך א גוף, אבער די גוף ארבעט אויך אנדערש, טראכט אנדערש, איז א איד, איז א איד. נאכאמאל, ס'דא אסאך מאל א ביליאנער וואס ער לעבט ווי א שנארער ווי א דאס און ער לויפט און פארשטייסט און ער פארט אויף די באס אן צו צאלן, ס'איז אויך דא אזא סארט זאך ווייל ער לעבט נישט ווי א גביר. דא זאג איך, א איד דארף לעבן ווי א איד, ווייל א מענטש קען זיין א איד אבער ער לעבט ווי א גוי, כאפסט? ער לעבט, ער מאכט זיך משוגע אזוי ווי דער ביליאנער לויפט אויף די באס אן צו צאלן און ער קארגט פאר יעדע דאלער, יא? די זעלבע זאך איז דא א איד וואס ער איז א איד אבער ער נוצט עס נישט אויס, ער לעבט א גוי, ער קוקט שמוץ, ער זוכט די תענוגים פון די גוי, לויפט נאך די גוי, מיינט וואס די גוי מאכט, אוי, ער זוכט זיך צו געפעלן, פארשטייסט, אזוי ווי קידוש השם, קידוש השם, די עולם כאפט נישט, וואס מיינט קידוש השם חילול השם? קידוש השם מיינט אז א מענטש איז מקדש דעם אייבערשטנ'ס נאמען, ער מאכט וואס דער אייבערשטער וויל, חילול השם מיינט אז ער מאכט א זאך וואס דער אייבערשטער וויל נישט! דאס הייסט קידוש, דאס הייסט חילול השם, יעצט אז מענטשן זעען עס וואס ער טוט איז עס א קידוש השם, אז מענטשן זעען נישט, אבער אויך א מענטש וואס קיינער זעט נישט, ער מאכט די רצון השם, פיר ווענט וואס דער אייבערשטער וויל, מאכט ער קידוש השם, מאכט ער קידוש השם, אבער עס איז דא קידוש השם ביחיד, דא קידוש השם ברבים. נישט נאר דעם, נאכדעם איז דא א ווידיאו וואס קומט ארויס ווי א מנהל שלאגט צאם א בחור, און ווען די ווידיאו קומט ארויס זאגט מען, דער וואס האט ארויסגעשיקט יענער האט געמאכט א חילול השם. ניין, ווען נישט דער וואס שלאגט וואלט נישט געווען קיין חילול השם. די חילול השם איז נישט ווען ס'קומט ארויס, די חילול השם איז ווען מ'מאכט א שלעכטע זאך. יא, דאס איז חילול השם. יעצט, וואו די גוי האלט, אונז האמיר גארנישט איינגעשטעקט מיט די גוי. אונז האמיר גארנישט מיט די גוי. אונז האמיר גארנישט מיט, ס'איז נישט קיין חילוק. האט עס יא ליב, האט עס נישט ליב. וואס מאכט ווען מ'גייט אריין צוריסן הויזן דארף איך גיין צוריסן הויזן וואס ס'גייט אים געפעלן? ער האט נישט ליב די פרייז. איך האב עס נישט ליב. כ'מיין צו זאגן, אונז זעמיר נישט דא צו געפעלן פאר די גוי. ס'איז א גרויסע טעות מענטשן ווילן זיך אזוי אונז זעמיר דא, מ'דארף מכבד זיין יעדעם איינעם, מ'דארף זיין אור לגוים, די אידן זענען אור לגוים, די גוים דארפן ארויפקוקן אויף די איד, זען די איד דארף זיך ממליך צום אייבערשטן, יא דאס איז די גאנצע תכלית פון די גאנצע וועלט, אז אונז זעמיר די אייבערשטער'ס פאלק, אונז דארף מען די גאנצע וועלט change ן, די גאנצע וועלט, בקיצור אונז האבן דא פופצן מיליאן אידן, אונז האבן דא פופצן מיליאן אידן, אונז האבן דא פופצן מיליאן אידן, יעצט וואס איך וויל מאכן, איך האב פרובירט אפאר יאר, איך האב נישט געקענט שאפן, איך האב פרובירט צו שאפן געלט, צו מאכן, איך האב פרובירט צו שאפן פאר יעדע איד א פרוטה, מיינט בפרוטה איז מען מקיים מתנות לאביונים. א פרוטה איז מען מקיים, נאכאמאל, לכתחילה דארף מען געבן א סעודה, פינף דאלער, צען דאלער, ס'איז דא אסאך דינים אין דעם, צוואנציג שקל, נישט קיין חילוק, ס'דא אסאך הלכות, מיט א פרוטה האט מען יוצא געווען מתנות לאביונים, אז מען געבט פאר אביון. און וואס איך וויל מאכן, ס'האט אם ירצה השם די אייבערשטער מיר געבן די כוחות מיט די מח, מיט די מיט די הארץ, און די עולם זאל מיטארבעטן, ווייל איך קען נישט אליין, איך האב דאך נישט קיין פרוטה פאר די נשמה, אבער איך וויל מאכן אזא זאך די אייבערשטער זאל העלפן, אונז נעמען, מען נעמט צאם געלט פאר יעדע איד א פרוטה. יעדע איד אויף די וועלט? יא, די פופצן מיליאן, ניין נישט אז ער גייט געבן א די, איך נעם צאם פון אידן וואס זיי האבן א ווארעמע הארץ פאר אהבת ישראל ליב האבן א יעדע איד מזכה זיין כלל ישראל, און מען נעמט די די ס'איז בערך קומט אויס בערך 370 טויזנט דאלער, ס'איז א יעדע איד א פרוטה, מ'איז דאס מקנה פאר די אלע אידן פון די וועלט וואס האבן נישט געגעבן קיין מתנות לאביונים, און מען געבט עס, מען געבט עס בו ביום פורים אין ירושלים, ווייל די גאנצע וועלט קען געבן פאר ירושלים, ירושלים, א מענטש פון ירושלים קען נישט געבן פאר אינדרויסן, אז א מענטש פון ירושלים קען נישט געבן פאר אינדרויסן, אזוי האב איך אויך אלע אידן פון ירושלים, מען געבט עס פאר פאר אידן אין ירושלים, אמת'ע אביונים, מענטשן אן קיין הייזער, אן קיין די, באמת, אלף אלף, אזוי ווי יענער בריסקער האט אמאל אריינגעלייגט איינער צוויי חדשים אין א צימער זאל האבן א אמת'ע אביון, פארשטייסט? זיי האבן פארפאקט דארט פון חנוכה, זאל האבן א אמת'ע אביון, אמת'ע אביונים, נישט די וואס זיי גייען מיט די צוריסענע קליידער, ווייל דאס איז א game, די וואס זיי גייען צוריסענע קליידער קוקן די bank account איז מסודר, די וואס זיי גייען נארמאל, זיי האבן נישט קיין פרוטה פאר די נשמה, אמת'ע אביונים, זיי גייען נישט בעטן קיינעם, פאר די סארט מענטשן, וואס די וואס האלט נישט ביים ירצה השם, אלעס אויסטיילן בדרך כבוד, אונטערן טיש, אן קיין בזיונות, קיינער נישט, ממש אזוי ווי, ברוך השם, די אייבערשטער האט מיר שוין געגעבן, איך האב אסאך experience, ברוך השם אמאל פלעג איך גיין לייגן געלט אונטערן טיש, אונטער די טיר פאר מענטשן, אבער יענער פלעגט אויפמאכן די וועג, אוי געכאפט מ'האט געכאפט דעם צדיק. היינט ברוך השם איך האב bank accounts פון טויזנט, איבער טויזנט מענטשן, איך האב זייער bank account, איך לייג זיי אריין די געלט, זיי ווייסן אפילו נישט ווער האט עס געשיקט. זיי האבן נישט קיין אהנונג. כ'לייג עס אריין, די בעסטע וועג. מען לייגט אריין מען גיבט עס אויף א שיינע וועג קיינער ווייסט נישט ווער וואס ווען ווי, אונז דארף מיר יעצט זען בסך הכל צו שאפן די 370 טויזנט דאלער, איך האף אלע אידן אינאיינעם מיט זיך צוזאמנעמען, די אלע אונז האבן א ווארעם הארץ פאר אנדערע איד, מיט שמחה מיט נחת, ס'איז אן קיין חזיריי אן קיין פראצענטן, איך קען נישט געבן עסן קוגל פאר ווער ס'גייט צוזאמנעמען ווייל איך האב נישט קיין איך האב נישט קיין געלט, איך האב נישט קיין געלט צו, איך גיי מאכן די מינימום ארויסשיקן וואס מ'קען דא, מזכה זיין די עולם ווער ס'וויל, ווייסט איך מיין קענסט מ'מאכט א קאמפיין מ'געט קודם פופציג טויזנט דאלער פאר די פארטיי, שפעטער טויזנט, צען טויזנט, ס'איז נישטא קיין געלט דא, ס'איז plain צו העלפן אידן, איך בעט דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל מיר געבן די כוחות, מיט די מח, זאל אריין קומען די געלט, זאל מען קענען מזכה זיין די אידישע קינדער, די גאנצע וועלט, די קומט אויס אז אלע אידן אין די גאנצע וועלט מאכן א מצוה, פון מתנות לאביונים, און די ערשטע טאג פון פורים, און דאס וועט שוין געבן מצוה גוררת מצוה, ווייל דאס וועט געבן די ערשטע boost, און דאס וועט שוין ברענגען צו שבת, צו תפילין, איך זע אלעמאל, די וואס מען לייגט ארויף אויף די line, ער דארף דאך האבן איין מצוה, עפעס, אזוי ווי א מענטש, די ערשטע מיליאן דאלער איז די שווערע זאך, נאך א מיליאן דאלער קען מען שוין מאכן ביזנעס, קען מען אנהויבן, א מענטש דארף האבן א גוטע, ווען איך שטיי פאר א איד, אמאל פלעג איך שעלטן ווער ס'קומט אריבער, פלעג איך צאם שעלטן, דו שטעל דיך אפ, פרעגט איך, געב אים א זכות, פרעגט איך, ווי האט ער אן מיין זכות, איך רעד צו דיר, וואס איז א זכות, האט ער גארנישט געטון, איך רעד מיט, איז ווען דו ביסט אין בית מדרש און דו לייגסט תפילין און דו זאגסט בשם כל ישראל און האסט אינזין אלע אידן פון די גאנצע וועלט, האט ער דאך א חלק אויך אין דיין תפילין, און אין דיין צדקה, און דו דאווענסט פאר אים, און דו לערנסט אויך אין זיין נאמען, שטעלט ער דיך אפ ווייל ער איז א חלק פון אים, ער האט דאך שוין עפעס, ער האט דאך עפעס א זכות, געב אים א זכות, און בפרט דא איז דאס נישט נאר בשם כל ישראל אז מען האט אינזין די רוחניות, ס'איז הלכה'דיג, ס'איז הלכה'דיג אלעס מיט א רב מיט א דאס, ס'איז אלעס מיט ווייל מ'איז מקנה, אזוי מ'מאכט א קנין, מ'געט זיי עס אוועק, און מ'געט די געלט זכין לאדם שלא בפניו, מ'געט דאס, פארשטייסט? מ'געט די געלט פאר מתנות לאביונים. אה, יענער וועט זאגן איך וויל די געלט פאר מיר? ניין, יעדער, יעדער מענטש, א פרוטה, איך קום מיט צען אגורות צו א מענטש, יעדער איינער זאגט געב עס פאר צדקה, פארשטייסט? קען זיין פריי, דאס געבט יעדער איינער, מ'געבט צוואנציג אגורות, קומט א פענע, דאס געב פאר צדקה, יעדער איינער וויל מאכן די מצוה, און בסייעתא דשמיא די אייבערשטער זאל זיך אויסארבעטן מיט שמחה מיט נחת, און און עס זאל קומען א לעכטיגע פרייליכע יום טוב פאר אלע קינדער פון די גאנצע וועלט, און זיין בשמחה און ציען די השפעות פאר א גאנצע יאר, אמאל האט איינער געזאגט יום כיפור מיט ס'איז פארקערט, יום כיפור, יא, יום כיפור איז אמת'דיג, פורים, פארשטייסט? ער זאגט אז יום כיפור איז פורים וואס די עולם קומט פארשטעלט, די פורים איז אמת'דיג, פארשטייסט? לעבן אמת'דיג, זיין א גאנצע יאר פורים, לעבן פורים, שמייכלען, זיין בשמחה, אויפהערן צו קלאגן, אה אונז זעמיר אין גלות, יעצט נאך א זאך פארוואס זיין depressed, אונז זעמיר אין גלות, דארף מיר דא אראפלייגן, אבער דא גייט מען מאכן שמחה, יעצט גייען מיר יעצט ארויסגיין פון גלות, אונז גייען מיר בעטן דעם אייבערשטן, נישט נישט מיט כוחי ועוצם ידי, אבער די אייבערשטער זאל רחמנות האבן, און זען ווי מען האט אים ליב, די גאנצע גלות איז איין זאך. די הארץ איז נישט געווען דא, אונז האבן געהאט א בית המקדש, אונז האבן נישט אנגעגעבן, עס שטייט מענטשן האבן געפישט, דארט שטייט שרעקליכע זאכן וואס איז געווען דערנאך, עס איז געווען פחד פחדות זיך אפגעטון אין בית המקדש, מענטשן האבן ממש נישט געגעבן קיין דעקל, ס'איז גארנישט, דער אייבערשטער האט חרוב געמאכט די שטוב, ארויסגעשיקט די קינדער, גייטס אוועק, יעצט וויל ער איין זאך, ער וויל אויפוועקן די הארץ, ער וויל אונז אריינברענגען די הארץ, אונז זאלן וועלן, זאלן מיר בענקען באשעפער ווען וועט זיין א בית המקדש, אונז וויל מיר צוריק קומען אין ארץ ישראל, אונז האבן מיר ליב דיין הייליג לאנד, באמת אונז וויל מיר דיך, אונז וויל מיר דיך האבן, אונז וויל מיר און די רצון פון א יעדע איד דאס ברענגט דאס איז די תכלית פון די גאנצע זאך, און און די אייבערשטער וועט העלפן אונז געבן א שלעפ ארויס אלע אידן פון גלות, און אלעס זאל זוכה צו קומען ווייל אלעס איז נאר דער אייבערשטער, די אלע מענטשן כאפן נישט ס'איז אלעס נאר דער אייבערשטער, א מענטש הייבט אן צו trippן, וואס איז געשען יענער מענטש, דער אייבערשטער האט אים ווען א מענטש ווערט געזונט, ווען א מענטש וויל זיך העלפן, דער אייבערשטער האט אנגעהויבן צו מאכן, ווען א מענטש וויל זיך העלפן, איז אלעס נאר תפילה בעצם, אבער מען דארף בעטן דעם אייבערשטן, דאס איז אויך דער אייבערשטער, אבער מען דארף בעטן דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל אויפוועקן די הארץ, אז אידן זאלן ליב האבן דעם אייבערשטן, און יעדער איינער זאל זיך וועלן העלפן, און נישט מורא האבן, נישט איך בין משוגע, משוגע גייט זיך העלפן, נישט אזוי איך בין קראנק, מאכן וואס מען האט צו טון, פארשטייסט, מען דארף נישט אזוי ווי, מען דארף נישט לייגן א גרויסע sign איך בין קראנק. מ'דארף עס מאכן אויף א שיינע וועג, מיט דרך כבוד, א נארמאלער מענטש, אזוי ווי, אסאך מאל איז דא א מענטש וואס גייט פארקערט, יא, דארף זאגן פאר יעדעם איינעם, האסט געהערט מיין פראבלעם? איך דארף דאס זאגן. דארפסט נישט זאגן פאר קיינעם! אבער ווער ס'קען דיר העלפן, מיט די ריכטיגע מענטש, פארשטייסט? אויך דער בחור וואס קען נישט היטן שבת דארף נישט קומען מיט איך היט קיין שבת! זאג נישט פאר קיינעם. אבער זעסט א איד וואס קענסט יא רעדן מיט אים, וואס האט אביסל עצות, זאג אים, קען העלפן ארויסקומען פון addiction, ברוך השם, האט מיר געהאלפן, איך האב געהאלפן איבער טויזנט מענטשן ארויסגיין פון addictions. פון פון אלע זאכן כלים מיט די זכרים נקבות בהמות עופות אלע פראבלעמען drugs heavy drugs וואס דו ווילסט כ'האב נישט יעדע זאך דו האסט קיין אהנונג פון אלע קרע פון אלע אזעלכע זאכן casino cash advance וואס דו ווילסט אלע סארטן זאכן וואס איז נישט ברוך השם די אייבערשטער האט געהאלפן נישט איך ס'איז דער אייבערשטער כ'בין געווען א גוטע שליח פשוט אריינגעבן די ווארעמקייט די גוט ווארט גלייבן יענעם ער וויל זיין וואויל ער וויל! ס'איז נישט קיין joke, ער וויל באמת! ער וויל באמת! זעהסט ווי ער קוקט די פאדקעסט מיט די ער קוקט, ער נעמט נישט אראפ די אויג, דו זעהסט ווי ער וויל! זיי זאלן זוכה זיין צו גאולה שלימה ברחמים וחסדים גדולים, אויפהערן מיט די דמיונות אויפן אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אונז ליב, ער וויל אונז מאכן לעכטיג, ער וויל אונז געבן לעכטיג, ער וויל עס זאל זיין זיס, עס זאל זיין לעכטיג פאר אלע שכנים זוכה זיין מקבל זיין משיח צדקינו, מיט נישט מורא האבן פון משיח, אסאך מענטשן מיינען משיח איז געווען אזוי ווי. משיח האט דיך ליב, משיח איז דאך, משיח קומט דיך מגלה זיין ווער דו ביסט, ער קומט נישט אפרייסן, ער קומט נישט, ער קומט מקרב זיין, ער קומט דיך לעכטיג מאכן, ער קומט ווייזן רחמי השם, יא, און דער אייבערשטער האט דיך ליב, עס איז נישט אזוי ווי די אלע דמיונות, אה, לאז אונז, לאז אונז נאך טריפן דא, לאז מיר זיי אויסשלאפן די זיסע חלום, ס'איז נישט זיס, די חלום איז שוין ביטער, זאל מען זוכה זיין זאל זיין זיס פאר אלע אידישע קינדער, מקבל זיין די פורים מיט טוב לב און מיט שמחה מיט נחת אמן אמן אמן! אמן אמן, א גרויסן שכוח, איך מוז דיר פרעגן נאך אפאר זאכן. דו ביסט א משפיע, א ראש ישיבה, האסט א פלאץ, וואס איז, איך זעה בחורים דרייען זיך ביי דיר, איך וויל פארשטיין מער אביסל פון ווי זיי קומען, ווי זיי קומען אן צו דיר. איך בין א נשמה, איך זאג אלעמאל איך בין א נשמה, מיין צו זאגן ס'איז נישט דאס, אבער לאמיר דיר מסביר זיין א קלייניקייט, ס'איז דא א פלאץ, איך בין דא צו העלפן פאר יעדע איד, פאר יעדע איד אין די גאנצע וועלט, פאר יעדע איד אין די גאנצע וועלט, יעדער איינער מיט די גאנצע הארץ, צו ער האט א ביליאן דאלער, צו ער האט א ביליאן דאלער חובות, די זעלבע זאך, יעדע איד, א בחור, א זיידע, פאר יעדעם איינעם, פאר יעדעם איינעם ברוך השם, זכרים, נקבות איז דא, איז דא, איך קען, אויב איינער דארף עפעס, מען קען שיקן, איז דא מענטשן וואס זיי נעמען care, פשוט ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער. מיט די זעלבע נשמה וואס דו געסט, איז דא פאר זיי אויך? כמעט, אזא נשמה איז נישט דא, אבער עס איז דא, איך מיין, עס איז דא, וואס, וואס, וויפיל זיי דארפן, איך מיין וויפיל זיי דארף דאס, נאכאמאל, איך האב א גאנצע רשימה פון דאס, פון מענטשן וואס זענען דא צו העלפן, אבער נאכאמאל, אונז זעמיר דא צו מאכן די רצון השם, יא, הונדערט פראצענט. אויב דער אייבערשטער וויל דארף מען אלעס מאכן, ס'איז נישט נישט איך בין גרייט צו העלפן, איך בין גרייט צו גיין אין פייער פאר איד, איך בין גרייט צו דאס, אין פייער, אמאל האב איך געזאגט פאר עפעס א בחור, איך בין גרייט צו גיין אין פייער פאר דיר, זאגט ער מיר, זאגסט מיר, איך זע, איך זע, איך בין געזעצן מיט אים און אויסגעהערט זיין גאנצע garbage ארויסגענומען אויפן טיש, דו הערסט, פרטי פרטים, ניין ווייל אז ווילסט באמת נישט נאכמאכן, איך וויל נישט קיינער זאל מיר נאכמאכן, ווייל די רגע וואס מ'מאכט נאך איז א סכנה, ווייל דער אייבערשטער האט מיר געגעבן געוויסע, אזא נשמה, אזא געוויסע כוחות פון קענען deal ן מיט די זאכן, נארמאלער מענטש אז איינער קומט אויסגיסן די garbage דארף ער זאגן רבי איד, ס'איז נישט, ס'איז נישט, איך קען, איך קען עס נישט דערהייבן, פארשטייסט? ווייל נארמאל א מענטש מאכט שטותים, ס'איז באדערט אים, יא, ער וויל ארויסגעבן, ס'איז נישט געזונט צו הערן, ס'ברענגט נישט קיין, ס'איז, מ'דארף וויסן וויאזוי צו טון, ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען, מיר האט די אייבערשטער געגעבן די טאלאנט איך קען deal ן מיט דעם, אבער מ'דארף, מ'דארף זייער זייער watch ן, אסאך מאל א בחור, ס'איז אויך א געוויסע trip פון די יצר, ער מאכט נישט קיין שמוץ, אבער ער וויל הערן יענעמ'ס שמוץ, כאפ, וואס האסטו געזען? זאג מיר וואו דו האסט גע watch ט. זיי נישט קיין מנוול, האלט דיך איין, האלט דיך איין, הער אויף מיט דעם. זיי אמת'דיג מיט דיר אליין, זיי אמת'דיג מיט דיר אליין, האסט ליב אזוי ווי דו האסט ליב צו הערן א שטיקל תוספות צו נישט? אז ס'איז די רצון השם די תוספות איז די זעלבע רצון השם. ניין אסאך מאל די עולם טריפט אויף די חברה, און זיי כאפן עס אויך, יענער האט אויך ליב, יענער איז א אינגערמאן, ער האט א ווייב מיט קינדער, אבער ער האט הנאה פון מיינע מעשות, כאפט כאילו, ער enjoy ט עס, כאפט, enjoy ט עס, אונז זעמיר גוטע, גוטע buddies, כ'מיין צו זאגן. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. חברה, נאך אפאר טעג גייט פארקומען די גורל פאר א trip צו פאנאמא. א beautiful trip צו פאנאמא. פאנאמא איז א הערליכע שיינע country, איך בין שוין דארט געווען, נישט ווייט פון אמעריקע, נאר דריי פיר פינף שעה, ווענדט זיך ווי דו וואוינסט, אבער מ'קען דארט גיין און ס'איז דא שיינע beaches און שיינע scenery, מער ווי 40 כשר'ע רעסטוראנטס אין די שטאט פאנאמא סיטי אליינס, איך בין שוין דארט געווען, it was amazing, ס'איז דא אסאך גוטע כשר'ע עסן, און אוודאי קען מען enjoy ען שיינע האטעלס און attractions, און די בעסטע חלק איז אז די געלט פון די tickets גייט צו Luxury for Charity וואס דאס איז א organization וואס קומט פון א כולל אין ארץ ישראל ווי מיין ברודער לערנט, זיי טוען גוטע זאכן, זיי מאכן אויך קירוב רחוקים, זיי share ן אידישקייט מיט מענטשן וואס זענען נאכנישט זוכה צו זיין נאנט צו אידישקייט, פאר בלויז 15 דאלער קען מען קויפן א ticket. So go to the website luxuryforcharity dot com slash זייענס, L-U-X-U-R-Y, the number four, charity, C-H-A-R-I-T-Y, dot com slash זייענס, איך גיי לייגן א link העכער די screen, אונטער די screen אין די description, קען מען גיין, please גייטס צו די link, click די link, buy א ticket, support די כולל, און זיי א געווינער פון א trip צו פאנאמא. שקויעך Luxury for Charity. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, מיין טייערע cousin רבי יוסי גאלדשטיין פון South Side Sandwich Shop. אויב זוכסטו צו מאכן א פורים סעודה אבער דו קענסט נישט ארבעטן שווער און דו האסט נישט קיין צייט צו קאכן, South Side can take care of it for you, זיי האבן delicious sandwich און wrap platters, אלע מיני chickens און געבראטענע פלייש, smoked meat, it's amazing delicious food, South Side makes catering during the week, פאר שבת און יום טוב קען מען אויך order ען, און אוודאי און אוודאי האבן זיי זייערע רעסטוראנט אין לעיקוואד ניו דזשערסי at three fifteen Cedar Bridge Avenue, call South Side today, די phone number איז seven three two nine six one six one two six, מען קען אויך גיין צו זייער website that איז I want South Side dot com, I W A N T S O U T H S I D E dot com, נאכאמאל די phone number איז seven three two nine six one six one two six, call South Side order today, you're not gonna regret it. שקויעך יצי שקויעך South Side צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. דארף ער אויך, ס'איז אלעמאל, ס'איז נישט. פארשטייסט נישט ווי דעם זאג איך דיר אז די שוין פארשטייט מען דארף פון מיר שוין יעדע זאך פון יראת שמים איז מיר דא צו העלפן איז איז אינדערפרי איז דא איז דא בית השם גיי איך אין בית השם דארט איז דא אזא שיעור בית השם בית השם איז דא אין נחלאות א פלאץ וואס איך האב געהאט א חלק אין בויען די מקום דארט איך ס'נישט דא קיין איך דא א באשעפער די וועלט איך בין געווען א שליח ווער פירט עס אן? ווער צאלט די rent דא א איד ישראל גראס א וואוילע איד זייער א וואוילע איד האט אפגעלאזט די cash advance א צדיק פון א איד ער האט עס אויפגעמאכט. ער האט אויפגעמאכט די מקום דארט, עס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז אמאל אמאל פלעג איך האב איך אויך געזאגט פאר די מאמענט דארט, אמאל האט ער געמאכט א מיליאן דאלער א חודש, אבער היינט האט ער נישט די cash advance, ער מוטשעט זיך אביסל אבער ער ארבעט, אבער אבער האט אים דער אייבערשטער געגעבן אזא מתנה בית השם, פארשטייסט, ראטעווען אידישע נשמות איז די גרעסטע זאך, ס'איז נאר מיט די מסירות נפש וואס א מענטש איז גרייט צו אויפגעבן אויף א ביזנעס וואס ער מאכט מיליאן דאלער א חודש, ווייל ס'איז נישט גראד, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, ווייל ער ווייסט די אמת, ווייל ער, נאר ער ווייסט די אמת, אלע רבנים זאגן אים זיי ממשיך, קומט מען זאגן אלע רבנים זאגן ממשיך, זאגן זיי אלע שקרנים גנבים, זיי נעמען פון דיר געלט, זיי זענען נישט אמת'דיג, זיי ווייסן נישט וואס ס'גייט פאר, איך בין אמאל געזעצן ביי רב כ'האב מסביר געווען פונקטליך וואס ס'גייט פאר אין די בית השחיטה, פארשטייסט? און זיי זענען זיי זענען אליינס אויסגענארט, ווייל די שוחד, די געלט מאכט זיי נישט. איינער וואס נעמט געלט פון די מענטשן קען נישט זאגן קיין דיי, ווייל ער איז משוחד און ער האלט ס'גוט, ס'איז א מצוה, די רמב"ם זאגט ס'איז א מצוה, איך וועל דיר זאגן די רמב"ם. מיט רעדן נישט נישט דא איז די דאס אבער געלט איז געלט איז מורא'דיג א scary drug. דאס איז זייער דאס און און א מענטש דארף אויפגעבן אפילו נאכאמאל ס'איז נאר פאר גוים אבער פון 5000 הלוואות א יעדע חודש איז געווען צוויי אידן ווי די האט ער געגעבן פאר איין איד ריבית לאמיר זאגן די גרויסע companies יא ווי ס'פאלט אריין איד נאך צווישן די גוים מ'קען נישט קער נעמען פון דעם ס'דא 20 פראבלעמען אבער מיר מאכן א עקסטערע שמועס וועגן די וועגן די. סתם עס איז נישט קיין שיינע זאך. נישט קיין שיינע זאך. ווייסט נישט וויאזוי מענטשן גייען שלאפן ביינאכט מיט די, I don't know, I don't understand. מ'קען עס נישט דאס, מ'קען עס נישט. ס'איז בדרך כלל נישט דא קיין נארמאלע מענטש וואס גייט אינדערפרי מיט זיבן אזייגער אינדערפרי מיט א טלית בייטל און ער לערנט א בלאט גמרא און ער גייט דאווענען שפעטער גייט מען מאכן cash. בדרך כלל איז אלטע בחורים צו מענטשן גרושים מיט דאס, ס'איז נישט דא קיין נארמאלע מענטש. ס'איז דא אפאר, ס'איז דא יחידי סגולה וואס די אייבערשטער האט געמאכט די חלק פון די נסיון, קוקסט ארויף א מענטש זעסטו ער מאכט עס און כאילו געבן א הכשר. איינער קומט מיר זאגן, זאג מיר, מיין אפיס איז די בעסטע אפיס, א יא, זאג מיר די אמת אז אונז מאכן מיר די גראדסטע. זאג איך אים, אויב ס'איז א גראדע אפיס, וואס דארפסטו מיין הסכמה? נאר ס' bother ט דיר אין דיין הארץ, קוק אריין אין דיין הארץ, דו ווילסט עס טון, דאס איז דיין טאלאנט אין לעבן, ס'קומען שלעכטע מענטשן, זאגט מיר איינער נעכטן, איך האב גערעדט מיט איינעם, פרעגט מיר וואס די פראבלעם, זאגט ער מיר, דו זעסט דאך יענער גייט זיך סייווי שטארבן, יא, האט דאך שוין, זאגט ער מיר, בסדר, האט דאך אפאר loan, זאל זיין נאך א loan, זאג איך אים, דו נעם נישט קיין חלק אין יענעמ'ס מיתה משונה. נאכאמאל, אז א גוי קומט און קלאפט אין טיר ער דארף הלוואה קענסטו געבן א loan טויזנט דאלער געב מיר צוריק מארגן פופצן הונדערט דאלער, דאס קענסטו מאכן, דאס דו רעדסט מיט א מענטש, דאס וועט זיך ענדיגן זייער שנעל, כאפסט? ס'גייט נישט אזוי זיין, דא מען רעדט, ס'איז marketing, מען פארקויפט, מען באבקעט אריין מענטשן, דו הערסט? וועלכע מענטש גייט נעמען 50% ריבית קענסט מיר זאגן? אין דריי חדשים זאל עס צוריק געבן? נאר א מענטש וואס איז גאר גאר desperate. דאס איז די זאך, און ער ווייסט, דו ווייסט ער קען עס נישט צוריק געבן, און מען רעדט אים איין, נעם עס, נעם עס, יעדע מאל א יעדע deal אין cash advance דארף איינער פאלן, ווער ס'וויל זיך דינגען מיט מיר, ווער ס'וויל זיך דינגען מיט מיר זאל קומען רעדן מיט מיר, ס'איז נישט דא א, ס'איז דא צען מענטשן יא, פון ווען מ'כאפט די מענטש די פישל יא, ביז די, א יעדע מאל איז דא איינער וואס האט דערלייגט, אז נישט מאכט מען נישט קיין געלט. איך האב אמאל געזאגט פאר איינער מאך cash advance גלייך, ער זאגט מיר נאך פינף חדשים איך האב נאך געמאכט קיין דיל, זאג איך ווייסט ווי דו מאכסט עס גלייך. so דער איד האט געמאכט cash advance, ער האט אויפגעהערט, ער האט אויפגעהערט ברוך השם, מענטשן זענען זייער אי, ס'איז מיר זייער שווער צו רעדן מיט מענטשן פערזענליך וועגן דעם, ווייל מענטשן זענען זייער sensitive, מ'הייבט אן צו רעדן פון דעם אזוי ווי, איך וויל נישט פוגע זיין קיין איד, איך רעד, אונז רעדן נישט דא אין public, מענטשן קיינער שם, ווער ס'קוקט עס ווייסט אליין די אמת, אויב א מענטש מאכט דאס, מאך אים בעטן דעם אייבערשטן, באשעפער, כאטש בעט דעם אייבערשטן נעם מיך ארויס פון דא, איך רעד דאך נישט סתם אז ס'איז א מצוה, ס'איז אויך א חלק פון די מצוה וואס מ'האט גערעדט אנהייב, מצוה, ס'איז דא אזא מצוה, אבער נישט דאס איז די מצוה. ס'איז נישט דאס איז די מצוה און חזל האבן עס אויך גע'אסר'ט, נישט קיין חילוק, אבער זיי אמת'דיג מיט דיר אליין, די מצוה לייגן תפילין, אז דו שפירסט די זעלבע פרישקייט קענסטו עס מאכן. וואס האב איך דיר געוואלט זאגן? איך מיין צו זאגן די די מענטשן אויפגעשטעלט א פלאץ בית השם. בית השם יא, ער האט אויפגעשטעלט אין לעיקוואוד אויך, איז מאורי שטיבל האט ער אויפגעשטעלט. okay, וואס ס'איז א פלאץ ווי בחורים קומען, וואס וואס איז די זאך? ס'איז א פלאץ פאר יעדע איד, פאר יעדע איד קען קומען, ס'איז דא קאווע, ס'איז דא א מקווה, ס'איז דא שיינע ספרים, אלע סארטן, אלע מינים, דא חברותות, דא מענטשן וואס זענען גרייט צו לערנען מיט יעדעם איינעם. ס'איז אפען א גאנצן טאג? ס'איז אפען א גאנצן טאג, און די עיקר מצב איז אינדערפרי, דעמאלטס איז די מצב. די שחרית? מען דאווענט שחרית יא, דא ריקודים מיט דאס. וויפיל אזייגער דאווענט מען? יעדעם איינעם, עלף אזייגער. okay. פרובירט קומען עלף, יא, דא רעדט זיך מ'הייבט אן נישט פאר עלף, אבער פרובירט עלף, ס'ארט נישט מיין, ס'איז צוויי שעה בערך, צוויי שעה בערך. אסאך מאל מער, אסאך מאל די, אבער מ'טאנצט און מ'דאס, און מ'לערנט אביסל, מ'מאכט א הלכה, מ'זאגט יעדן טאג א הלכה דארט פאר די חברה, און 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 דא שיקט מען נאך ארויס, און אנטשולדיג, חוץ פון דעם איז דאך דא שיעור רמב"ם דארט, דא שיעורים, ס'איז זייער געשמאקע פלאץ, ס'איז פשוט א פלאץ מיט ווארעמקייט, די גאנצע זאך. און וואס איז וואס איז דיין זאך דארט, וואס איז דיין תפקיד אין יענע פלאץ? וואס איז מיין תפקיד? איך קום דארט יעדן טאג דאווענען, איך געב א hug פאר יעדעם איינעם, איך געב love פאר יעדעם איינעם, איך רעד מיט יעדעם איינעם, try צו העלפן ווער ס'קומט אריין, יעדער איינער ווי ס'קומט, איך try, איך שלעפ אויך אריין מענטשן פון די גאס, איך לויף ארויס שלעפן מנין, יעדע מאל כאפט מען אריין נאך עפעס א נשמה, ס'איז א לעכטיגע זאך. ס'איז לעבן די שוק, די עולם גייט אריבער דארט. okay. אמאל שטיי איך אינדרויסן זאג איך איינעם קום אריין, זאגט ער מיר איך גלייב נישט אין גארנישט. איך האב אים געזאגט זאלסט וויסן יעדער איינער גייט אריבער שווערע צייטן מיט דיר, ער האט אנגעהויבן צו וויינען א מינוט שפעטער, צוויי מינוט, די מענטש וואס ער גלייבט נישט, איך האב נישט געגלייבט א מענטש וואס גלייבט נישט הייבט אן צו וויינען, וואס וויינסטו? ער איז אריינגעקומען ער איז געזעצן דארט צוויי שעה, נאך צוויי שעה פרעגט ער מיר מען האט געענדיגט די קדיש? ער האט געהערט נישט ווי איז א פרייע מענטש ווייסט קדיש, ער איז געזעצן צוויי שעה האט ער געזעצן ער איז געווען, א יעדע איד אז דו קומסט מיט די ריכטיגע, מיט די ריכטיגע הארץ, מיט די אמת'דיג, נישט ווייל דו ווילסט עולם הבא, נישט ווייל דו ווילסט גן עדן, טרעט מען אויף זיין חשבון, דו ביסט דא plain צו אים העלפן באמת ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער, ווייל דאס וויל דער אייבערשטער, אז דו קומסט אזוי און נישט קיין חילוק זיי פאפא, גער, בעלז, חבד, ברסלב, קענסט אלע מענטשן, דו קענסט זיין נישט דאס, דו קענסט, דו קענסט הייבסט אן מיט אים צו לייגן אין א דאס, האסט אים פארלוירן, אז דו קומסט אמת'דיג זיי וואס דו ווילסט, די עיקר, דין דעם אייבערשטן, מאך די רצון השם, איז ער דא פאר דיר, איז ער דא, ער וויל הערן, ער וויל הערן, ער וויל הערן, אבער אז דו הייבסט אן צו רעדן שטותים, ער walk ט אוועק. אפילו ער איז דא צו trip ן מיט דיר, אבער די קאפ איז נישט דא, נישט אינטערעסירט, איך האב עס נישט ליב, דו האסט ליב, איך האב עס נישט ליב. דו האסט, יעדער איינער האט זיך זיין דאס. וואס האב איך געוואלט זאגן? איז דאס איז דאס איך מאך דא, דאס איך try צו מאכן, איך try אויך צו אויפוועקן די חברה אינדערפרי, ווער ס'וויל זאל איך אים אויפוועקן, try איך צו אויפוועקן. וואס מיינט, דו רופסט זיי, דו גייסט אריין אין דירות? איך גיי צו די דירות, אויב איינער וויל זיך העלפן, גיי איך עד הסוף. וויפיל steps, וויפיל stops האסטו ווען דו גייסט אריין אין דירות? וואס הייסט? איך שטעל מיך פאר ס'איז דא אסאך דירות. יא יא, דא א דירה אין געגנט, דא דירות ארום און ארום, אבער ס'איז דא מענטשן אבער בדרך כלל אויפן טעלעפאן, אויפן טעלעפאן, נאכאמאל, איך זע איינער ס'וויל אויפשטיין, ער דארף נישט יעדן טאג קומען, ער דארף קומען אפאר טעג, ער זעט אויך אז איך בין ערנסט, איך קום, אה, ער מיינט עס אמת'דיג, מענטשן גלייבן נישט, איך האב געזאגט אמאל פאר איינעם, עס איז געווען שווער צו היטן שבת, זאג איך אים איך קום צו דיר שבת, איך קלאפ אריין פארן זמן, איך בין דא מיט זיבן קינדער, ער האט געמיינט ער שטרעקט זיך אויס, איך האב געמיינט דו מאכסט א joke, איך מיין איך זאג דיר היטן שבת, איך קום מיט דיר היטן שבת, איך קום צו דיין שטוב, איך גיי זיין מיט דיר שבת, איך גיי דיר העלפן צו היטן שבת, היט שבת, איך בין דא, די נעם זאג איך דיר, אז דו קומסט העלפן א איד דארף זיין ביזן סוף, אז נישט העלפט עס נישט. זאגן פאר יענעם וואס ער טוט ער ווייסט ער דארף טון, ביסט גרייט צו העלפן צו נישט? יעצט, דו קענסט אים נישט צונעמען די בחירה, אבער ער זעט אז דו גייסט די max וויפיל דו קענסט, ביז ביז ווי דו קענסט, איז אמאל האב איך נישט געהאט די גדרים פלעג איך גיין ביז איבער די game, איך פלעג נעמען יענעמ'ס ווייטאג מיט דאס, זאגט ער, ביסט א צובראכענער, א גדרה פון א צובראכענער מענטש, ער לאזט נישט אפ יענעם ביז ער מאכט אים צובראכן, איך פלעג יעדן טאג צוריק קומען צופליקט און צוריסן, מענטשן פלעגן מיר צורייסן, ווייל איך פלעג ממש קענען, אבער ברוך השם היינט האב איך געלייגט gates, ס'דא ביז ווי וואס איך מאך וואס איך מאך נישט, כאילו, קענסט נישט דאס, פארשטייסט, ווייל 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 אזוי אזוי גייט עס, אזוי גייט עס, א מענטש, דא מענטשן וואס זענען אזוי פארווייטיגט, ווען זיי זעען עפעס א געשמאקע דארף מען אריינבייסן אין אים די ערשט, אים ארויסנעמען די, ווייסט איך מיין? שמחת החיים. א ממש אויסבייסן אין יענעם, קען ער נישט פארגינען, איז אזוי זאגט מען, איז אנשטאט ער זאל מיך בייסן, איך וועל משמח זיין, לאמיר זען, לאמיר גיין א fight, לאמיר זען ווי ס'מאכט depressed, ער מאכט. אבער נאכאמאל איז דא אסאך מאל א זאך ווי זיין מיט אים אין די pain מיט דאס אבער ס'איז אויכעט די גאנצע גוי'שע וועג איז דא צו שטופן די מענטש זאל ווייטער בלייבן דארט אזוי ווי בלייבן אויף די apps די זעלבע גוי וואס ער וויל זאלסט בלייבן אויף די app ווי זאל בלייבן אויף די אויף די אויף די drugs יא ווי זאל בלייבן אויף די down ס'האלט אויף די ביזנעס די רגע וואס יענער ווערט געזונט therapist גייען גיין שלאפן ניין ער וויל דיך האלטן. דארף העלפן א מענטש, דאס איז די חילוק, ווען די העלפסט א מענטש פאר געלט ווי ס'זאל צוריק קומען, מאכסט דאך געלט, ווען די העלפסט אים אן געלט זאגסטו קום נישט צוריק, די הערסט, איך וויל העלפן בסדר. וואס מאכסטו נאכמיטאג? איז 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 דא דאס איז אינדערפרי, נאכמיטאג לערן איך מיט א איד, נאכמיטאג לערן איך מיט איינעם. מיט איין מענטש? מיט איין מענטש, יא איך לערן מיט איין מענטש, שוין אסאך יארן, אויך איך האב אים אויך געזאגט אויב ער גייט נישט צאלן קען איך נישט ווייל איך דארף דאס, אבער ביינאכט, בסייעתא דשמיא, יעצט ביינאכט ביינאכט גיי איך אין אין ביינאכט גיי איך אין אין גיי איך יעדע נאכט געבן שיעורים ווי מען רופט מיך. בדרך כלל ווי איז דאס? יעדע נאכט א אנדערע פלאץ, יעדע נאכט א אנדערע פלאץ, כ'האב א דא קביעות'דיגע אין אשקלון אין תל אביב אין געוויסע אין ביי פרייע ביי פרייע ביי פרייע ביי פרומע. רעדסט וואס רעדסט אין עברית? יא יא כ'רעד אין עברית יא. ביי פרייע און ביי פרומע און ביי אלע מינים אלע מינים נישט קיין חילוק איך קום איך קום א יעדע פלאץ ווי ווי מען רופט מיך קום איך און איך קום אין ישיבות רופט מען יעדע מאל א אנדערע פלאץ שבע ברכות אסאך מאל יעדע מאל איז דא אנדערע און שפעטער פאר איך ארויס גיי איך אין כותל און איך כאפ דארט פרישע חברה, און איך נעם זייער number, יעדע איד וואס נעמט זיך איבער א קבלה טובה איך דאווען פאר אים, און איך נעם זייער numbers, אזוי קומט דאך אריין שיעורים יעדע מאל, ס'איז דא איינער, די מענטשן אבער אויך איך נעם זייער number, די עיקר איז האלטן קשר מיט זיי, איך האב שוין מער ווי צוויי 2500 numbers פון מענטשן מיט די נעמען, מיט די קבלה טובה, און איך פרוביר למשל איינער האט זיך אונטערגענומען שבת, איך רוף אים א צוויי חדשים ארום, וואס גייט פאר, וויאזוי גייט שבת? לאמיר גיין ווייטער, אפשר הייבסטו אן צו לייגן תפילין, מען רעדט בידידות אזוי פון זיך אליין, ער וויל שוין אליין. און די וואס ס'לייגט שוין תפילין, איך האלט, דא איינער ס'איז שוין גוט אין אלעס, איינער גייט שוין תורה, איינער איינער ס'לערנט שוין, איז אפשר הייבט ער אן צו אויסלערנען, אפשר הייבט ער אן צו העלפן די אנדערע אידן, אז נישט, אפשר אפשר קען ער העלפן די מוסדות, איך מיין צו זאגן, איך בעט נישט בדרך כלל געלט, ווייל מענטשן ווערן זייער שנעל אין דאס, אבער ניין, plain האלטן קשר מיט די עולם און געבן פשוט ווארעמקייט, און מיין פלאן יעצט אם ירצה השם, איך וויל אויפמאכן א אפיס, איך האב שוין א פלאץ, איך דארף ארבעטן אויף דעם. ס'הייסט אז אזא נשמה center, אזא פשוט plain זיצן חברה, ענטפערן phone calls, האלטן מיט די חברה, און אויך א יעדע מענטש, פשוט הערן מענטשן, וואס זאגסטו, וואס גייט פאר, נישט, ווייל די גאנצע וועלט איז דא, האק אראפ, דו דארפסט נאך עפעס, פיקסן די דעיס, מען כאפט נישט א מענטש דארף plain, מען וויל רעדן מיט איינעם, ווייסט איך מיין, מען וויל זיך אויסרעדן דעת, קען רופן, איז אין מצד שמים, מען דארף מאכן א הכשרה פאר מענטשן זאל קענען העלפן מענטשן, אבער אבער דא אסאך מענטשן, א איד מיט אהבת ישראל זאל אריינקומען פאר שעה העלפן העלפן אידן, עס קען נישט זיין פאר געלט ווייל ווייל אז מען צאלט נישט וועט ער אויפהערן צו רעדן מיט מענטשן, ווייס איך גייט נישט שיצן יענעם אין פנים, פאר אזא זאך דארף מען מאכן מיט הארץ, הארץ פאר העלפן אידן, און בפרט בחורים וואס האבן ווייטאג מיט די, און העלפן מענטשן, דא מענטשן וואס האבן פראבלעמען מיט דעם, ברוך השם היינט איז דא אויף אלעס organization. יעדע זאך, דארפסט קינדער האסטו געלט פאר קינדער, דארפסט therapy האסטו therapy, דארפסט קרענק, אבער אזא plain געבן ווארעמקייט, plain הערן מענטשן, אן גארנישט, און שטופן, שפעטער העלפן, נאכאמאל נישט נאך א organization פון, דאס plain שיקן פאר יעדע פלאץ, אז א מענטש איז אין ארגענטינע, ער דארף יעצט האבן תפילין, מען קען אים מקשר זיין, יעדע פלאץ, הייסט מען ארבעט מיט אלע אינאיינעם, דאס איז די פלאן אם ירצה השם, ארבעט מיט, איך מאך עס יעצט אליין א גאנצע טאג, אבער אויף א קליינעם פארנעם, איך וויל עס מאכן אויף גרעסער. און די אלע נשמות מען כאפט אריין, האלט מיט זיי קשר, און העלפן בויען שילן, און יעדע זאך וואס מען דארף, plain ווען איך בין געווען אמאל א פלאץ, נישט געווען קיין שול, איך האב געזאגט מאך דא א שול, ע ב ב, א טאג שפעטער קום איך מיט א box פון סידורים מיט א דאס, איך זאג אים דא ווערט א שול יעצט, דאס, און ברוך השם ס'איז געווארן, שפעטער האט עס אנגעהויבן צו וואקסן, היינט איז עס שוין א גאנצע בנין, א פשוט אנהייבן שטעלן מענטשן אויף די פיס, נישט בויען און לאזן יענעם זיין א טוטער, אזוי ווי פעמפערן, פארקערט, אויפשטעלן די מענטשן זאלן גיין ווייטער, און נישט קיין חילוק מאך וואס דו ווילסט, איך דארף נישט זיין קיין רבי, נישט קיין רבי, די עיקר זאל זיין א פלאץ, פלאץ פאר די שכינה הקדושה, העלפן מענטשן, און מענטשן כאפן נישט וועלכע כוחות זיי האבן, וועלכע טאלאנט, די גאנצע היימישע צוביסנקייט וואס איז דא, וואס מען פארגינט נישט און מען רייסט אראפ יענעם, ס'קומט פון א פלאץ וואו מענטשן געבן זיך נישט ארויס, דא מענטשן מיט משוגענע טאלאנט, יא. און זיי קענען נישט ארויסזאגן, זיי שעמען זיך, זיי האבן מורא, זיי האבן מורא פון זיך אליין. זיי זעען איינער ס'רייסט זיך אויף, אוי, געמאכט די מאמענט, אוי אזוי משוגענער. כאפ נישט אלע, קום ארויס, וואס גייט פאר? די עולם איז פארקלאפט, פארשטייסט? מען האט מורא, פון וועם האט מען מורא? וואס האסטו מורא? קום זאג וואס דו האסט צו זאגן. לאמיר ארבעטן אינאיינעם, איך וויל מיט א יעדע איד, ווער ס'איז דא, וואס וויל העלפן אידישע קינדער, לאמיר זיך העלפן איינער די צווייטע. אין מיין competition מענטשן קומען פרעגן שפעטיווקע שפעטיווקע איז נישט קיין competition ער רעדט פאר אים וואס competition איך רעד ווער גרעסער קלענער בעסער מרדכי'לע וואס האט עס א שייכות קרעטשניף זייער גוט וואס איז דא גענוג איז דא גענוג פאר יעדעם איינעם ס'איז בכלל נישט דאס יעדער איינער מאכט א אנדערע זאך ס'איז ווי די גאנצע קליינע קאפ ע ב ווייס איך מיין וויאזוי. איך זעה אז דו האסט ס'איז דא שוין אויף social media YouTube און Instagram וואס מ'האט געמאכט פאר דיר channels און מען לייגט ארויף דיינע שיעורים און דיינע ווידיאוס און דיינע זאכן, ווער פירט דאס אן? ס'דא אפאר בחורים, ס'דא כמעט צען חברה וואס זיי זיצן אויף דעם וואס זיי מאכן עס, איינער אלעס לשם שמים אן קיין פרוטה, וועגן דעם איז עס אויך אזוי מצליח, ווייל ס'איז, כ'האב געזאגט אמאל פאר איינעם פון די וואס מאכט די six seven, פאר געלט אין די וועלט האט מען נישט געקענט טון אזוי גוט, ווייל אז ס'איז געווען מיט געלט האט נישט געכאפט אזוי, ס'האט אזוי געכאפט ווייל ס'איז געווען אמת'דיג, די בחור איז געגאנגען און א בחור וואס מאכט עס, כ'ווייס נישט אויב ער וויל זאל איך זאגן זיין נאמען אבער ער מאכט עס professional. כ'מיין ער האט אפילו געלייגט זיין logo דארט. חיים איש ער האט געמאכט professional און און ער זעהט און ער האט געארבעט אויף אפאר שעה, כ'האב אים געזאגט ווען דו ארבעסט אויף דעם, די עולם זאל היטן שבת, ארבעט אריין אין דעם, די עולם זאל היטן שבת, און ס'זאל באמת אריינגיין אין הארץ, נישט אזוי ווי איך זאל זיין famous, איך בין נישט ווירקליך, ווען איינער קומט מיר זאגן famous פעפעלי ס'קומט מיר צו ברעכן, איך האב עס פיינט, איך בין פארקערט דעם מענטש, איך בין דער מענטש לויפט אלעמאל אוועק, דו קענסט מיך. שוין צען יאר צוריק האב איך געקענט אז דו זוכסט עס נישט. איך זוך עס נישט, אויך היינט, איך לויף אוועק פון דעם, אבער עס איז נישטא קיין ברירה, ווייל מען דארף טון דארף מען טון, און די עולם איז דארט, איך האב זיך אלעמאל פרובירט צו שלאגן מיט די social media, כ'האב געזען, מיינע חסידים זענען דארט, וואס קענסטו טון, קענסט די מענטש, וואוינט אין ירושלים, די חסידים אין בארא פארק, ער וויל דא פירן טיש, דארפסט גיין ווי די עולם איז, קענסט נישט פירן טיש דא, פארשטייסט כ'מיין צו זאגן, די עולם איז נעבעך, אבער די גאנצע תכלית איז ארויסשלעפן די חברה, איבער צוואנציג מענטשן האבן אויפגעגעבן די Instagram. זאל מען קומען זאגן אז מ'האט געזען אין Instagram, פרעג אים, ביסט א נארמאלער מענטש, זאג מיר דו קוקסט Instagram, זאג מיר ביסט א נארמאלער מענטש דארט, וויאזוי וויאזוי קוקסט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, איך מעק עס שוין אויס, גיב מיר נאך איין וואך, איך האב נישט גיין נאך א וואך, מאך עס יעצט, יעצט ביסטו ווארעם, מעק עס אויס! און א נארמאלער מענטש כאפט דאס, איך בין משוגע, איך קוק אויף די זאכן, עס שיקט מיך אריין דאס, און פארשטייסט, פראבלעם אין די ישיבות, וואס דארט קען מען נישט האבן קיין WhatsApp, ווייל מ'גייט דאך זען אז אויף די WhatsApp האט מען א טעלעפאן, מ'וואטשט נאר TikTok מיט Instagram, כאפ זיך אויב עס קומט ארויס פון די אלע. פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? אנשטאט צו העלפן די בחור העלפט מען די מוסדות און די גאנצע דאס ליגט אין שאול תחתית. נישט קיין חילוק. איז איך זאג דיר איין זאך אבער ברוך השם איך האב נישט קיין כלי, איך האב נישט קיין שום פון די כלים. איך האב אויך מקבל געווען נישט קוקן מיינע ווידיאוס אליין, איך וויל נישט אויך זען מיינע זאכן, איך פרוביר צו שטיין אין דעם, אסאך מאל קומט איינער ווייזט מיר, קוק איך אזוי ווי מאכן גוט פאר יענעם אבער נישט דאס, און און איך פרוביר זיך אויך נישט צו נאכמאכן אויך נישט דאס, plain, און איינער זאגט מיר מאך אזוי און רעד צו די קעמרע און רעד. ניין דו ביסט original, דאס ווייס איך זיכער. דאס זעט מען זיכער, ווייל איינער זאל לאכן אקעגן די קעמרע, ווי דו קענסט לאכן אקעגן די קעמרע, יעדער מענטש שטעלט זיך קעגן קעמרע הייבט זיך אן צו פעגן, איך האב נישט קיין נערוועזע קעמרע, איך בין דא, איך האב איך נישט קיין חילוק וואס איז קעמרע נישט קעמרע יא קעמרע, ס'איז נישט קיין חילוק, עס טויגט מיר מיט דאס, איך רעד די זעלבע זאך. אמת. איך ווייס. ניין, דאס דאס קען מען זעהן, דאס קען מען זעהן, נאכאמאל, איז דא מענטשן וואס זיי מיינען עס איז נאך א וועג ווי מען קען מאכן געלט. די מענטשן אין די box מיינט עס איז נאך א וועג צו קענען זיין famous, איך האלט נישט, זיין famous איז ס'איז גארנישט, ס'איז דמיון. איז קען ער דיך קען איך דיך יא קען ער דיך נישט. די אלטע זוויל האט אמאל געזאגט איך קען די גאנצע וועלט די גאנצע וועלט קען מיך קישן די איז וואס וואס קען מיך וואס קען וואס קען מיך וואס קען מיך וואס ס'איז גארנישט קען מיך famous דאס איז גארנישט ס'איז א joke פארקערט דא מענטשן איך גריס זיי צען יאר זיי ווילן מיך צוריק געבן מין יעצט זעה זיי אה שלום עליכם וויל א selfie וואס איז יעצט געשען קענסט מיר זאגן וואס איז יעצט געשען עפעס איז געשען יעצט עפעס איז געשען? מילא זיך האט זיך אנגעטון, איך בין די זעלבע זאך, וואס איז יעצט געשען? אה, אה, דארט זעט מען מיך, עס גייט דארט, וואס זעסטו פון מיר? כאילו, ער כאפט אפילו נישט, דא אפילו מענטשן וואס גייען אזוי גייט, אה, דיך זעט מען אין TikTok, און ער קוקט ווייטער, ער קוקט מיך אפילו נישט אן, ער איז דארט, דאס דאס איז אזוי ווי די וועלט, און דאס איז אזוי ווי די fake ע וועלט, כאפסט? די social media איז געווארן זיין לעבן, דאס איז די פראבלעם. וועגן דעם זאג איך דיר, עס איז נישט די תאוות די פראבלעם מיט די כפירה מיט די, די פראבלעם אז מען נעמט מענטשן, מען רייסט זיי ארויס, מען לייגט זיי אריין אין די דמיון, און זיי האבן נישט קיין שום אייגענע דעות, פארשטייסט? אמאל האב איך געזאגט פאר עפעס א בחור, זאגט ער אין איינע פון די חבורות, איך געב דיר טויזנט דאלער געסט אויף די, איך געב דיר א מיליאן דאלער געסט אויף די phone, זאגט ער מיר וואס האב איך פון מיליאן דאלער אן די phone, פארשטייסט? די גאנצע מיליאן דאלער פאר די phone, כאפסט? איך דארף דאך די, איז, דו האסט נאך עפעס א שאלה? וויפיל צייט איז אריבער? איך דארף, איך דארף, ווי. ס'איז אריבער א שעה א האלב. א שעה א האלב. וואס זאגסטו, וואס זאגסטו, האסט נאך עפעס א שאלה? יא, נאך איין שאלה. יא, יא, יא. אויב וויל א טאטע שיקן זיין זון זאל קומען זיך פארברענגען מיט דיר, רעדן מיט דיר, אדער איינער וויל משתתף זיין אין דיין פורים project, וויאזוי קומט מען אן צו דיר? וואס זאגסטו? עס איז דא, עס איז דא, עס איז דא אויף די WhatsApp, עס איז דא אויף אלע, אויף אלע, אויף אלע וועגן. איך קען געבן אויך מיין number, ווער ס'וויל קען קען זיך מקשר זיין. כ'האב נישט געוואלט לייגן מיין number אויף די אויף די דאס, ווייל ווייל די עולם וועט סתם אנהייבן צו רופן משוגע מאכן, אבער איינער דארף עפעס, איך זאג יעדע מאל, אויב איינער דארף עפעס מיט דאס, קען זיין בקשר מיט מיר. און אויב מענטשן ווילן אטייל נעמען אין דיין אין דיין יא יא, זיי שיקן א link, שיקן א link, מיט ארום שיקן א link, מאך עפעס, מיט ארום שיקן א link, מיט ארום שיקן א link, מיט בסדר, אם ירצה השם, בסייעתא דשמיא, בסייעתא דשמיא מיט ארום שיקן א link, און אבער נאר מיט שמחה, איך בעט איין זאך, ווער ס'גיט זאל געבן מיט די גאנצע הארץ מיט שמחה, ווייל נאר אזוי קען מען ארבעטן, אז ס'גייט אן קיין הארץ, אפילו ער גיט, איך מיין יענעם א חבר, איך גיב אים אמאל א שטיקל סם, הכרת הטוב, מאך נישט קיין הכרת הטוב, מאך נישט קיין לאקשן, געב הארץ, פארשטייסט? דאס איז אויך א game, הכרת הטוב מיינט צו זאגן אזוי ווי יענער איז געווען גוט פאר דיר זיי גוט פאר יענעם, נישט אזוי ווי געב א טשעק, איך דארף גיין צו יענעם ווייל ער קומט צו מיר, איך גיי צו יענעם צו איך קום, קום נישט צו מיינע צו איך גיי נישט צו דיינע צו ס'איז גוט אזוי, ווייסט איך מיין, ניין, קום ווייל דו ווילסט קומען, קום, קומען עקסטער פאר דיר, ווייסט איך קום עקסטער פאר דיר, ווייסט איך וויל נישט קומען, איך קום עקסטער פאר דיר ווייל איך מוז קומען, איך האב נישט קיין ברירה, וואס מאכט אזא הרגשה, אזוי ווי איך בין א שלעכטער, איך פייניג מענטשן, איך וויל דיך נישט פייניגן, דא זאגט דער אייבערשטער, איך געב דיר די תורה ווייל איך וויל דיך, האב דיך ליב, איך וויל דיר געבן מצוות, איך וויל זיין connect מיט דיר, איך וויל דו זאלסט זיין connect מיט מיר, איך וויל אז יעדע מצוה ברענגט דיך נענטער צו מיר, איך דארף דיך האבן, נישט אז דו מאכסט מיר א מצוה גלייך, יוצא געווען, okay דער מענטש געבט א לערן אפ די דף היומי אינדערפרי, געדאווענט, יעצט געענדיגט, פארגעס פון די גאנצע זאך, מ'וועט זיך טרעפן ביי מנחה. דער אייבערשטער וויינט, איך וויל דיר, איך וויל זיין מיט דיר, וואס לאזטו מיך אפ? וואס האב איך דיר שלעכטס געטון? פארשטייסט? און פאר דעם דארף מען זיין געזונט, ווייל די גאנצע הרגשה וואס א מענטש שפירט אזוי ווי, אזוי ווי יענער, יענער זוכט מיך צו אונטעררייסן מיט די אלע זאכן, ס'איז אלעס אין קאפ, א מענטש כאפט נישט, די וועלט איז געבויט אויף אהבה, דער אייבערשטער האט דיך ליב, ער האט דיך געברענגט אויף דער וועלט פאר א תכלית, ער וויל דיר געבן, פארשטייסט? שפעטער קען מען זאגן עס האט זיך געלוינט, פארשטייסט? אבער ס'איז א תכלית, מיינסט צו זאגן, ס'איז ביסט דא פאר א תיקון, ווייל ער האט דיך ליב, לא ידח ממנו נידח, אונז קומען שוין צוריק הונדערט מאל דא, אמאל האט ער גערעדט פון איינע פון די צדיקים, אונז ליגן מיר שוין הונדערט בית החיים, פארשטייסט? אונז ליגט שוין, קומט נאכאמאל און נאכאמאל, ווייל ער וויל קיינער זאל נישט אוועקפאלן, דער אייבערשטער האט ליב א יעדע, אונז האבן נישט קיין השגה די אהבה די אייבערשטער האט פאר די נידריגסטע איד, וואס אונז מיינען אז ער איז נידריג, יא? אבער אויב א מענטש ארבעט זיך נישט אויס און מאכט זיך נישט געזונט און ער הייבט נישט אן צו טראכטן גראד, ער הייבט נישט אן צו זיין געזונט, plain זיי געזונט, פארשטייסט? זיי געזונט, וואס מיינט זיי געזונט אלעמאל? זיי געזונט! אלעמאל זיי געזונט, זיי געזונט, גענוג שער אויף זיין קראנק, א גאנצן טאג מיט די קרענק, אה, האסט מיך נישט ליב, רעדסט נישט צו מיר, קוקסט מיך נישט אן, אה, ער, אהין. אויך אסאך מאל א פראבלעם וואס מענטשן האבן, אסאך מענטשן גייען נישט ארויס פון שטוב, זיי האבן נישט א גוטע mood, ווייל מענטשן ווילן, מען כאפט אסאך מאל די מענטש ענטפערט נישט, plain ער האט א שווערע מינוט, וואס כאפסטו יעצט דאס? ניין ער איז אלעמאל, יעדע מענטש האט שווערע מינוטן. וועגן דעם וויל איך יעצט אויך בעטן מחילה ברבים, פרוביר צו געבן פאר יעדעם איינעם attention, יעדעם איינעם, פרוביר פאר יעדעם איינעם, אבער אסאך מאל קומען צוויי דריי חברה דארף מען געבן אזא גרויסע hug, איז איינער שפירט אז כ'האב נישט געגעבן גענוג א שטארקע, אסאך מאל א מענטש איז צוגעוואוינט צו א גרויסע, ס'איז א wow, אסאך מאל איז plain, איך בין, ווייסט איך מיין, וואס אריין שוין, איז מענטש, איך פרוביר געבן אלעמאל full energy פאר יעדעם איינעם, די גאנצע הארץ, שלום עליכם, א גוט ווארט, אבער נישט אלעמאל, איך קען נישט אלעמאל, פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? יא. איך בין דאך אויך א מענטש, פארשטייסט? איז מען דארף עס וויסן, ס'איז נישט אזוי ווי, אה, האסט מיך שוין נישט ליב, איך האב דיך ליב. אין דעם זאג איך דיר, ווען א מענטש וועט זיין געזונט וועט ער פארשטיין, אה, ער איז געזונט, איז ער אויך געזונט, ער כאפט אויך, נישט אלעמאל. נישט אלעמאל די זעלבע דאס. און נאכדעם עבודת השם אזוי. אז א מענטש מיינט א גאנצע יאר איז פורים מיט דאס, און ער רעדט זיך איין ער גייט ווערן א מלאך, גייסט נישט ווערן קיין מלאך. נאך פורים גייט קומען די זעלבע נסיונות, אבער דו גייסט באקומען די כוחות אז דו וועסט מאכן פורים ווי דער אייבערשטער וויל עס, מאכן די מצוות היום, און דאס זיך זיך אנשאשקען און זיין בשמחה און עס טאנצן איז דאס, דער אייבערשטער געבן די כוחות די אורות זאל גיין ווייטער, קענען שמייכלען אפילו ווען ס'גייט נישט אזוי ווי דו ווילסט, און אויפהערן גאנצן זאגן אה, ס'איז ביטער, ס'גייט, מען שעלט און מען שעלט, וואס האסטו פון שעלטן, פארשטייסט? ס'ברענגט דיך אראפ, איז נאר אויף גיין אויף ארויף, נאר גיין אויף ארויף. און מ'זאל שמע אז דו ווייסט איינער דארף help, זאג מיר, איך בין דא צו העלפן א יעדעם איינעם, די עולם כאפט עס נישט, אסאך מאל זאגן מיר מענטשן וויל מיר נישט וויי מאכן, פאר דעם בין איך דא, איך בין דא פאר דעם, פארשטייסט? וויל נישט מצער זיין, אסאך מאל פרעג איך איינעם וואס גייט פאר, ער וויל נישט דערציילן, דארפסט נישט מצער זיין, ס'איז דא, פאר דעם בין איך דא, און מיט א אמת'דיגקייט, מיט א הארץ, פאר therapy נעם איך קיין געלט בכלל, הייסט רעדן פון מענטשן רעד איך נאר פאר free, פאר געבן שיעורים ברבים נעם איך יא. ווייל דעם דארף איך נעמען, איך קען נישט אהיים קומען אן קיין געלט, מיין ווייב לאזט מיך שוין נישט אהיים קומען אן קיין געלט היינטיגע צייטן, אמאל פלעג איך מאכן אלעס בחינם, איך האב געמאכט א גדר, פאר איין זאך נעם איך, און חוץ פון דעם דאס, אבער פאר private יא, דו מוזט, דו מוזט דאך קענען צאלן די שכר דירה און די אלע זאכן, יא, די אלע זאכן, די אלע, די אלע דאס, די אייבערשטער צאלט, אבער אויך צו ווארפט א ערנסטקייט, אמאל בין איך געפארן ביז אשקלון, מ'האט מיך גערופן פאר א שיעור דארט, קומען אן קיין געלט, איך קום קיינער נישט דארט, פארשטייסט? כאפסט איך קום א שעה א האלב פארן. בחינם אז מען קען עס דארף זיין א מענטש כאפט עס פארשטייסט וואס כ'מיין צו זאגן אז ער ברענגט געלט ברענגט ער חברה מאכט ער זיכער אז ס'גייט גיין נישט אזוי ווי פארוואס נישט כאפסט. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break, צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס וויל זעהן מיין status קען שיקן א message צו nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access אבער וויל הערן די show אפשר פאר קינדער אדער פאר חברים אדער סתם ערליכע אידן וואס ווילן נישט זיין אויף די אינטערנעט קען מען אריינרופן צו די טיף טיף hotline, די phone number איז six zero five four seven seven one eight eight eight, six zero five four seven seven one eight eight eight, שקויעך לאמיר צוריק גיין יעצט צו די episode. האסט נאך עפעס א שאלה? כ'וויל דיר זאגן, איך געדענק מער ווי צען יאר צוריק, איך בין געווען אין שנה ראשונה, און מיין ברודער האט מיך געזאגט, דא א יונגערמאן, איך וויל זאלסט טרעפן, איך האב דיך געטראפן, דעמאלס האסטו געהאלטן אינמיטן טיילן געלט פאר מענטשן זאלן פארן קיין אומאן, און איך האב געוואוסט אז יענע טאג איז געווען די טאג ווי דו האסט געדארפט צאלן דיין שכר דירה, האסט נישט געהאט קיין פרוטה, ביסט געווען אינמיטן טיילן געלט פאר אנדערע, אמת? יא יא יא, איך געדענק די מעשה. ברוך השם, ברוך השם, א יעדע יאר ברוך השם, א יעדע יאר, די יאר איז געווען ברוך השם כמעט הונדערט חברה. ס'איז געווען ניסים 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 ניסים, ניין ווייל וועם זאג איך דאס, מענטשן כאפן נישט, מענטשן כאפן עס נישט וואס מיינט אומאן. מענטשן מיינען ס'איז דאס, ס'האט גארנישט מיט ברסלב, וועגן דעם אויך, אזוי ווי די פרומע, איך זאג עס אלעמאל פאר די חברה, פארטרעט נישט די אידישקייט, יא, א מענטש איז אפגעבריט פון די פרומע סיסטעם, יא, אזוי ווי ער איז געווען אין סקווערע שטעטל, ער מיינט דאס איז אידישקייט, ער איז פארביסן, ס'האט גארנישט מיט אידישקייט. סקווערע שטעטל איז זייער א שיינע זאך. זייער א שיינע זאך, אבער נישט וואס דו ביסט אריבער דארט, נישט, אבער זיי פארטרעטן, נאך, זיי זענען זייער וואויל, אלע זענען זייער וואויל, זיי זענען באמת וואוילע אידן, אבער נישט זיי פארטרעטן, אז דו ביסט אפגעבריט פון דארט, זיי שוין אפגעבריט מיט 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 משה רבינו, ס'איז נישט דאס, ס'איז א געוויסע וועג, אבער נישט זיי פארטרעטן עס, נישט נאר זיי, סקווער, קיינער פארטרעט נישט, אין א יעדע פלאץ איז דא מענטשן וואס זיי פארטרעטן מער, און מענטשן וואס זיי טרעטן אנדערע, טרעטן אויף אנדערע, נישט קיין חילוק, א פלאץ קען נישט זיין אמת, אין קאצק איז געווען אמת, איז נישט געווען קיין שום סיסטעם, ווייל סיסטעם איז שקר, וואס הייסט סיסטעם איז דרייסיג קינדער אין איין קלאס ווייל אלע זענען די זעלבע עידזש, יעדער איינער איז א צווייטע זאך, ווי ארבעט די זאך, ס'איז שקר. מ'קען נישט פירן אזא מוסדות, כאפסט? איז נאך אזא מוסדות דארף מען פירן בשקר, אבער ווען די מוסדות א מענטש איך בין געווען דארט מ'האט מיך גערודפ'ט געפייניגט וואס האטס מיט דעם? ס'האט נישט מיט אידישקייט, אידישקייט מיינט צו זאגן תרי"ג מצוות, תורת משה רבינו, דאס מיינט, נישט אלע וואס זענען געקומען שפעטער צו מישן און צוחישן זאכן, ווייל זיי דארפן בויען זייערע דעות, פארשטייסט? און אלע צדיקים, ס'איז אנגעהויבן פון פון אר"י הקדוש, בעל שם טוב, רבי אלימלך, אלע צדיקים, רבי נחמן, אלע אלע צדיקים האבן געוואלט איין זאך, דו זאלסט דינען דעם אייבערשטן. נישט געהאט קיין שום פראבלעם דו גייסט א צווייטן. ס'איז נישט געווען אזא זאך, ס'איז נישט דא אזא סארט שטותים. נישט געווען קיין competition. נישט געווען קיין competition, יעדער מאכט זיך זיין דאס, און די גאנצע אומפארגינעניש מיט מיט וואו דו גלייבסט, מ'זעט אמאל איינער, ווי דו גייסט צו יענעם, דו האסט אויפגעהערט צו גלייבן. די גאנצע דינען די געטשקעס, א נייע געטשקעס, נישט דא אזא זאך, קיינמאל נישט געדינט קיין מענטשן. דער רב, אמאל דער רבי פלעגט אויך דאווענען אין די שטאטישע קהילה, ס'איז נישט געווען קיין אייגענע בית מדרש. ווען דער רבי יא, דער רבי רבי מיילעך יא, נישט געהאט קיין שול, ער פלעגט דאווענען אין שטאט, איך ווייס אפשר יא, יעדער, אסאך יא אסאך נישט, אבער ס'איז נישט געווען אזוי ווי רבי נחמן פלעגט דאווענען אין שטאטישע שול. אלע אלע כמעט רוב אזוי שפעטער נאך ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די שטארקע התנגדות האבן די חסידים געדארפט מאכן אליין שטיבלעך. אז ס'איז זיי געווען שווער אין אנדערע פלעצער. מ'האט זיי נישט אריינגעלאזט מ'האט געדארפט בויען א שטיבל. אבער די גאנצע זאך פארשטייסט מיינט נישט דאס איז די זאך. ווער איז דיין רבי? איך האב אפאר רעבעס, איך האב אסאך רעבעס. איך האב אסאך רעבעס. איך האב אסאך רעבעס. פאר כמה ענינים, פאר יעדע זאך א אנדערע רבי, מיינסט צו זאגן דא, איך האב א רבי אין קירוב, איך האב א רבי אין. ווער איז דיין רבי אין קירוב? יא מיין רבי אין קירוב איז רבי דוד האלפרין. okay. איך ווייס נישט וויאזוי מ'זאגט זיין נאמען, ער איז א צדיק נסתר, אזוי פון די גרויסע צדיקים, אבער היינט איז ער אביסל באקאנט, מ'קען אים. נו איז דיין רבי אין השקפה? מיין רבי אין השקפה איז איך דריי זיך, איך דריי זיך ביי רבי שמעיה, און קלוגער? נאך אפאר גוטע אידן, ניין, רבי שמעיה מארגנשטערן, תורת חכם, יא. אבער אביסל, היינט איך דריי זיך כמעט נישט אין ערגעץ, ווייל ווייל. האסט שוין די אייגענע זאך. יא, אויך די אייגענע זאך, איך האב נישט קיין צייט, פארשטייסט, ס'איז נישט אזוי ווי די די, איך פלעג זיך דרייען ביי רומפלער, ביי הרב רומפלער, אין מדינת ישראל, נישט אין מדינת ישראל, ווי הייסט תהילות ישראל, ניין, אבער פון דעם האב איך נישט געוואלט, אבער פון אלע אינאיינעם, פון אלע אינאיינעם, א mix, איין גרויסע mix, מיינט צו זאגן, אויך עס זאל זיין א, פארשטייסט, כ'מיין צו זאגן, נישט אן קיין שום, עשה לך רב וסלק מן הספק, האסט א ספק דארפסטו פרעגן דאס, אבער, פארשטייסט כ'מיין צו זאגן, ס'איז נישט. אבער אבער אויך מען מוז האבן א רבי, מען מוז האבן א רבי, מען מוז האבן א רבי, ווער ס'האט נישט קיין רבי איז א רחמנות, א מענטש האט נישט קיין מענטש וואס קוקט ארויף אויף אים, יא? ס'איז נאכאמאל ס'איז דא אסאך שקרנים גנבים בהמות, ס'איז דא, ס'איז דא אסאך פון דעם, ס'איז דא ליידער זייער אסאך, אבער ס'איז דא גוטע אידן אויך, מען דארף זוכן, א יעדע מענטש וואס האט א גוטע איד וואס קוקט ארויף, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'קען אים האלטן אין די שווערסטע זמנים, ווייל ער האט איינער וואס קוקט ארויף, ס'איז א מורא'דיגע זאך, יעדער איינער האט איינער וואס קוקט ארויף, איינער וואס קוקט ארויף אויף יענע זינגער אדער יענע שפילער, אדער יענע celeb, אדער איינער אילאן מאסק איז זיין רבי, נישט קיין חילוק, יעדער, אילאן מאסק זאגט אז געלט מאכט נישט פרייליך, אילאן מאסק גייט ער ווערט פרייליך, איך זאג אים גלייבט ער נישט, פארוואס? כאפסט? ער דארף גלייבן די גרויסע פערד נישט די קליינע, איך האב איין דאלער זעה איך ווער נישט happy, וואס א חילוק צו איך האב 70 ביליאן דאלער, די זאך מאכט ער נישט happy, כאפסט עס נישט? ניין, דו, זאגט איינער אילאן מאסק, וועסט מיר געבן א ביליאן דאלער איך אויך זיין בשמחה, לאמיר זעהן דעמאלטס. וואס זאג איך דיר איין ווארט, די הערסט, אבער נאכאמאל, אבער יעצט, א מענטש דארף האבן א רבי, אבער מאכן זיין רבי אזוי ווי געטשקע, דו דינסט נישט דיין רבי, דו דינסט דעם אייבערשטן, דיין רבי ווייזט דיר די וועג ווי מ'דינט דעם אייבערשטן, נישט דינען די רבי. ס'איז נישט דא אזא זאך דינען דיין רבי. פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? יא. יעצט נאכאמאל, מ'דארף האבן רעספעקט, מ'דארף נישט שיסן אין פנים, כ'מיין נישט אזוי ווי דאס, אבער נארמאל, נאכאמאל, נאכאמאל, א יעדע מענטש דארף אויך וויסן אז אויך ווען מ'גייט צו א גרויסע מענטש, דא גרויסע מענטשן האבן אויך חולשות, ס'איז גארנישט געשען, נישט ווייל דו האסט געזען ער עסט א שטיקל געפילטע פיש מיט די הענט אז ער האט זיך enjoy ט די חלה מיט די פיש, נישט וועגן דעם ווערט ער אויס הייליגע איד, קען זיין הייליגע איד ער עסט חלה מיט קאטשעניו, וואס איז געשען? קען זיין אלע דמיונות אזוי ווי דער רבי איז א מלאך, קען זיין ער עסט א שטיקל פיצא, וואס איז געשען? וואס? ניין דארפסט נישט קיין בהמה, וועגן דעם זאג איך ס'איז א חלק פון די אקסישקייט פון, וואס עפעס א מלאך אדער אדער א שייגעץ א רשע, איך האב געזען ער עסט פיצא! ער עסט פיצא! ס'איז קליין קעפיג, פארשטייסט? קוק א ערליכע איד מיינט א מענטש לעבט 24 שעה מיט די רצון השם. און נעבעך דא אסאך מדריגות, דא מענטשן וואס זענען ממש connected יעדע רגע, און ער פארגעסט נישט קיין סעקונדע פון אייבערשטן. דא א מענטש וואס דערמאנט זיך איין מינוט אז דא א באשעפער די וועלט, ס'איז אויך א גרויסע זאך. דא אסאך דרגות אין דביקות הבורא. פון א מינוט ביז 24 שעה. יעדער איינער האט זיין דרגה. א רבי מיינט, א רבי מיינט א מענטש וואס איז connected. וואס דו טראכסט פון אים, ער טראכט די גאנצע צייט פון אייבערשטן, ער האט נישט קיין אייגענע נגיעה דא, ער איז נישט דא פאר זיך, און אז דו אז דו דרייסט זיך מיט אזא מענטש, עס ברענגט העכער, דאס מאכט, דאס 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 די גאנצע זאך וואס בעל שם טוב האט אריינגעברענגט די התקשרות צדיקים, התקשרות צדיקים מיינט נישט דינסט אים נישט, מען דינט אינאיינעם מיט אים דעם אייבערשטן, אבער מען connect, אזוי ווי WiFi, מען כאפט WiFi, אבער מען פארט ארויף, נישט אזוי ווי יעצט, ווייל מען האט פארגעסן די גאנצע זאך אז מען דארף דביקה אינעם אייבערשטן, ס'איז בכלל נישט דא אזא זאך, איז דביקה אין מיר, פארשטייט זיך אן א נייע זאך, זיי א שוואנץ, די גאנצע זאך האט זיך געבויט אויף דעם אז מען האט פארגעסן די תכלית, כאילו, אזוי ווי משה רבינו זאגט די נחש, יא, קוק ארויף, קוק ארויף אויף די נחש הנחושת, יא, דער אייבערשטער האט געזאגט לייג א נחש זאל מען ארויף קוקן, זאל מען זען, זאל דערמאנען פון אייבערשטן, שפעטער האט מען אנגעהויבן צו דינען די נחושת, האט דער אייבערשטער געזאגט האק עס אראפ, זאג איך דאס געשעט נאר מיט די צדיקים, דער אייבערשטער האט געזאגט מאך צדיקים, יא, די גאנצע אמונה שם במשה עבדו, עס קענען ארויף קוקן כאפן אז דא א באשעפער, אבער אויב דאס איז שוין האט גארנישט מיטן אייבערשטן, יא, ס'ווערט א נייע זאך, ס'איז א פשוט'ע געטשקע, מ'טאר עס נישט דינען. וואס איז א חילוק צו אזא צדיק צו א רשע? מיינסט מען דארף זייער אכטונג געבן מיט דעם, אונז דינען דעם אייבערשטן, אונז דינען דעם אייבערשטן, יעצט, א יעדע פלאץ, א יעדע פלאץ איז דא מענטשן וואס זיי גייען זאגן כפירה, כופר, שייגעץ, רשע, אויף די ווערטער וואס איך זאג, אבער איך ווייס ווער ס'האט אביסל שכל פארשטייט צו פשוט'ע זאכן, וואס איך דארף זיך שלאגן אויפן אויך השם אלקיך? אויף לא יהיה לך אלקים אחרים? מיר טארן נישט דינען, נישט דא קיין איין כח חוץ פון אייבערשטן. רבי שמעון איז ארבעט זייער שטארק מיט דעם און מסביר זיין א גאנצע צייט אז מיין בני יהודה רבי שמעון, עס מיינט צו זאגן אז בית המקדש שטייט מען דארף מורא פון בית המקדש, דא א מצוה מורא פון איינע פון די מצוות מורא פון בית המקדש, מען האט מורא פון בית המקדש, פרעגט די גמרא, האסט מורא פון דער וואס האט מצווה געווען מורא פון בית המקדש, מיינט צו זאגן די בית המקדש איז א כלי פאר השראת השכינה, מיינט צו זאגן עס איז א כלי און דארט איז די שכינה שורה, דער אייבערשטער איז שכינה אויף דער וועלט, די זעלבע זאך א צדיק האט א פלאץ פארן אייבערשטן, ער האט השראת השכינה, יא, אבער נישט אז מען דינט אים, מען דינט נאר דעם אייבערשטן, פארשטייסט? איז מען connect מיט אים, מען דינט מיט אים אינאיינעם דעם אייבערשטן, ס'איז אזוי ווי א שליח ציבור, ער גייט צו, מען דאווענט מיט אים אינאיינעם, נישט מען דאווענט צו אים, מען דאווענט פאר אים, פארשטייסט? און אז דער רבי פועל'ט נישט, איז צוברעכט מען די געטשקע, מען גייט צו א צווייטע געטשקע, קיינער קען דיר גארנישט פועל'ן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דו האסט אזאך צדיק גוזר וקדוש ברוך הוא מקיים, אבער ס'איז נאר אויב דער אייבערשטער וויל, אמאל וויל נישט דער אייבערשטער, אמאל קענען זיך אלע צדיקים שטעלן, דער אייבערשטער וויל נישט, ס'איז דא זאכן וואס מען קען נישט, ס'איז נישט ווייל ער נישט, נאך אלעס, ער איז נישט דער אייבערשטן. א יעדער איד איז א חלק אלוקה ממעל און ער האט השראת, אלעס איז געוואלדיג, אבער די גאנצע עס דארף זיין ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, נישט די נייע זאך משה עבדו, דו בעקלסט דעם אייבערשטן, ס'איז כפירה צו טראכטן אזוי, צו רעדן אזוי. און ס'רייסט מיר די הארץ, אויך אין אומאן, איך גיי יעדע מאל איך מאך א מנין, ליצנות איז עבודה זרה, אויסרייסן עבודה זרה, וואס איז דאס? דו גייסט מיט די שופר, ניין? פאר די שקיעה? א גאנצע טאג, א גאנצע טאג בלאז איך שופר. אז ס'דא מענטשן נאך פארן שקיעה וואס האבן נישט געהערט. איך שריי שופר שופר, קומען צו לויפן הונדערט אידן וואס האבן נאכנישט געהערט קיין שופר. מענטשן שלאפן איין, ווער קומט אויף אומאן? ס'איז די אלע הייליגע נשמות, די אלע הייליגע קומט נישט ארויס פון בעט. פארשטייסט? איך בלאז א גאנצע טאג שופר, און שפעטער ביינאכט איז דא, מאך איך, נישט ביינאכט, ביי די שקיעה הייבט מען אן, איז דא א מנין מוסף. ביים ציון ביי פארש די מנין דאס איז אלט מענטשן די אידישקייט א גאנצע יאר זיי זאגן מיר זיי ווארטן א גאנצע יאר כ'האב געוואלט א יעדע מאל מבטל'ן די אייבערשטער די עולם זאל זעהן געזונט אבער כל זמן וואס דא די חברה דארף מען האלטן די מנין ווייל ס'איז ממש הצלת נפשות עס גייען אריבער מענטשן איינמאל צו שרייען חילול השם ס'איז שפעט צו פרי כאפן וויי וואס גייט דא פאר דער בחור ער זאל זיך נישט שיסן זיך נישט נעמען דאס לעבן איז די גרעסטע מצוה פאר דעם אליין איך טראכט אלעמאל די נקודה טובה פאר יעדע איד האט זיך נישט גענומען דאס לעבן ווייסט מיינט א איד נעמט זיך נישט דאס לעבן היינטיגע טעג ווערט עס א גאנצע טאג אויף די איך זאג אזוי, א איד וואס איז האט נישט קיין כלי איז די נסיון נעמען א כלי. א איד וואס האט א כלי איז א נסיון זיך נישט נעמען דאס לעבן, פארשטייסט? אזוי גייט עס. ווייל איינער ס'ליגט אין אים, איך מיין צו זאגן איינער ס'ליגט, איך מיין צו זאגן א גאנץ, קען דאך נישט אטעמען, יא? א מענטש וחי בהם, ער לעבט פארן אייבערשטן, ווייל דער אייבערשטער לאזט זיך נישט נעמען דאס לעבן. אבער און אויך די גאנצע זאך ווייל מענטשן זענען stuck מיט די כלים, מען גיבט נישט קיין love, מען קוקט נישט אויף מענטשן, מען רעדט נישט מיט, א מענטש דארף עס האבן, א מענטש דארף האבן א סביבה, מענטשן דארף נישט האבן קיין group, אפילו האט צען ביליאן מענטשן אויף די group, ער דארף נישט קיין group, ער דארף א מענטש קען רעדן מיט אים, און ער רעדט וואס ער רעדט, די פראבלעם פון די WhatsApp היינט, וואס איז די מענטשן כאפן נישט, וואס איז אזוי געשמאק צו רעדן אויף WhatsApp, ווייל דו רעדסט מיט יענעם, דו רעדסט מיט זיך, לאזט איבער א מענטש, יענער האט איבער, דו ווילסט נישט הערן זיין pain, דו ווילסט נישט הערן וואס ער האט צו זאגן, שטערן די, קענסט זעהן וואס יענער רעדט צו דיר, דו הייבסט אן צו הערן וואס ער, דו רעדסט מיט יענעם, דו רעדסט מיט דיר און יענער רעדט מיט זיך, און מען הערט זיך איינער די צווייטע. אזוי גייט, און דארט איז ביי מיר, און דאס איז א שווערע זאך, מענטשן האבן עס ליב, ווייל איך האב נישט כח יעצט צו רעדן מיט יענעם, איך האב נישט קיין צייט, איך האב נישט קיין כח, איך האב נישט קיין נערוון, איך האב נישט, און אזוי רעדט מען, יא, אנשטאט צו אויפהייבן א phone call, רעד מיט יענעם מענטש, בעסער אן קיין phone call, בעסער טרעפן דעם מענטש אין live, קענסט אים נישט טרעפן אין live, רעד מיט אים, פנים בפנים, פארשטייסט? נאר יענער וויל נישט רעדן קיין video call, וויל נישט זען ווי depressed, ער נאך אין בעט צוויי נאכמיטאג כאפט, זאגט ער מיר צו, פארשטייסט? קענסט אים קען נישט רעדן קיין video call, וויל נישט זען, אבער נאכאמאל, מ'דארף נישט רעדן ווידיאו, מ'דארף נישט רעדן קיין video call, מ'דארף רעדן מיט מענטשן, מיט מענטשן, און געבן א האק אויף די רוקן אזוי א זעץ, איי! touch מיך נישט! דעמאלטס האסטו גערעדט מיט אים, דעמאלטס האסטו אים. אז נישט איז ער נישט דא, די עולם שוועבט, ער שוועבט, ער שוועבט. אראפשלעפן די מענטשן פון דארט, איך זע אסאך מאל ווי אזוי מענטשן touch ן מיך נישט, איז פשוט ווייל זיי זענען נישט דא, די קאפ איז אוועק געלאפן, און די מענטש איז נישט דא, ער איז נישט מחובר מיט זיך. האסטו געמאכט תחיית המתים, האסט מיר אראפגעשלעפט פון דארט. שלעפ מיר אראפ, איך געב א יעדעם איינעם א זעץ, א יעדער איינער שטייט אין ד' אמות כאפט א זעץ, מענטשן האבן זייער נישט ליב, דארפסט נישט ליב האבן, שטיי נישט לעבן מיר, קומסט האסטו כאפן, נישט דא, איך זאג איינער קענסט נישט רעדן video call, איך קען נישט רעדן video call פאר דו כאפסט א זעץ אין די רוקן, עס קומען דיך געבן א זעץ זאל איך רעדן מיט דיר, קען נישט רעדן אזוי קוקן אין די. ווי ווייניגער רעדן אויף די כלים, רעדן מיט מענטשן און זיין אינאיינעם און זיך האלטן אינאיינעם און זיין אמת'דיג און לעבן געשמאק, לעבן ווי א איד, און אויפהערן מיט אלע נארישקייטן פון די גוים, נאכלויפן די גוים און טראכטן אזוי ווי זיין professional אזוי ווי די גוי, און ס'איז גארנישט professional, די איד איז professional, ווי זיי מיט אלע זיינע קרעכערייען קראצערייען איז ער בעסער ווי די ערגסטע איד אויף די וועלט איז בעסער ווי די שענסטע בעסטע גוי, פארשטייסט? ווייל די איד איז א חלק אלוקה ממעל, מיינט צו זאגן א ניצוץ פון בורא וואס איז א זאך וואס אונז כאפט מען נישט אפילו וואס גייט פאר, און די גאנצע זאך וואס קוקט מען אן א מענטש נידעריג אזוי ווי ער האט tattoos, כאפט נישט די נשמה איז ריין, די נשמה איז הייליג, איז זאג איך דיר אזוי, איז בסדר נישט מיין, איך בין דא צו מזכה זיין אידן, מזכה זיין אידן, איז שופר, איז שופר א גאנצע טאג, סוכות מאך איך א גאנצע טאג לולב. און יעצט איז ער יעצט א גאנץ טאג מיט מתנות לאביונים, מען דארף אנהייבן צו ארבעטן, אבער אריינכאפן נאך ווען מ'היט שבת, איך נעם נישט פון מענטשן נישט קיין שבת האבן נישט קיין געלט, אמאל איז געווען א איד אין דזשעקסאן האט מיר געגעבן צוואנציג טויזנט דאלער א טשעק, כ'האב עס צוריסן, זאגט ער מיר, זאג איך אים איך וויל דאס טוהן שבת, איז זאגט מיר עפעס א בחור דערצייל איך אמאל ביי די סעודה שבת, איך האב פופציג חברה שבת, עס איז ביי מיר שבת יעדע וואך, איז זאגט ער מיר, איז רופט זיך אויף עפעס א בחור דארט, יעצט נישט דו האסט שבת נישט ער האט שבת, כאטש האסטו גענומען האסטו געהאט שבת, זאג איך נישט איך האב שבת נישט ער האט שבת, מיר גייט נישט ארויס די שבת אליין, שבת איז מיינס, מענטשן מיינען עס איז שבת כאילו איז א, ס'איז דא שבת, דא אזא זאך וואס הייסט שבת? ס'באלאנגט פאר יעדע איד. ס'באלאנגט פאר יעדע איד און ס'איז פון אייבערשטן, נישט ווייל איך דארף יעצט געלט קען יענער ווייטער מאכן מחלל שבת זיין, יענער האט אנגעהויבן צו היטן שבת. אשריך אשריך. און די טשעק איז קיינמאל נישט אנגעקומען און איך האב נישט קיין חרטה ווייל איך דארף נישט דיין טשעק, איך דארף דיין שבת באמת. מענטשן כאפן עס נישט, ווען א מענטש רופט מיך האט אנגעהויבן צו היטן שבת, איך הייב אן צו טאנצן פון שמחה, אזוי ווי איך האב געמאכט א מיליאן דאלער. איך האב אזא פרי, דאס ווער, דאס איז די אמת'ע שמחה, איך האב געמאכט א, אה מיט די געלט קענסטו מאכן נאך צען היטן זאל איך שבת, די די שבת, דו כאפסט דאך נישט א גאנצן טאג, וואס איז מער, זאג מיר, לערנען א משנה צו ביליאן דאלער, וואס איז מער? וואס איז מער? פרעג דיר. לערנען א משנה. לערנען א משנה, א פשוטע זאך, לערנען א משנה. די אלע מענטשן זאגן ניין, מיט א ביליאן דאלער קען מען לערנען 200 משניות, קויפן ארטסקרול משניות, אויסטיילן אין פופציג טויזנט שילן, און איינער זאל לערנען. אבער דאס איז דאך נאר א ממוצע, וואס איז די תכלית? איין משנה איז מער ווי ביליאן, פארוואס לערנסט קיין משנה במשך'ן טאג? כאפ כאטש איין משנה, כאטש איין ביליאן דאלער, כאפסט? דער עולם כאפט עס נישט. איך דארף נישט דיין טשעקעטשע. איך דארף נישט דיין בעקעטשע, איך דארף נישט דיין, נאכאמאל, אבער איין משנה און נישט טראכט א גאנצן טאג פון מאכן נאך געלט קען העלפן די אידישקייט, אידישקייט איז גוט, כאפ דיך מיט און לערן א משנה, אז דו האסט געלט דארפסטו העלפן, אבער אנשטאט צו קראצן אזוי די אויער, קראץ אזוי, כאפסט? הייב אן צו לערנען א משנה, דו גלייבסט אז ס'איז ביליאן דאלער לערן א משנה, עפעס, עפעס איין ווארט תורה, זאג א מורא'דיגע זאך מיט די הלכה, איך האב אנגעהויבן אויך צו, איך מאך אויף אלע שפראכן, בדרך כלל איז אויך דא דא חברה וואס זיי רעדן אויף אלע שפראכן, דא איך רעד נאר ענגליש, נאר עברית, נאר אידיש, אבער מענטשן אויך, זיי זאגן איין ווארט זיי לערנען א גאנצן טאג א הלכה, כאטש האט ער געהערט עפעס א הלכה, עפעס איין ווארט תורה. עפעס איין ווארט תורה, קיים חיינו ורחמנו. איין ווארט תורה, די אייבערשטער האט באקומען א טעם, און ס'הייבט זיך אן מיט איין הלכה, מיט איין ווארט. שטאטלעך שטאטלעך, לערנט אריין, אנהייב די ליבן די תורה, אנהייב פלעין, עפעס גיין, ס'איז נישט קיין דזשאוק, דוד המלך זאגט, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, ער טריפט, ער איז געווען אויף mushrooms, אזוי ווי די אלע בהמות היינט, זיי נעמען drugs, מיינען אז בעל שם טוב האט גענומען drugs, ער האט גארנישט גענומען, ער איז געווען א ריין, דארף ער גארנישט נעמען, וואס דארף ער נעמען, ער דארף עפעס נעמען, ער איז א נשמה, חלק אלוקי ער פליעט, דארף עפעס נעמען, די פראבלעם אז א מענטש קוקט א גאנצן טאג נישט מיט, און ער נעמט די, הייבט אן די כהן גדול און קודש קדשים האט גענומען mushrooms, פארוואס זאל איך נעמען אויך? אונז טרעפן מיר זיך, איך זע אים, איך רעד מיט אים, ער נעמט ayahuasca, ער רעדט מיטן אייבערשטן, הער אויף, רעד מיטן אייבערשטן אן ayahuasca, פארשטייסט? און וועסט אים זען ווי דו גייסט, וועסט אים זען, פארשטייסט? וועסט אים זען באמת, נישט זען די אלע דמיונות. איז, איך מאך נישט אוועק, דא מענטשן דארפן נעמען ayahuasca, און דא מענטשן דארפן נעמען mushrooms פאר געזונט, אמת'דיג, אביסל, נישט אסאך, פאר צוויי דריי מאל, איבערקוקן די זאך, ס'קען העלפן, אבער העלפ נישט אז מ'נעמט פאר drugs, אז מ'נעמט עס פאר drugs איז א רעגולער drugs אזוי ווי יעדע drugs, נאר ס'האט שענערע נעמען, די עולם האט מורא צו זאגן העראין מיט די זאכן, ס'איז א שענערע drug, ס'איז ayahuasca, ער טרינקט טיי, שטייסט, האט שוין געטרינקען אכציג מאל, עס ווערט צו העלפט נישט. ווייל ער האלט זיך נישט ביים change ן, די עולם וויל נישט הערן די אמת, די עולם וויל ווייטער זאגן מיט די שקר אין פנים, זאג מיר נישט די אמת, זאג מיר ווייטער איך וויל זיך fake ן, די עולם איז דא פאר די trip, און זיי זעהן, עס טאר נישט צו רעדן אמת, די עולם מישט ווייטער, איינער זאגט מיר די עולם וויל עס נישט הערן, איינער מאל ביי א פאדקעסט, די עולם וויל עס נישט הערן, זייער גוט ער וויל עס נישט הערן, זייער גוט, זאל הערן אלע שטותים, שפעטער וועט ער צוריק קומען הערן די אמת, ווייל די אמת איז דא איינס, וואס איז די אמת? דער אייבערשטער. דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, אלץ איז זיינס, ער האט באשאפן די וועלט, און א יעדער מענטש האט א חשבון, און יעדע זאך וואס איך זיץ דא ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער, און דער פאר דו זיצסט דא, אלעס האט דער אייבערשטער, די מיי, אלעס האט דער אייבערשטער געטון, אלעס איז פונקטליך אויפן נאר, אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, דאס איז אמת, אז א מענטש לעבט מיט דעם, לעבט מיט די אמת, און אלעס איז לטובה, ס'איז נישט קיין א victim, ס'איז נישט קיין אנגעזעצט, ס'איז נישט קיין פארקרא, ס'איז אזוי דאס די פלאן, אבער די פלאן פון יעצט און ווייטער, וואס דער אייבערשטער וויל, הייב דיך אויף, גיי ווייטער, דאס איז די גאנצע זאך. א מענטש וויל זאגן פופציג יאר וואס איך מאך מיט, גענוג! ערשטע טאג וואס דו הייבסט אן צו לעבן אויפן וועלט, הייב אן צו לעבן, גענוג, גענוג צו, גענוג צו ציען די גאלדענע קייט, דו פארשטייסט? ישראל א גרויסן שכוח. אלע ברכות נאר מיט שמחה, די אייבערשטער זאל זוכה זיין אז די גאולה שלימה מהר במהרה אמן! אמן, איך בין זייער שטארק מקנא דיין אמת. וואס איז מקנא? דיין אמת. מיין אמת? ס'איז נישט מיין אמת, ס'איז דער אייבערשטער'ס אמת. אמת. דער אייבערשטער, ס'איז דער אייבערשטער, אלץ איז דער אייבערשטער, אלץ איז דער אייבערשטער. אוי אלעס איז דער אבער מיט שמחה, מיט שמחה, אבער ס'איז אזוי זיס, אה. אבער דער אייבערשטער, נישט דער אייבערשטער וואס די עולם פארקויפט, נישט נישט דעם, נישט דער פאלשער, נישט דער וואס ער בייסט. אויך נישט דער וואס ער קישט. ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז נישט דאס און נישט דאס. איך זאג אז די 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 פרומע. סאטמאר איז דא אזא שווארצע בער, דאס איז זייער געטשקע, זיי דינען דאס. שפעטער די קארלעבאך האבן אזא זיידעלע מיט א ווייסע בארד, זיי טיילט candies נאך יעדע עבירה, דאס איז ביי זיי דער אייבערשטער. ביידע זענען עבודה עבודה זרה, ביידע דארף מען אויסרייסן. דער אייבערשטער האט נישט קיין ציור און ער איז נישט קיין גוף און מען קען עס נישט משיג זיין, און ווער ס'זעט אים ווען ער נעמט א ayahuasca זאל וויסן ער האט אים נישט געזען, ער האט געזען אפשר יאשקע, אים קען מען נישט זען, כי לא יראני אדם וחי, ס'איז נישט קיין בשר ודגים, און דער רמב ם איז עס מסביר, פשוטע יסוד הדת, יעצט מען אנגעהויבן רמב ם, ווער ס'וויל קען זיך אויך מיטכאפן, איך האב יעצט אנגעהויבן א שיעור רמב ם, לייגטס אויך ארויף א יעדן טאג, ס'איז זייער שווער פאר די עולם consistent, אבער א יעדן טאג, פרובירן א יעדן טאג צו כאפן, פאר מיר איז אויך שווער consistent, איך זאג די אמת, מיר אויך זייער שווער, וואס מאך איך? מאך איינמאל אלעס אינאיינעם און לייגט ארויף יעדן טאג, איז קען מען אויך מאכן אזוי, לערנען אלע זעקס אויף איין קנאק, אבער מיטהאלטן, מיטהאלטן כאטש איינמאל א וואך, אריבערגיין אויף די רמב ם, ס'איז מורא'דיג, ס'איז אלע יסודי הדת, מ'קען דערפון ווייניגער רעדן, מיט מער פארשטיין וואס ס'גייט פאר דא, דער אייבערשטער איז א זאך וואס מ'קען נישט משיג זיין, ס'איז א דבר מופשט, אונז ווייסן מיר ס'איז דא אזא זאך, אונז דינען אים, אונז גלייבן אין אים, אונז גלייבן אונז פארשטייען מיר גארנישט, אבער אונז גלייבן אז אלעס איז לטובה, אלעס איז געגעבן די תורה, אונז האבן באקומען די תורה, אונז דינען נאר אים. יעצט א יעדע זאך וואס האט א ציור, וואס האט א גוף, וואס איז ד' יסודות, מים רוח אש עפר, איז איז נישט אים. אונז זעהן מיר נאר די זאך, ווייל אונז זעמיר אין די גוף. און דער רמב ם זאגט א מענטש וואס איז אין די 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 tunnel, יא, אין די יא, אין די לאך, אין די גוף, צוגעדעקט מיט א גוף, קען עס נישט פארשטיין. ער קען עס נישט זעהן. משה רבינו בעט דעם אייבערשטן, אז איך וויל דיך זעהן, האט אים דער אייבערשטער געוויזן אחוריו, אבער פני לא ראו. האט ער נאר געזעהן א בחינה פון אחוריו וואס קיין מענטש האט קיינמאל נישט געזעהן און קיינמאל נישט זעהן, די גרעסטע מדריגה אין די דביקה, אבער נאר פון די פארקערטע זייט, נישט ווייל דער אייבערשטער קען מען נישט זעהן. מען קען עס נישט זעהן, א מענטש וואס איז אין גוף קען עס נישט זעהן. און נאך וואס? דא די אמונה, דאס מיינט אמונה, אמונה מיינט ווי די שכל ענדיגט זיך דארט הייבט זיך אן די אמונה. און דער אייבערשטער איז וואו, דער אייבערשטער איז די גאנצע רחם וחנון, וואס מיינט די אלע כינויים? דאס איז אלעס, דאס איז אלעס די מידות ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט, אבער זיך חס ושלום טראכטן אז ער איז דאס, דער אייבערשטער א וואוילער א שלעכטער, האט פיינט, האט, ס'איז נישט דא קיין ליב, ס'איז נישט דא קיין פיינט, ס'איז נישט דא בכלל אזא זאך, דער אייבערשטער איז איבער די אלע זאכן, ער פירט די וועלט בהנהגה פון אהבה, פון חסד, פון חמלה, ווייל אלעס איז פאר אונזערע טובה, ווייל ער האט אונז ליב, ווייל זיין רחמנות איז אן קיין סוף, ווייל יעדע זאך וואס איז געווען גשמיות'דיג האט א סוף, דער אייבערשטער איז אן קיין סוף, דער אייבערשטער קען זיין דא ווי קיין אין סוף ברוך הוא, אלע ברכות נאר מיט שמחה, לעכטיגע פורים, א פרייליכן פורים. א פרייליכן פורים. שקויעך צו יעדע איינס פון ענק פארן זיין דא און אויסהערן און watch ן די episode מיט ר' ישראל מאזעס, ר' ישראל איז זייער א אינטערעסאנטע איד און אויב האבן ענק געהערט די episode ווייסן ענק שוין אז ער איז גאר אן אינטערעסאנטע איד און ער האט יעצט זיין פראדזשעקט צו ברענגען די מצוה פון מתנות לאביונים צו יעדע נשמה אין כלל ישראל, איך גיי לייגן א link העכער און אויך אונטער אין די description ווי מענטשן קענען משתתף זיין מיט צדקה צו געבן פאר רבי ישראל'ס פראדזשעקט און צו העלפן זיין ארבעט, און אוודאי און אוודאי מוז מען באדאנקען די אלע sponsors פון די episode, לולעכעס, מפואר, Joyride Auto Leasing, Weber Tours, Luxury for Charity און Southside Sandwich Shop, אויך מוז איך באדאנקען רבי ישראל by the way פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, ס'נישט געווען גרינג אים צו באקומען, מ'האט געארבעט א לאנגע צייט אויף דעם, און אויך פאר די בחורים און יונגעלייט וואס האבן צוגעהאלפן, בפרט רבי דניאל ביגעלאזן, שקויעך. last but not least לאמיר באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען מהנה זיין אידן יעדע וואך מיט טיף טיף, און איך האף אז מ'וועט זיך זעהן בעזרת השם נעקסטע וואך מיט נאך א פרישע crispy episode, שקויעך, א גוטע נאכט, א גוטן טאג, wherever you are in the world, בשורות טובות א פרייליכן תמיד, we'll see you soon, און א פרייליכן פורים.